I le nganga whaanolo mātou te toi o wholofa mwhaatalo whātu sa mole atunu pele. I le tautua nei mo oe le siufonga lo mui Wellington le Samoa Capital Radio. O toi amatalina na tautua le nei tai au. O le aso lulu aso valu le nei maasino Novema. Lua anfe lua se fulma le tolu. Alo mai o le atatu mo mui le tua ale tatu sauninga lotu whale ainga. O le ataita ia le sunga le tausi matanga luenga. Reverend Missionary Tuita Mai. O le kalesia me tutisi Samoa i taua o si maia le whaafonga. O fai lava le suafa pele o le tātou ali o Iesu Keriso. Ma vale lei o le tātou peso ta inga i le tala le lei. E whatalofa atu ai Samoa i le nei tai au. Ina ua ofi mai le tātou whai ngā malanga. I le tauloto a inga o aso le nei vai aso a wā ngā duenga mpe aku. Ai o maia ma le loto fia fia ma le anganga whaftai. Se o tātou tapo i atu ai lo tātou atua. Ala mai ia le nā peri ma le kitara. O te ala i le tai au lava, lea li ie. O te vivi ia te oi luma o le nuu, o te whaipesenga po ia te oi luma o tangata. A wawa siri lau alofa i le mawalunga o le langi. O lou whamao ni po i wa o iau, si i tātou te talu. A peo le nau nau le aila i vai tape male mutia i sau. A pea lava lo mātou whanau na watu ia te oi lo mātou wali. A wina mai aloa nganga pa ia mo le tapua inga aloa tunu uri nei taia. Ke mawhaio na mātou tapua iatu ia te oe, i le nganga atoa ma le whamao ni lama. Wao lo suapa Iesu Keriso o mātou wole ma vala au atuai. Amen. Amen. O le a tātou pepese, i le vi inga e lua se lau lima sfu ma le iwa. Tu special e kalesia metutisi. Ala mai alo anganga atosi malela mai apailanga luenga soia le musua Mawala tu sfai tau mo tātou le nei tai au. Ala mai lava lea i le whasinonga le tu sfai tau aso le kalesia me tis. Ma tei o lona matau po sifuruma le lima. Pai upu mua mua tau fi mai le pai upu e iwa. Ma tei o sifuruma le lima. Pai upu mua mua e whangata mai le pai upu e iwa. Ra au fai tau wina. Ono mai ai lea ia Iesu o tu si upu ma farisaio mai Jerusalema ua whapea mai. Se ale mea ua soli ai
e uso'o le uputu'u e ana mua aua ua le fafano o latou lima pe a latou a'ai aua tali atu ia sa le mea ua soli ai e o tou fo'i le poloa'iga a le atua iā o tou uputu'u aua ua polo ai mai le atua ua fa'apea mai ia e ava i lou tamā ma lou tinā i le malea o lē upuleaga i le tamā po le tinā ia fasiotia lava ia aua o tou fai mai ai se fai ana i le tamā po le tinā ai se mea ua iā te a'u e aogā iā te oe o le tāulaga lea ona le toe ava lea o ia i lona tamā po lona tinā ua fa'apea ona outou fa'aleaogāina le poloa'iga a le atua iā outou putu'u o tou tagata fa'afia a miotonu e tatau lava iā te outou le valo'aga isaia ua fa'apea mai ua ava mai iā te a'u lenei nu'u o latou laugutu a o latou loto ua taumamao iā te a'u e tapua'i fua mai latou iā te a'u lo latou fai ma mataupu o poloa'iga a tagata talalava i le agaga o le atua e fa'apupula ma fa'amalamalama ana afioga sa faitauina tumau fo'i iā te ia lona vi'iga nei e o'o i le fa'avavagu la'uga le tuapa mamalu o le atua le tamā le alo ma le agaga fa'ia ia a o se fa'asoa fo'i fa'aleagaga mo tatou sa moa i lenei taeao a o aga'i pea le tatou savaliga i lenei vaiaso ma lona fa'ai'uga autū filifilia o le au'aua mafaufauga fa'aleagaga i lenei taeao aua le va'ava'ai masei ae fai oe ma fa'atupu lelei o le autū lea o lenei aso faitauga tusi faitau aso a le kalesia metisi aua le va'ava'ai masei ae fai oe ma fa'atupu lelei ua mavae le tele o senetuli talu ona taliu mai iuta ma le tafeaga i papolenia fo'i mai ma uputu'u ma talitonuga fa'atapua'iga ua faitau ai taifia se lausuiga ua fa'aupopo i luga o tulafono a le atua ua manatu fo'i falasaio ma o'a'o tulafono ua tutusa lelei le tāua o uputu'u ma talitonuga ma tulafono a le atua ma o le tele fo'i o nei aua'oga ua leai lava se apāina i ai latou ui lava ua fa'itiitia ai le tāua ma le uiga moni o tulafono a le atua i le olaga o le tagata i aso uma o le ala afua ua fa'ata'oto e le atua e lē mafai ona suia i se tagata ma ana tulafono fo'i e lē mafai ona tu'u i ai e se ma'ema'e o se tagata se fa'aopopo o talitonuga fa'alelotu popo moni ua se fesoasoani e fa'amalamalama lautele ai le tulafono a le atua ma lona tāua ae lē mafai ona avea tumaaga ma uputu'u e fai ma tulafono a le atua o talitonuga maafiaga lea ua pusia o se fau o mālō ma avea maoa'oga teumau i le siapo tu'ufa'asolo o le tula'i mai o kolosaio o'a'o tulafono i lea taimi ma lea taimi lea fo'i ua o'o mai lava i le taimi o le galuega a iesu o fai lava ma fa'asolo pea augalua iesu ma ona so'o i kenisareta i kalilaia ae na lotulotu mai ai lava nisi o le ʻau kolosaio ma o'a'o tulafono mai ierusalema o le va lea mai ierusalema i kenisareta i kalilaia fai mai pea ma le selau sepulutolu kilomita o le iva sepulu foi maila lona mamao aua mai mamao lava sei mai tau mai loilo ma su'esu'e ma va'ava'ai masei le fa'atinoina o le galuega a iesu fa'amoemoe lava a maua se masei ua molitu iesu ia iuteia ina ia fa'asalaina ua fa'apea mai la latou fesile iā iesu sa le mea ua soli ai e ou so'o uputu ae ana mua auā ua le fafano o latou lima pe a latou a'ai uputu'u a sauni a'ai pe taumapa ia fafano muamua lima o nisi ia uputu'u o tumaaga masani paiuteia i aso uma ua manatu tusi upu ma farisaio ua tulaga tutusa ma tulafono a le atua lona tausia a soli e se tagata ia molia o se agasala ma tuiā ua fai
ai lava se pate ia o latou le tali a Iesu, e le tali mai Iesu, i se tali o le latou pesili. E na tali mai Iesu le pesili, e winga i de mata upu le kōpano. O le kōpano o le upu e peru, o lona winga o le tāuranga, o le mea ua batu i le atua. Kōpano sa wha winga se iu taia le kōpano o le tauranga. Pai mai a wha pia mai se tangata po se pānau, o ana mea uma ua kōpano ua pasaina i le atua, o na le toe a vea lea le nā pānau, o se mea peso soani ai le mati tiba o na mātua. Upu tu maanga maa onga whai utaia. O le vai liu lea na matua whapupula ai e Iesu, le tia sue masei. Ia nao mai mamau le whai tau pia maila. Pai mai Iesu usoe, se ale mea o tau sori ai le poroa inga le atua, ia o tau uputu. Poroa inga le atua, ia e awa i lauta maa malouti nā. O le upu le anga rita maa poriti nā, ia pasi o tia la vaia. Awa whai mai tau uputu, a whai mai se tasi o ana mea uma o kōpano mo le atua, aua nei toi e awa se tasi i ona mātua. Pea mo mia poi se peso soani le mātitiba, aua nei toi peso soani i ai se tasi. Ua ia toi whai atu ko i a te ila tau. Ua whapea, ona o tau whalea o ngā ina le poloa inga le atua i a o tau uputu. O tau tangata whapia a mi o tonu. Ua te tau i a te o tau le valo anga i saia. Ua awa mai i a te au le nei nuu, i o lātou lau ngutu, a o lātou loto o tau mamau i a te au. Ua tapu wai fua mai i lātou i a te au le lātou pai, mamata upu o poloa inga tangata. Pai mai le au tuo le nei aso, Samoae, aua le vava ai masei, ai whai oe ma whātupu le lei. Mua o le vava ai masei, manino le lei le tusi sa whamatala i le nei. O le vava ai masei o se winga pati a polo. O le a se leva o se mea na tupu, e tau kuma whai lava vava ai masei, e whaolo a taua le tangata, ina ia whaia le mea mana o iai. A tupu la ma whanau mai ai le maasiasi, o na nopo le lei lava lea o vava ai masei. A ewa whai ai le nā mea maila o le tangata. Mai le mamao le mea na toso mai ai, e vava ai masei tu si upu ma wharesei, e wa se pulu maila se lauro 3 kilomita. E wa o ngā puta inga vava ai masei, lea ua tau i airo rātou ti se. E ia o ngā sionu se le, ia tau i tangata lona se se. Lua, whātupu le lei, o le winga ma le amio whakeriso. O whātupu le lei, na tu wai ova le vao tabita mai ona tana. O whātupu le lei, na i loa ia kopo, o whonga i ova i lo la vaa ma e sau. Talu mai le mea o leva na maa se iai. Whātupu le lei o le taulanga, o le awa onga le tuspaia, a whaio e saune ave lau taulanga. Whale lei mua malo uso, te a whaio iai se mea o maa se iai, i le ave ai lau taulanga. Le au ngā lulue le nei asu. Au e te pāu o ia vava ai masei. Le anga e pika mamau, a e iku i maasi asi. Pāu o ia whātupu le lei. Te fia ai lo waso, ma solo manuia, ma longa le lei ai au ngā luenga mau fe au. Whātupu le lei na whālia lava lei le soi pua o Keriso. Lewa whai mai ai la apostolo i le kalesia i oma. Awa pai wale lei tātou male atua, i le maliwa lo na alo, ina o pai tātou mo na pidi, e matua whaola ina lava i tātou lona soipua, o i tātou wale lei maia. A le ngata i lea, awa tātou mita po i le atua, ono o tātou wali o Yesu Keriso, o ia o tātou maua mai ai nei le linga. O Keriso, o ia o le whātupu le lei, e toi le lei ai te ngata male atua talu le angsala. Aua le baba ai masei, ai whai oe, whai au, whai tātou ma whātupu le lei, i lau ngā luenga, loa inga, lau e kālesia, i so se vā, ma so se whale tonu. Manu e tele fuafuanga,
ngā luenga mawa onga i le nei aso. Amene, si o tātou te talu. Le atu wai, lo mātou ta mā o i le langa. Ia vi ia lava lo suafa i mea umalava. Ono lo alofa, ma lo lava wha maoni. Ua mātou wala whai mai le nei tae au. O ngā tono le nei vai aso le mātou sāwalinga. Ua mātou whaafo i atu le tāulanga o le whamanu ma le whaafitai i ate oi. Ua o lo alofa lava sa te ita ina mai ai ngā luenga mo te au. O lo alofa foi ma lo wanga le lei e whaua wina ai ngā luenga mo te au. Whaafitai le soi fua ma le ola o le mālosi po. O anga waa ma tā leni o au mea alofa ma au whamanianga. Ua se saa mai le soi fua ma lo mātou wong. Mātou momoe lava i le pō. Mātou wala foi le tae au. E le ai aso mātou loto e whai pe ana so o le pōng sā ma whainta. A lo lava siri ese ma lo malu ma lo anga le lei. Ua taita ina mai ai le soi fua ma lo mātou wola e au lia fo i o le nei aso. Manuia lo watunu. Manuia au e kāle sia keu siana. Manuia foi ma lo o nuku mafio anga. Manuia foi ngā luenga ma fe au uma. Mātou ioe ma o mātou teritongu. E te le tu vlafua ina le soifua fo lau ma le soifua ngā lulue o lau whanau. O a whamoe moe ngā uma wa tu sāwalia i le nei māsina. Mātou ioe ma lo mātou teritonunga i la le whātuatua. O lo alofa o le alofa o tau manuia ai mea umalau. Whaafitai lau tala le lei. Ua sanga whawhangua i pēa i le soifua mo lo mātou ola. Le tā ua o lo wao au mai mo i mātou le soifua whaleang a. Whaafitai lau tuspa ia wao au mai i mātou i ala o lau anu o tonu. Mātou te sāwa wali ai, ma o ao tonu ai lo finangana. Whaafitai lo wanganga pa ia ua whai lea, ma pe soa soani lo mātou ola i aso uma. Mai se awi tu aso e tau teva ai la mātou sabat. Whaafitai e suke riso lo mātou ali ima lo mātou whaora. O lena e a fio mai e langa lo mātou toila. E whai ai oe ke riso, ma ke riso manu malo. Mai se fo ia manu malo ai lo mātou ola mai vai inga o le nei ola. O mātou talo i le nei tae ao. Le aia se vai panoa o le soifua mo lo mātou wola e te le sila pia. Lo mātou wola ngā lulue i aso uma le ali i. Mātou te whātou ese ma mātou whamau ala. Ni o mātou se mo ni o mātou vai. Mātou wala au ia e whamau ngalo mai i mātou. Whai foi o whai pēa i mātou ma whātupu ma sei le tele o aso ma le tele o teimi. I le bāwha pēr ngai ai mautanga. Ma lia lo pina ngalo e wha ngalo mai so mātou whare tonu. Le malo, le atunuu, o au e kāle sia ke usiano, o i mātou mātou whanau. O le aia, se atoa toa o i mātou i ngā ruenga uma ma fe au whatinu. Paula valea la mātou te talo ma le mātou o lenga. Le aia lo maliu pua ngai le sātau. Tongi o la ai mātou tangata angasa. Alofa mai le tua i ngā luenga whaatino le nei wā yaso. Ngā luenga whaauau so se kampane me so se whaapoputonga mā lo mai kālesia. Au nanga tangata lau tele. Ia e pe soa soani mai whamanuia le tāpua inga le au mātutua i malu o whale mai. Alofa ngia e o mamai maota ngase whale le au mātutua me so se nofuanga. Anga le lei oia i la tau o maua i whanoa noa. Mātou te talo fo i le ali i. A moenga o au e kāre sia keu siano. I le nei masina ma le whai ngā tau langa o le nei masina pa ia. Mātou wala au le ali i e whama malu o au anga le lei. O iai pia lava tau am se vai inga i la mātou whalongo i nātu nu e le mau. Mai se fo i o mala whale nātua maa fianga o le siusio mau.
le ali ia e alofa au mai alo file mu mai e fesoa soani mai la luenga fai foi fanga solo le yaso au ali tia mea umai lo fesoa soani mai fa manuia mato pa nau matu pulanga o la sanga manuia o la tu soifua ngalu pa manuia le unanga le tio le li pule ma le au fai ngalu au fia ngai ai manga luenga pasara la wina o lo fina ngalu ora mātou te taro ia malia ia te oe upo o mātou ngutu ma mawhauwhaunga o mātou lotu. Pai lea mataulanga mo oe lo mātou wali. Ora mātou wala au lea ma le mātou te taro ili nei tai au. Ia la tu lava ilo suapa Yesu Keriso lo mātou whaola. Ua mātou wole ma te taro atuai. Tu mau ia mātou lunga lo manuia le atua e tamā. Alofa tu noa o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Te ina mamafu te ina I mātou umane mapana whana o loa nganga pa ia. Nei se ia o le whawavau lava. Amen. Vi ele tua le nei tai au sa mola tunu pele na wa e whaafonga le tātou sauninga lotu whane ainga na teita ia le sunga le tausi matanga luenga Reverend Missionary Tuta Mai o le kale sia metu tisi sa moi. Taua, ve ile lewa noi mo le ngang whaftai e le sunga le tausi matanga luenga e ono le tāpenanga mātu o fie whaftai fwena au whaipese e mo le vi ingo le tu whaftai ia e whaarumanga whale nganga le uto matawina lu tātou tunu I le nei tai au manu e tele nei anso I lau sunga le tausi matanga luenga le whanatua le no whalo whapea le kale sia. O le vingo le tua toi te liu mai wha wau tau tua si ufongo la mua I le polo klame o le ato le tai au.
Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata ole tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the bavel, to follow more. Ata ole tayao. Yo ia ile nga fa lo ma tu tu follow fan fa talo fan tu ta tu tu nei ta fo ma lo se fo manuia ma lo fo le te wa ta ile nei ta o le a solulu a so valu nei ma sino novema ile ta tu savalingo nei tu sanga lua fe lua se fulma de tolu fia ia mo fo le manoa ia tu tu si fongo lo mo le Samoa Capital Radio ia e to e wina tu fo isang tu tua ilo mo te mo lo lao i tono fa fringa luenga i tono fo i lo sai nei ta e wa fo tanto por clame masani ole ata ole taiao ma fa tasi tu fo me tu fini ana fa solo e tau tu ina lo tu pa ia mo lo tu malu nei taiao talo fa ana malu se fo talo fa malu se fo le tu ngani mari ya to e fa malu at fo le tato au fa fo masani ole tato tau tu asi fo la mo ne so fo yo e lo nga tono le vai aso wa tato yai ma lo le tau tato tu man taiao yo ia Ela vale lo fole tua ia papena malu la foi o te ia pe o toi malu mai mana nafi toi amatono lo wa melitau ia ele fa tu salia ile tele o afianga ina langi ha mari mo ila vale tato te ia tu na foi le malu malitimu ia ai lo fangia vale tu ni tu no tato te no fo mau mai yo ya tava ya te Australia ile te mo vai vole te le mu ma la fia se sao i si ya tu Australia le te ya le fa ya le pe maru lua ya pe lo wala tau ya tato ya ni sila ya ile fa tu salia ma le ma fa ngata lo fa ma Australia la tu i o te vai ya tu nai ri ma te mai tai lo fa ngal ngai le i do fisole te nei ya ele fa ngo fi la tu ngal wenga ya di ia le tu ma wala ma no le tato te fa lo i mo tato tu i lo nga tono fo le ya so si fa tu fa talo fa le ta ha ya fa tai le tato tu no ia mo le tu le nga fa talo fa le ta ha ya tu malava i won pa nga le tato li tio si fongo la mo i Wellington fa talo fa i ha fa lo penga i fio yo tala lei ona to fo tala lei io lo fa le malu le fa te fa taulanga le fa te fa taulanga fi tai tunga wale folfolino lupo le tua to me tawina le soifua ia malolo fa le nganga o tatu tangata aftail ma futa mai o na le tua malolo soifua nei tai alfa talo fa foi i nei o tatu tamam tina ma tua asi le sino lo tatu tunu io la to lo poina le fala modul mulila ia wale tapo ingo fa al matute io lo fa ngai mo tatu tunu atalo fa ia lo fa na tu pulanga televo le malo sio le tunu malolo soifua nei tai au si o tatu tunu o fea lava ia se pito nu o Wellington o lo fai ona e mafuta mai ai au se vai pano foi o Aotearoa New Zealand se tafo le kolope
tau tua mo le siufonga lo mo whaatalo whātu nei tai au ia te utau malama. Le whangano ina fwoi la tau ia wala whai mai fwoi loi mata malingi ia whaano noanga ono le malanga maliu mane oti ia wha maise le nganga o le tua ia wha ma whanwhana tu fwoi tātu polo klame ia te utau i le nei tai au. Le whangano ina tātu paanga ia i lunga o le tātu api o fōlinga, lunga o le tātu alato le YouTube channel, lunga o le tātu api whaanongolongo, lunga o le tātu penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz whawhitai le mafuta mai le tātu tautua le nei tai au. Le whangaruina fo ina i o tātu mātua, ia sio tātu turu o lo mafuta mai tono o moto tau se tangata mātua, tono mo tanga se ngase, tono le to ese o whea lava, o lo whai o na mau mai le tātu tautua. Polo klamene ato te au whaata lofa atu ia te outou i le nei tai au, a vea lava outou whamunianga i le tātou le tio wā ana le ai outou, ia e le fo isi tautua le si ufongo lamua, ia lono winga tatanoa mau maana, ia e le ilo tātou tunu e wha fonga mai i le aso ma le aso, ia fia fo i mola wano mati whaatase mtu fine ana, ia wā fo le tautou ino loutou pa ia ma loutou malu, tatanoa te fo i wha so atu nei tai au, ia tātou wewa ma tātou tatanoa loutou fine ana, Malo whawhitai wa salingalinga lo si ufonga mari ni tai au. Moni leia pe o si o tato tunu ulawa lo whata ua ile nei tautua. Ai me se lava nei tato mātua fo ia fia lava whafonga ile le tio Samoa. Te lo tato mai Samoa mari e o mai mātua mai Samoa. Pe e se ti for love pe le e whaale fia te le whapirtania fo ia o le tio whapalangi, whapirtani. E sa o le o te mai tau wina i la ngai meo nei o tātou tangata i Samoa. E o mai loa su e se le tio. E pe o le tio se ua le fiso ta e ai. Ia wai. E se fo i ale maa nei o le fo i a ua le fiso ta e ai tātou. Ia o tele o tātou te lu tātou tele o a masani ai. Ia wai te no fua o ia i loupu mo mai. Ia alai te whanongolo mai. Ia whanongolo mai fo i lesi a tu whaatasi lau whainga o tātou tangata mo tātou a inga tono niusina. Leo le leitio se au wala whaingo fie. Ia fiso ta i fo. Ia mai peo lai te Samoa. O le ngangana o Samoa. O le whaasoa e Samoa. Ia o musika o Samoa. E peo vanga umana. Ia e langona whaatau o tātou ngana. Iyo i pea tatal noa tu lava ia. Tasim tu fui le esi ma lea i le tae au malu tae au. Pea la wai Samoa la e. Nga leo so toai tafutafo whale tau mai le esi. Mai le malu tae au. Ia nei, ia o fitu tala i le esi. Fitu tala i le esi. Ia tau matara soifuanga. Ia ai malu le soifua le tātou tunu. Manatu la tātou tala me wha solo. Ia le tātou reporti le talo le tau. Mara swingo le tupe na i minuti o mua. Unianga fo i o soifua maas whanau tātou whanongolongo fo i po ani mea na tupu nei asu. I le tala wha solo pito o lalangi. Tali tu lai valu le whapoponga mua tātou tala foma tātou tala mai Samoa. Ia i le nei tae au. Ia ai fai maali ele ni tai au. Fa vira vila ne lau ipukoko. Ma nei Rosa pai mal pespisenga ta lofa Samoa. Ta lofa tuari tātou polo klame ia le siufonga lo mua. Ia te oi le nei tai au. I polo klame o le ato tai au.
Toi whatalofa atu se vaainga i le talo le tau mo tātou i Wellington i le aso. Tu ina mai i le lipoti a le ofiso vaitau i le 8 minute te ile fitu i le tae au nei. O le aso le avaaia ia o le awaoa inisio taimi ai timunga inisio vaenga o Wellington. O le fua o le ea malulu e se fulu, fua o le ea mafanfana e se fulu faa. Pasolo atu i le aso a tae au, aian matau la ia ai awaoa a timunga inisio vaenga. Ma nai le susuru ma nai on matau le la i le aso nai, ma le aso sa fuanga ia au fuanga. Na oso aile la i le toi 2 minute le ono i le tae au, pa moe moe e toi ngoto atu i le se fulu 2 minute te aile vanu i le afia na nei. Se vaenga i tala le tai mo i la tau flo o fuafua e whangotaina fo inga tai fale o Wellington. Wellington pe le tai i le toe se fulu 8 minute i le vanu i le tai au nei e toe sua i le toe 7 minute le lua i le awauli ona toe pelea i le 5 minute te ai le vanu i le afia na nei. Mo ngā tai fale o mana ma porirua na pele tai le sifuru 2 minute te ai le tasi le vaveao e sua le sifuru 1 minute te ai le fitu i le tai au nei ona toi pelea i le toi sifuru 8 minute i le itu la e lua i le awauli. Tala o le tau ma tala o le tai fuanga i ai au fuanga i le aso whaafitai. Toi whamano atu ia o le tatou vaenga le swinga o le tupe ia wafuila toi fia la foina la to sileni i le nei aso. O le tala Australia le aso, tasil tala Australia maua le iwa, tasil tala New Zealand maua le iwa tasi sene tupe Australia. Tupe Amerika e 5 valu sene, tupe Fiti, tala 2 valu sene, tasil tala New Zealand le aso maua le tala tolu sene tonga, por paanga tonga. Tasi tala New Zealand le aso, maua le tala 5 sene tupe Samoa, manuia la fonga tau tupe whaftai le anga nei. Malo whaftai o le avanon nei mo whamunia ngā aso i fua ma so whanau ma le tuara tātou e-maili aso whanau @samoacapitalradio.co.nz e mwhai o na tuk mai ai sau whamunianga ia e tōla lau nātu rungo o le tātou le tio. Ai o le maulea mai la fionga pa ia le tua mo mai le lau tusir salamo e mui lātou umalawa i o whamunatu ino tau aso i fua le maul nei mo utou lau tusir salamo se lau tolu se fulu malvalu a olona foi upu mua. O te vivi atu ia te oe, malo uloto a toa, o te whai pesenga ia te oe, i luma o atua. O le atua na mulimuli, o le atua, o le ala titi. O te vivi atu ia te oe, malo uloto a toa, o te whai pesenga ia te oe, i luma o atua. Manuia tele nei aso, ia me se foi whamanatuina o tau aso i fua, ia whamanuia tele le atua, whapoponisi tau sanga se tele mo tau, ia o le pesen nei o folo fatua ni tātou polo klami mo utu umalawa whamanatu ina utu waso i fwoi le so. Ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia vi ia lea tua ua ulia loa so soifua ia manu ia loa so whanau whamanu ia lea tua ia avea ne Yesu
matautai o la umalanga a o fesoa ina lolanga o Yesu le tai ala ia vea ne Yesu matautai o la umalanga au fesoa ina lolanga o Yesu le tai ala au fesoa ina lolanga o Yesu le tai ala. Malawatai ia o le vaifo ile tala mena tupu tala whaasolopito langi i tausanga ua mawai. O le tausanga tasi valu ono wha ia o presidente o Amerika Abraham Lincoln. O le so i le aso valu o le masina o Novema ia ntoe filifili ai o ia avea ma presidente o le malo o Amerika i le paya inga lona lua. O ia o le presidente lona se fulma le ono ia o le malo o Amerika ia na presidente tausanga tasi valu ono tasi ia o le aso la le whainga palota ia ntoe filifili ai o ia e avea ma presidente o le malo o Amerika i le paya inga lona lua. Ia po o le whainga palota lona lua. Ia na maniwa ia i le Aperila i le aso sefulma le lima i le tausanga tasi valu ono lima i le lima sefulma le ono tausanga ina ua tangata vare ina e le tangata le nei o John Wilkes Booth. Lima sefulu ono tausanga o presidente o Abraham Lincoln ia ai tangata vare ina loa ia mamaliwai. O le tausanga tasi valu i valua ia na filifili ai fo i le presidente o Amerika mai le parti o le Democrat tangata le nei o Grover Cleveland. O ia o presidente lona lua sefulu le wha o le malo a Amerika. O le tausanga tasi iwa ono sefulu o le presidente o Amerika ia John F. Kennedy. O ia o presidente lona tolu sefulu le lima ia o le so ia na filifili ai o ia ma avea i o ia ma presidente ia o le malo a Amerika ina ufaya ina ai ia le sui o le Republican o Richard Nixon. Ia o Richard Nixon ia na avea o ia ma presidente o malo a Amerika ia i le o ia o le presidente lona tolu sefulu le fitu na avea o ia ma presidente o Amerika o le tausanga tasi iwa ono lima o le ata tifanga fo ile le ata whaasolo le fia i alto o tele o tātou ia tātou i asola o le Days of Our Lives o le so ia na whaasalau ai i le TV i taimi mua le fia i tātou le auli i le ata na whaasolo me se asilila e matufue o le tausanga tasi iwa ono ia o Ronald Reagan ia o ia o le stangata whaulele act i ata tifanga. Ia o le aso na filifili ai o ia vea mako vana ia o le state o California. Ia silifili foi o Ronald Reagan ia o ia lea sa avea foi ma presidente o le malo a Amerika. O le tausanga tasi iwa fitu sefulu ia o le lona lima i lea o ipola langi ta alongo lakpiliki ta alo i Australia ia ma Britania manu malo Australia sefulu male lua i le fitu a Britania. Le tausanga tasi iwa valu ia o le sui presidente o malo Amerika inawa i taimi a George H.W. Bush o le so na filifili ai o ia e avea ma presidente o le malo Amerika. O le tausanga i luafe ma le valu ia na manu malo ai ia John Key ma le National ina ua malo le whainga palota ia a New Zealand ina ua whaia ina ai Helen Clark ia ma le parti ia ale leipa i le iwa ai o tausanga ia na tū mai le leipa ia e taita il malo New Zealand ia e whaia ina loa ia John Key ma le National i le aso le aso valu o le masino Novema. Ia ma tanu muli o le aso valu o le masino Novema ia na filifili ai loa le tamalea Donald Trump e avea ma presidente o le malo Amerika
mawhaia ina ia le tina ia po le tamaita ia Hillary Clinton. Tausanga e lua hafe se fulu ma le ono i le aso nei le aso valu le masino o Novema. Toi mo atu le isi whapopongo tātou talo mena tupu le tala whasol pito lalangi ia i le aso atai au. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le whaasisilanga tā ua. E whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia tatau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai eisau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Malo whaftai o le uto e 50 minuta toi neo na tale o li tu lai valu, tali tu lai valu, whapoponga mua tātou telefoma tātou tala mai Samoa, ia ili nei fo ia so lulu da so valu o le masino Novema, le tātou savalinga o le tu sanga luafe lua se fulu mali tolu. Sa vatalo fatu tātou turung tua fine ana, ili nei tai au. Moni le te lo foi lewa a matan ta pena nei whanau ia onga. Mai foi ringa luenga mātua e o e momoli na ialom whanau ia onga. Matali foi awa onga nei, le nei aso. Moni le, ia o suenga whai ufu o nei tu sanga o whanga solo pea, ia le asolo na tolu le nei, talua na mata mai ia suenga whai, ia na mata mai le asonga fua. Ele o tātou ia le asolo na tolu nei o suenga whai o nei tu sanga, ia manuia tele, ia suenga whai o whanau il afoliva, ia man afole lua i le awuli nei. Ia manuia o tu suenga whai o nei tu sanga. Ia to fine ana mana ia i o le whai ngā loto nei tae au, ia peona ta pena ina le sunga tausi matanga duenga. Ai o le whi awole nei tae au, whi mai awole wa ai masei. Ia e whai oe ma wha atupu le lei. Ia ma le talana le saunoanga le sunga i le tausi matanga duenga. Wha awo ia, po le wha awo ia wha atupu le lei. Ia ele o le wha awo le e wha atupu masei. Ma nea se whautuanga ma se timo inga. Ia se awole wha atupu masei e wha atupu le lei. Mana ia fam e ta ia laina i foi se valinga tātou nei aso. Man am ia foi tātou le ono asta i tasi la volo i era foi ngana pa ia le tu ina mai foi ni ta ia la foi tom tawina i foi tātou. Ia nawa fonga mai le sauninga loto tai au a Mari. Sa only I would fatu mo sei le la ta Christmas. Tu so me vo le ele ngai me ho le I tono fa finga luenga e fa le tono tun masini o atu langa fu ia pete awa te ita foi le stanga pete ita foi bia ai era na sau Malaysia se te sau sau lanchi a pe tu la pen a wole atu pul nisi me awa nei mai a ver e lengi nga binga ia sa te doi Mari awa i tanga tai e pisupo moa a mamoi tulo ai pe e fai le fala i lini tina le fiafi fa mai no tangui le ve sau lanchi tai au le okay toli na ono ala no sa ia le lancha lisi ai tu sa o tu langa na le ia weva ai masei vo lisi o lunga o lo faita fatamala tu pulei fe no fai mai le fa malo sin le ta ia to mata wina ta to malama Mali ia Mari mani o tala ta silen sau nei le ta o me foi na tupu nei as ile ata foi le telo le sila fia fo ile to tele ta to no vai fia nei ia so ia ta tele mo mai le ata na le e foi ia uta le loa po la ia le ata le days of our lives ia ai on Mali e la like titi e ngola ia Roman Tara la tfa peri o le lo po se ngo foi le lotu o ma Catholic Roma ai le fata tai lo po tau sanga lo te fa fe me sa we lo ngo fa me o Roman le sa le ato le days of our lives ya te le vive tu foi ma si de la itas ai ane fa sa ne tasilana alma ali ya e wa tanga tala moni o to te lo tatu tanga tfa pena tu se visita tu po o fer fa ngo mai le ngo se ngo pa langi la tu ia ngo sa mo ye wai e te lo ale ma fu anga a le ngola per fa per tania fo ile
e masana salwa po fena wai de masani ile fa ingo fa Britania o alo fa no tatu tu ya mai ya o se tene fo le se mai tai tono se ti fanga po se po sta ma pela roman na mai tatu telephone de tai ya le atal now days of our lives and ma se la so ne fa so o te ro le to tele tatu tu ya wo fo be le mai moile ile hat ya ta o ye le ile o sta ma ile hat sa tele la na video ia ta sim tu foi ya sui la se maluta ya ni ta tu finan mana ia le polisi ya ia tamai tere mar tamai mana e foi le if aso atla foi polis ia tamai fatuna seeds en feona avitono polis e fatu pole protein to tono ole polis no lo mai foi ile stina almana ia ana le tu ia fatuna ile fia ia tamai ti ai o vai le ia mana protein tu se fatu pon malosi tu so o fatu na tilena fatile ia mea ngai to tono polis minerali ba le mana il manu tao le tao mo tao tu lu ma tu fa la au ne tao ma tu ma sani va pena ile mai e non ma fa la tu ma lu tao ma tu foi fa nau tao io fa io sa ma lu tao ai te le ia lu la o ne ya so manu ia te ne ya so ya tu fa nau mai se foi la fa io tu tao ma tao tu lu ma lu tao ya tao ia lin ma lu tao ya i vai vela le ia fai mali foi lunga na tele ro ma se foi inisio vaenga Wellington no ti o lena timo na po mana ia la usa mo mai a sua Felice Micaele le o toi 2 minutos to ne talo le tula valu tato por clame ia o tato talo mai sa mo tato talfo ia ile ia solulu fa forma ia fa tai O te whatala whātunonga te tono leva yaso leo whaafonga, o si mai el whaafonga e tala inisio mea lo te tupu i lo tātua tino i Samoa. Ua mahe asu enga whaalo te whale sa whaia lea i leo po umau le wafu whaavao malo i mata auto, i le tō e sea i leo nisio mea tō tino mai le wafu,
e pei o le pusa o loa po le container o ia ua mai o na tapena ina mo le awina atu i fafo. A se tasi o whaipisi nisi saina, mai ile mai ai o ia su e suenga, na whai loe le pulenga o wafo sa mua le sunga soalo kuresa soalo. Wa toi whaafai ngā ruenga uma leo leo poia sa wha malo lo i le teimi a o whaia su e suenga. Talu wai o le le lava o mau e wha mao nia ini tu wa inga e whaasanga ia i lantou. O le mafuanga lea, o le toi whaafo ia tuai o i lantou e ngā lue. O se tasi o vaenga na whaai loa ni tanga ruenga leo leo i le mata opule nei, o le lava o mau e whaatino isu e suenga, o na nasa ili atu ua whaalea ngai na uma mea po e atau le wafu e mawhai o na mawaini whaamtalanga po o whaamaumaunga, ai wawe ese mai fo i whafu ma le wafu le pusa o loa tangata seina, ma ua le mawhai e fo i o na whaawauso e suenga. Na whasiringia se whinangalo se tasi o leo po na fie lalo le nei mata opo, peitai e le ifia tali mai telefou. Ai na whasiringia fo i le pūlenga o wafu, pe wha pe feo na whaatanga e wha matu i whafu le pusa o loa e le i mai asu e suenga. Peitai o le tali mai, o le whaita lia le tangata whaipisi ni se ana le pusa o loa, e le au i aisa lātou malo se anga. Ai o mea po e ata ia na whaalanga ina, na whaalanga ina lava le pōtonu, na tū lai mai ele ngā o inga. A o wha wau le whaata moe ina o le sulu le file mu ale to manga moe popo ngā tia, e wha susulu atu ai lea nganga o le wheau o le te atu le isa wanga e wha sanga i tinamata maa i ta i po whanau. Ai wha ai loa nea i e se tasi o awhia anga na o atu i ele wha solonga o le sulu. Ni sa wanga se ta mai ono se fun malitolu tau sanga le matua, na wha atino lea i se tamai tite na o le fitu tau sanga. Na whaelo mai e sili niuli na jang telefou, i ala tau lava wha maumonga, e se furma le 5 mata opu na whaato ai atu ai na toi aveanga i tua e mātua po i lantou na whaahulu tangi, ai o le whaata moe na i o le sulu lea, o a toi oa ne ai niso i lantou i matoi reporti, le whaawau peo ia sa wanga o lo whaatino pe o na whaahulu mo muai tangi. O lo matua tali sa paie a fio anga, o nuu mai tumalo, o e kāle sia, o a onga whaafai fiau, e o lava i whaulu lunga o mtanga ruenga, lo lātou langolango ina leo le sulu o lo whaata moe o le file mo, e te te atua i sa wanga i te tono le atanu. E toi whaai umail whaata moe ina le sulu leanga i a pia, e le asolo na se folu ma whaai uinai poro kalame, lea o lo whaanga solo i le teimi nei. Wasa putu lava le tula i mai o ni mu i te tono le atunu e a fiai fale po maota o ainga. E ese lava mafuanga, a o suesu engantanga luenga mai wha lave tutupu, na mauai o tūlanga wha le tonu mai waia e le tise, a le o le waia ina o se maota po o se lawa, o se wha le tonu o ni waia watuai, ma ua levan te tau o na toe sui. Watoe lamtai mai ai a o tau whai wi ule nei tau sanga, e le whaalapo tongo tine mu ma whaalave o tupu whaafosei. E na ia tautua nai a inga o mai sila i vaenga saunga le muai, e le ngato me alu le ele tise, ai whape na fo ina mauti noa ua ta pe whanukesi ma isi tūlanga tūlai mai eise afi, au le tu ua maota malawa a nga i ngā ruenga ma onga. O le anganga o le sui o le ofisa le tine mu na i whaai loa, au anga atu le whaai ungo le nei tausanga ma mauas tausanga fau manuia, ia iai sa moa i tūlanga saunga le mu. E o mai le temi nei, e le Italia ne lava le sao wha i ngā li i mamatai o le fio anga o le visa le i moa, e le talo sanga leo leo i lātou sue suenga, ia i lātou i anta tau aia i lātou i maa, ma le na ia whana ina le ave masini a o ti ele masini na sua i le tua oi, e whanua ia sa tu lai mai fe SSA inga tarui nei, ma le a fio anga o a whenga. Wa whae loa le komisina o mtanga luengo leo leo au pa aulongo i Tino Filippo, o se soli tu la fono le whaalafi nei se tangata o se o lo sa ilia, ma e mawhai o na a fia fo i lanto i lalo le tu la fono, e lo lanto whaalafi no se tangata. Ta alua na tu la i maile nei whaafita au li le vāo a fio anga nei e lua, e le aise taso a fio anga e lua na a fia, o le au whainga luenga o fia i male ave masini, e o fo i malu le malo.
Pei tai o sa ilinga e anga ele whaatino ina leo ria sol tu la fono ele whaonga ina leo nia o penga matautia o lo wha awau Yesu esu enga ale matanga ruenga o leo leo. O tala ia mailo tātou tunu nefo i o ngā tutono le vaiaso o nuia Samoa whaso i foia. Talawalawa o talafou mai le sifofongo le lau mua i Wellingtone mo le nei tae ao le aso valo Novema lua felua tolu. Ua toi filifilia loa ia le pātia le Labour le susunga Chris Hipkins e whaau au pia i le tofinga o le taitai o le vaenga whaupu whai ai ua filifilia le tamaitai a ka mea se puloni e whai masui taitai fōu mo le Labour i le neipaia inga fōu e sui tūlanga ai a Calvin Davis. Lea sa avea masui taitai mo le pāti. Sa whaalawi loa e Hipkins i le awauli ananafi tōfinga mo le Labour. I le mai ai o le whanotanga le vaenga whaupu whai i le aso ananafi. Sa tautino Hipkins e wha moe na te tau aveina le tofinga taitai mo le isi tolu tausanga o le paia inga. Sa ia wha manino foi, e le aisa isi o le pāti sa whinau e fia avea ma taitai, mai na o se puloni na tuina atulo na ingoa a wale palo taina o se sui taitai. E silia ma le fitu se fulu afe tā la le tino i tupe saito tonu o se ato, na whaao o atu e se urunga li i le ofisa o leo i Hawke's Bay ananafi, na la mawai tawhatafa o le awala. O le atu lanu moana na taatia i le awala, ma sa loka ina i se loka e whao ngai nai masini whaate konolosi, ma o se mea tō tino a se whale tupe, pei ona whaailoa i li potia leo. Sa o ina le tino i tupe ini nai minute mulimuliane, ma tu uina i le vaenga sa ta tau ona taunu u i ai. Na whaailoa i Chris Wallace o le leo sue e na te whaafetaia le urunga li i na mawaina le tupe, ona o le wha maoni. Na matauina i se tasi o leo ua tele tausanga o avea ma leo, e na tele i whaalongo mua i se tala whaapea i le whase fulu tausanga talo na whaingaluenga i Hastings. E tau a awai e se tangata se tino i tupe whaapea e na te mawaina i le ofisa o leo. Ua iai se fuafuanga a se tamaitai en Wakago e pōlewa ai, Hannah Pascoe, e avea ma se tangata mua e pōlewa ai e tausinio i taamilusanga o le tuunga wila vili vai. O Pascoe na tūlanga fitu i le taamilusanga mo le ipo le lalolangi, le Paracycling Road Race i le Masino me. Na saunoa Pascoe i lunga o le First Up, o lona naunau ta inga, e fia e whesanga i malu i tau te leo langa, e whia ngai masitangata e pōlewa ai. O Pascoe na whanau mai masenga se ufufonga, mana a matao na pōla na vaai i le 25 o na tausanga. O le tō angai ko Leni Masavali, o a walaia na whaalangolango i ai Pascoe a o a mataio na maumali e atu lana vaai. Ma a veai malu i tau ini wha moenga e fia whai mo le lumanai. Sa tele na tausinio i Malafoni, ma o le a tausinio i le cross country i le aso, fesosoani malosi i ailo na tausonga Cara Williamson, e whai maona taiala. Ua whaalia i li poti ale waka kotahi, e toa tele atu tangata e manunua i le whaongaina o e-scooters na i loo le au ti e wila ma tangata Savavali, o le afo le numero tangata e awina atu i le whale mai mo tonga fitinga, e maua o loo tango fia le awa maalosi ma whaonga e-scooters, pe awa atu satusa i le au ti e wila ma tangata Savavali. Na whaalia le sue o le waka kotahi, e iai fuafuanga e mawhaio na fō i aia whaalawelawe, e iai le whaititia o maila whaatulangaina. O le vale luafe sefuluvalu ma le luafe lualua, e se fuluafe mata upua manuanga na whaao o atu i le ACC o tangata e manunua i e-scooters, mai tusa ma le tolu se fulu miliona tā la le tupe na whaaluai. Tolu afe se lau na CTI i le luafe se fuluiva, toi pa u i le luafe 5 se lau mata upu i le tausanga taluai. O le teleo manuanga e afia i le ulu, mai ta tauona whaamalosia le whai o pulo tie wila, pe a whaonga ina e-scooters e tusa ai maripoti. Na whaasirasila e le komisi o whainga pālota New Zealand i le asona nafi, o loo ngalu lue e fō ia se whaale tonu la ititi, po o nisio whaafitauli na afiai nisio whaamaumaunga o pālota na se ima vai atu nei.
na whaailoa i le pulesili e le tele ni pālota na afia, ma e titi lava so na afianga i le whaaiunga o pālota mo vaenga whaupufai, ma le ia afia i le whaaiunga o le whainga pālota atoa a le atunuu. O nisio pālota e le isaolo na whaamaumawina e iai no fuanga whaapālota e lua i Port Waikato, ma le no fuanga whaapālota e tasi i Ilam. O le a whaamaonia whaamaumaunga fau o pālota, ma sainia le pulesili o le ofisa o whainga pālota, ma le JP. E lima tālana tutongi e Robert mai Pitone, e le aise whale no fuai, na anga i atu i le Working Men's Club i Pitone ana nafi, ma whaia sana peti lima tāla mo peti petinga mo le ipua me le pone i le tū unga solo whanua. O le te o le lima i le fiafi na ua mai a le tū unga, na toia anga i atu ai i le TAP e siaki lana peti. Ma sa whaate ia Robert i le siaki ato lana pipa, e manu malo i le selau ma le ono afe tāla, o langona o le fiafia ma le whangai e tia, na whaalia e Robert i talafou. Ina ua manu malo le solo whanua o le Without a Fight, le asa peti i ai. E taalonga, o le afiafia na nafi na whataunu uina ai le tufanga whaailonga a le kalapota mai tae a Shandon, mo le whaaiunga o le nei tausanga, e lua whaailonga na whaamanuia ina ai se tasi o alo le a onga tāpolo Samoa i Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy, le tamaitai a Teisa Mania Vaka, na manumalo teisa i le tamaitai Pitosili o na telea na Birdies i le kalapu, i le luafe lua ngai mai le luafe lua tolu. Masaya mawaina le ipu mo le Weekend Women's Sunflower Trophy mo le luafe lua tolu. Ua filifilia teisa e auai i le aua Wellingtone, lea e tausinio i le tamilusanga e whaia i le malai tāpolo a Waikanae ma parapara umu, e tā aaloai ma le au mai Canterbury. O le solofanua ua whaingoina o le Without a Fight, ua avea ma solofanua mua talu mai le luafe lua tasi, e whaamanuiaina i le manumalo o tu unga e lua i le tausanga e tasi, le asa manumaloa i le ipo le tu unga solofanua me le pone, le Melbourne Cup i le asona nafi, whaatasi ai ma le Caulfield Cup i le tausanga lava le nei, o le lona lua i le o ipo me le pone e tausinio i le ali iti e solofanua, Mark Sara, le asa manumalo. O Salcom na tūlanga lua, ma Shiraz i le numera tolu. E tusama le iwa miliona tāla le taua whae o le tū unga. Whaatesi ma le 8 miliona tāla e maua i le solofanua na manu malo. Ai lua se lau whase fuluafe tāla mai lea tupe e maua e le ti e solofanua. Tasi tesi ma le tasi miliona tāla na maua e le tūlanga lua. Lona tolu na maua le 5 se lau 5 se fuluafe tāla. Tolu se lau 5 se fuluafe mo le lona wha. Lua se lau tolu se fuluafe tāla le tūlanga 5. Ma le tūlanga ono i le tūlanga se fululua na maua le tai se lau ono se fuluafe tāla. Talafo wia me le si ufofonga o le lau mua mo le nivaenga o le tae ao.
Ke toe whatalo whaatu leo asfuru iwa minute te airei tu lai valu tau tua le si ufufonga o le lau mua ma taltala noa tu pia male tuanga nea Mari Fai Valu ia whaawau fo i tau tua si ufufonga lau mua nei tae au na umai a fo ile au ina atua le whaupoponga mua tatou talafo mai Samoa whapea tatou talafo tapena ina i New Zealand nei Mari e fo inisi o vahenga tāua ia le ana au mai nei talafo ia vahenga fo ile Mari le ma li fo ile fitu se fulu a fetala le ana maua e se urunga li i Hawke's Bay ia le ana o a wha o le ofiso leo mea tonu a le ta o wha maon Mawa e fo ile tala le tae au fitu se fulu a fetala le tino i tupe le sa mau i tolo se acto ia lo runga li ila le na i Hawke's Bay le na o mo moli na soa nafi ia i le ofiso leo ia tala tu tatu le telefoni le tae o tasi lo tatu visili tolu valu lima lu ofa tasi o le a se be e te whaia pe a whai o ele mo fit surua fele ia tu se o wha o punga ia au mai lunga o penga se whai langi ma ulu tala o vai tu ai tu lango news ia va pole matua total honesty le tala le al fo ali fo leo le na li malo le na fa pe mai talu ona ngalue mai tono lo fiso nga luengo o leo ia man matanga luengo leo ele i tau isi fa maoni fa pe po se total honesty le fa pretending fitu suru afe o aturu ngali mo muli atu ofiso leo ya oela le ana oela le tolo lima lo fatasi ola sa me fa fitu suru afe e te fati no na vai le ya tu sole o tasi foi na tala mali lita ya o mai foi ya tu se mali sisi tu ya e pe o se vai nga foi le ya ya le male langa e no tato val au ya se vai pe por tangata le vini mai ave talo fora val malo si for nei tae Marimo alola va toi fu se vo por le tae wa ma tae ya po ye manuia va tai de lo fore tua ia malo ya malo la va soi fu ya te urua ma tango ki le tae au de ngal le male lo fore ri o le ke fa so ia Marie e lua mea na o mawai ia so ma de pero la tala o no na mawa tu ma sio to ruai le sia soi tai le taulanga ia ai mai rodea mai dia tu le mata vali na wa ina wa o lo si tamai titia onga ia ai sawa le papine o matua sawa so ole mata vali so ia io ana pape ai te wo tuta vali o ana pape sa vali tamai e apa ino tamai mata vali wa ana so le i dumal mata vali o wa tu rode tua o sa vali tua o le anga o mata vali talo fai ia au ala tu botangi le lo matua ia au fa ya tu rode fa yo alwe fa ila ka vali a pe to ka le fa ila ka vali wa ave le makua le lo makua mambea wa ule popole ai i le a foi lo kinga nga fa ila ka vali a le bo le lo fa ngo va ya ko le lo makua lo tu ya ngo wa ko makavali langa nga ave amale ko nga ko ai ma fa ka uli makavali talo fai ole lo fa ole ku ole si va no ke fa so a ku barimo ia ole ma o ma si ko lu ala vale ai ma ke fa ka ui ai second shape ia ai ya ma ko e make o mai lai ko make o mai e mai baka la ma pe mai la ma bi lo mai ile le a se u ma ka ma ba ko ka ki mai ako sorry ore ako la ore ka ka ai wa fai be ka ku le ako ku do ka ba ni ia ai wa sau ai o to ko ka ba sau lo bi lo nga le lo ma ka ba moni ia
uro le maka vale ma si ko ma ko ruae a wa piki mai ako o ke ka ko ku ka idima e o ba ku ede ako ke nga pede ako sa pe o ba ko le dima sana le kupe so ma le meo le ka ia o walu ave pa leo mala io o lo nga o e o la nga po i mai ai o nga o ma ku mali e ubanga e pa nga inga le pia se lau o kupe a lo ko kai bi uba e de awai o sau bea mali o walu le ave o de pa leo ai o da fiafi ai us kamaro o le o de o ye e wala ka vale o de e fai bo fai wila ia ai la kus kamaro pa la mi la ku pa pe kai ya ai wa video leo e ma wa sko kamaro ala kulo sko inga abakule le lua se lau ya au ke e o pa wele ai fai mai la mas kamaro e bakuanga o e popolo le kupe awa ka uma yo la ngaru nga le de nga nga ko po wa ku de ai talo fa ya nga ma ya lo le lo se la us kamaro a wa lo le ku le lo to pagua ai to pagua e bubi ya ele ya se me power o ke fia ai o pa so ku ngai da fa tai ke fiwe po le ale quero o te quero te nga oi pe ama ai pa ye do sa me ko kingo e ke moi le po le no pa ngai moi wa po ye do sa me ma o pa so ku ngai da ku e ku sala ma ai miki ma ai bele e po yo ma pa so ma ai le ai io ele ole me kauia ya kiau ole me kauia ya kiau ya le lau ya e ma ga le mai ba ga ko vale ya au kele o ia pa le lo langi e au ka ku po ole me ga le ko ka ko no pero pa ka lo langi o lo maka o kua au le ala pa le me wa mai le kua te ayale pai mali lau bodi wala ba kire nga yo la pa so ma nei tai mo wen nei yaso ia tai lau tama mo wen nei yaso foia ma nei fa so tama tu santo ya lua mo moli lo fiso le e mo ora lu se lau ta la ile ia te o tau yo le o se ngaru nga le ne fai le tama ia le woto tau ia mai lu se lau ta la ma nei fa so tama mai fa mai ai tau ma fa le ni ai avel tupele na mau se fa felan wa er fango le ni fa ka leve fa asua fa lai tu se le lo o ave ngalo tupeton e sa we mo welo KFC mu te o me na le lo ta lo fa la malo si fu morning mal se fa man ya tina Rachel malo si fu e te fa fo ir tu pe o viso lo so le fa mai ia Kusa ola o share ile maka upo. Ia. I aso o painga benga. E pai makoko ale kampangi. Ia. Ia. Ya kusa la o mea ia. E awa ila ia ma ia le employers. I se mea lava eke mawanga i le painga o launga benga. Ia. E kakawanga Onga e mawanga pa po ila e le ofisa leo man e tele o kaimi o ke mawa ila ia mo me o wallet ia moni wa o meanga e ka ua ia o ke kanga ko la ia uma ka ia ngo vili mai lola ia I te po I le mako supervisor e apo o le nga mawanga le wallet ia pa mai loa o ia se ofisa leo la kanginga pa I ia lula ave e pa po o le ofisa leo mani e apo e la ku ia le kanga kai su e ia mani ia umanga ia o ke la ku ka ke ia le sawo kanga wow
Ai wa alu kiki mai o i le ofisa leo. Ai fai mai leo. O skengele a po ye pengal bengala i le e pengal bengal le kanso. Oh. Ia sawa ilo o ke ala i se ato. O sau au mai se kupe o faku. Soli. Ele mawhaingo kalianga. O le mea e alu ai lungo le kula fongo ale kampangi. Mana ia. Ele mawhainga mako kalianga se mea au mai. Se mea nga mako mawanga ai koe whaafoi o le ofisa leo. O mea nga e au inga ia mako. Se o se kaime whai e mako kos. Whakaua le mele. Iso ke mea lawa ke mawanga. E lem whainga nga e afo nga visi binga e oi. Ai whaafo i o leo pisa leo. E whai fo i maua onga. Ia kako. Kakong fo i. O le au ngā fo nga i le o langa ke siano. Ia ngalue mal wha amaon. Dia. Mana i fautuanga Rachel. Ia nga ola o seanga ngi ka. Tai. Mon le ia se jor tina Rachel. Ia pa kai lava. So foi lo fatu fasi fu. Mana io ai tasile tina fa mauni ngal wenga mo moli lo official lo. Tu sona ngon ni tai tu so merta. O mo fa mauni. O vai tu vai o Paulo fa Nico mai take and run. Io vai dai. Ia nga fa anga o au no mo fa mauni. Ai fai lo wivi fa akau mas io vai. Ela wo lo atu to lo le o Paulo mo nga fa ia o tulanga na. Ia le o fa mauni fit su lo fa pena mai ta tu telefon ni tai. Ia le na tu ave tonu. Ia pe ortala na leo. Tu sa fase fu tu sanga tano fa ngaluenga ile officio leo Hastings. Ele va ice tu lang fa pe sa mauni fa pe. Ia tu pele tino tu pele fit su lo fetana. Ia fa ia sina. Tele. Mana e faso tina ia Rachel ato tupe ia na ia maua. Makat tu fa foi. E u foi ana va tu tangata tu va tu le tupe le limo o tina ia Rachel le tali ai. Pa o mai lautas. Ai ne tu e se va no. E tava lá mai. Fatalo vala. Talo fa malu se fua. Ia, malu se fua molo vanoa. Ia. Ia. Poi mi voi le o e pusa che spongi poi ai ku kara ora. Ia. Ma o kura ka meki o sa tau. Ai o kura o mai mai le aku. No abera la video le o mela le leo. Ate ku sa ma ko e o no pe ku di do ka changa. Ko le ko ba. Wala le ko ku pi. Son. Ko le ko sa fu e ple o. Ile ko so wan ko ma. Se me vone o fi wa de si klemi, ran ko e fa fu ko me. Então, a gente tinha uma coisa o ko ngai ko. Soli. Man. Eu já vou para o muito aí. É meu popular. E essa hora o ko ba o ko mo. Ia, mari. Ai, ia, lua tau sanga. Ia lua tau sanga. Soli. Ia lua tau sanga que me kan ngore le ia nga me ko ia lua tau sanga ai ko o ko le ia. Ko o ko fare ko ia. Aba ko le. Que o mo si le fa. Abra kana ko kisma. Soli, ia vai lai ki bari. Ia, pa ko ia ba lo la fa te fa so bai. Ia, wala si la ave. Mas o eu vou Alo fatu fa tai fa so mai. Ia, sei foi. Ia, le wilo. Na ia fa mau ni o tala va ia o le. Tala i longa i o tu longa fa mau ni. Ia tu mo tu sei ia tanga tale na e ona le pe ana ina le ato. E te longo na alfa tai fu le ai mi sia lava o meu cat ma me pena mo mien ngal wenga por la isene por la stula ia e te wala avesta wile il fa ma on na tanga e ta wia me fa pena pa pe foi tanga foi wale mawa le tanga tai ana ina
Toi fa fo ela tangata na maua. Ai ona la fitus fulu afita la mari lo toi fa fo ile fale tupi. Mane maua tupi e loka se loka fo ile e o loka ia tanga tupi fale tupi. Leo po se lo vai ngai e mai tupi mai masini pe o tongi e. Toi mai tupi. Toi sau piki tu mun ia le lo fa ma ni le tangata a leu ngali ma lo fa tai o le uto lu sut ono minuto teni on tale uto la iva fa poponga non lo tatu telefone tatu tala mai samo le uto e fili alo ia ele van fa fa le pale sunga ia Chris Hipkins o le sa vem par mia ia fa wo pen to finger take tai van fa fa ai o se swinga foam le van fa le pale wa sutu langai ia le mai tai sa mo le ia kama sikloni por fartu ia kama sikloni ia vem suita tai ia ora le pale pa inga fo le wa matalia Mana fo ia sui inga fo ia mo ila vale o isi sui ngele tai ia le wa mana o se ia fo ia wa le sa sui pale mia ia ka me o se Polonia le wa sui tai mana ia on mali wa vai a toi Maria na fi de la tu sta la stato fai pule o Barbara pe so na na ta inga ia lu fa tai le te ai masau yo le no mai le ai pa tai le taimi nei o le vai atu o le sole malanga ia le sunga ka mo si Poloni o ia o avea masui pa le mir taimi nei ia o fa nga solo pe tu lango le filo le ina po ai le ia tu lango fa nga malo fa la fa tu la mai ia o wildlife font tanga fo le tai o Pacifico o fa taimi nei I Rarotonga ia o e fo ele para meu seu tanto tu no Samoa ia fo ia fiame ia ai o lo ia fo tai o siva a tunu ba tu motor Pacific ia pela le misi para mia New Zealand ia le lo malanga sui para mia le o e te mini ka mo si ploni mo sui o National Party por man fa pai le wa tu ra men foi ia por palo fa lo le sunga Jerry Brown yo la wa yo la malanga tu de so ia I Rarotonga wa fo ele fontanga na ia ma tai o le Pacifica ia mana ia vai tatu proclamation na pespenga e nei fesile fia fa so to tatu proclamation ni tai ia mai tatu tatano ai le ni tai tatu proclamation ator tai ia mana ia tu ina tu pespenga nei ia mortatu tu nei te mortao fa fa ina to manga luanga ia nei tai e mis foi ma tu ia nga e tu mulet fa na ia onga o le tele nei yaso
ai lo tingaina. Sifa mali e sifa pia pia, sifa e te o me ai. Sifa o e laupa, mama e mamai. Luas 10 minuto torneo Natale o litula iva le tau mo si fongo lo mo Wellington en Samoa Capital mal polo klamo ata o le taeau tali tula iva pa poponga lo lua tatu tala mai Samoa tapena e tasi Salem Sam e matatu tala fo tapena e ana fa solo to fine ana mani e tu ina tu ni fisili fo ile le taeau ya e fa so ma ko la me fo ile tu lango fit su wa fenna ya pe na vatu wa pena yo fa maoni le fi aula moni mai ya mo tato pe a fa so mai ya ni se fisili Mario o vainga foi le o le Movember o ali masina le fa malu na ia le soi fo la label soi fo malu no ina ali mana i foi po ani vainga o e fa mana tuina ia fa tawa ina le vainga le ni vai aso mana ia o le nei masina ato mai la so mo o November o il fa un gol masina o lo fa tawa ile vainga le fa ngoi le fa pertani o Movember e pe fa sa mo Movember moni fa tawa ina o le soi fo malu ina o fa na o li ia o di tupao o tane ia po tupao li e tau o tele le niva masina tu fina ia wai le lava tu fa mabonga ni ve mai le fa mabonga mo le o le tele o li po di tupao tama e fole le male e va vena male liu fole fate sima le lima tau sanga e male e va vena male liu fole nai lo tina po tama ita they die on average 4.5 years younger than women. Ia mo tu langa fo le ono mafai ona fai titia ma toi fo ia i tu langa ni mai mo ne tu langa tu mo fo e ono mafai ona fo ia tu so talana that are preventable o me ono mafai ona fo ia ia e va veina mali li ia ma tu pa tama tu pa ali o si vaenga o le pule leola. This is one of suicide is the large cause of death. Ia mo li ia matama lusu lima tausanga ili tolu lima tausanga na matutua. Lono winga e tolu le fa e pule leola le tausanga tu fine ana New Zealand. Oli. Ia tasi na fa mabonga le mai. Moni le telefo io ila e po kalame o fatino ina fanga solo ne vai aso mo le tupa oli. Ia ele fa pe foi na o taulea mo i tupa oli tama po ai lava e foi vai foi fai ona e fai ne masina pe taro fai sina savali e pe ele o strata foi le te fie te savali ai fai sina o savali na o pe aluma falongo po le aseisi vai nga taua al fai sa fo tu lo vai nga mana e fatau ai le o la malo loina por se fo la leo o toi tupa tu so o le mea fi aule mai e tau na matala ia i tupa oli tatu i tupa ia li tama o la vai tama ma tu tua le tupa tama e tau o tele matala le sui fo malo lui we vai la e va vena ta tu lo o uputu sa va vena mari li o tama na i tina le mai fa mo 4.5 fa tisima lima tau sanga e va vena mari liu ia le tupa oli nai ro tina ai o me e no mo fai no fo ia o le si vai o le organisa fo le prostate cancer o le si le mafu anga o le testicular cancer o le si vai o le si le la mo tato o tu no me se li tu pa o li ia si o le ase me o no tau na fai o la fo so fa malosi a foi o sta ma foi o se li vidi mai tolo lima lo fantasi fa malosi lista ma fa malosi lesi li tu sai wa ta va ia tu langa ia fa momonga ni ia tele ia ta ma fo ele pe ele angol sui fo malo luina oni le pe ele angol fo ele pe fa tele le ta sami i ta ma fa ele faiona ele ta taona ta ma fa ia fa ai me se lava ia nga singa se fo ele suka mal tu ma walunga tu lo ia ai ta si sui fo malo luina o mi fo i maftanga ma ainga ia mo le leila vo li tu pa wali o le si ve mali tu fini al el mele mai tau le va mai vile tu la tu pa ya ma tu pa me voy pe e musu al farma
tu lo fa fo morta tu e ia te mai fai man masan pe muso il fo mai ma e pe famiglia la lu te malos le talana le uti malos uti le mo mia le na fo la au mana mia tu pu mai lan fa la vela eu te tangi te wa apriti la ai ia betul la wa pela ona le matang tol valu lima lo fa tasi pe fi fa so mai ia fa malos lista mai lista ma ia pe ai lo se awala em fai na fo ia tulango o tulango se fo malo rino fo le ia mo di tu pa ali mana foi les fesili mari lena mai nei ona lena mai nei ile tala o mena tutupun langi e tas le ata leo days of our lives te loa tele nei tato tua ma tua lo mana tua mana ve faso mai po le afo se fainga lau mai moanga ile ata le afo se pete po e man tua po afo i wa te lo na oi falo isi ainga e mata ai mana ilo faso mai te mama tina ma tua le na ia ile taimin fa le ata le sam tu so ta nefu le ata ta u e ta te nefu le ata ma tu la vudi ia mana il va so mai pe fa na e ma sani na e mai mo le at ia po la se ia la su longa la te lengo na ata ma tu langa ile o le so ni na ma tai na fa ai lo le fo ia te fanga ia po ni o le ata fa solo o le ata fa solo o series ia mana ia o days of our life o le vesili tu langa le pesele ai mo mi fiso sa ni tanto tu no pe fa te sila fiina le winga ia o le pesele o le manutangi e po le amu ia le lupe moni le manutangi foi le langina Jerome Gray fanana te lo le mai aso e atu e tatu ni te ofisilingia po le ale pese le manutangi na e ta wai male nu le o makongai mana ia foi a fa pese le fie ni sia ni tala anga foi po le winga foi po le atoanga o le foi fatunga ia vane foi lo fa so mai so ani mai le tatom ta po ni ta au tele ia tato silina wa ina to fa ia fit feelinga mana ia o ta fa fit feelinga au le na foi pese nu le na no makonai no ia makonai au te lo le fa to fa la tunu e vili mai ai fa so mai ai sa mai foi le to mai lai no ia ila to so ani mai ia ta wa matua i o matau na ngao ia ta pona tu sole tu langa ile fesili male tu sa vo tanto tu ia boa e ta o tele le vaanga le wa tato mai tu langa November ia bo le fata wina o le sui fo malo loina ona yo tatu tangata ia langa me sia tu paoli pe o le fata o le ni ele leva yasu a bo le ni masina atua ia le tu langa ia ta o tele le fa so me tatu tu me sia tu paoli la sa fa malo si lista ma ia wal tu lango se fo malo luina e fa so mai tonu valu lima lu ofa tasi de tatu numero ia ai me se foi le atal now days of our lives ia o vai te Amelia e pe ia Amelia se tasi na mata ile atal now days of our life vidi mai fa so mai pola set o ia tati lo pola mat ia tu pespesenga nei le manutangi ia e fai me fesili le lo watu feso so ani mai po ale winga ia vo ile nu o makonai pe o si le fia tonu valu lima no fa tasi na utala tu tatu nel telefone le manutangi e uota gita milo pe yo seta ma yo selo ia se itoe fa tu mai lalo tatu pesena ana o manutangi na lo ir tatu val auta lo val au malo sifua malo sifua ta ma amal ni tayo e manuia fa stai malo mo lo vono fa so ia o ngan mana misa malo sifua ngan mana le te vile ni akilani ia o fai sa ala tala tele tala ole la tu ia se fulu tausanga fitu se fulu tausanga iva se fulu na fitu se fulu ia vai kai me po fa lima o kausanga ia o waru ai la fo ma ia me mo walunga lo su kamaro ko ia a mai lo le o fo la au kangola ingu fo la ko ko pe ka be vili vela wa ia a fi ala ke ko ingu ia a kai me o la kwa fa me mo ma la mo walunga su kamaro au ke ingu fo la ia ai o ke la po
Son. Yang ay kayo kaya sa van. Mari. Tao malo si Alkim. Yang ang wakira umifay ko wawuli ko sa ngalwenga. Iyo. Kapengan fale wa ngawa umlo kanil maaina. Iyo. Kaya ngalo malo si may ko masalo ay polo kakalo pre me penga. Iya le mari. Au mo fesiri di pola esa o meu sa o walinga. Pero sekarang kan kira kau sangat kau bayi kau ni pun sahabat. Ufasa pasa pokok pesa. Oleh ayah. Iya. Oleh ayah macam mafa. Iya, orang sama sih lah ayah selalu kalau aku maku bersiap kemai ayah dulu ya dulu sini pakai kau soal. So. Mana lalu pasal aku ya, we masih orang. Mana ya? Kasi ala umesele fayo kay ngoy sa uma. Or baila aula na tele o sa. Pero que fit. Wa we sa me fayo kile la bang fu o le sa ko e. E vai wingu singa wa pa vale fa sa lu fi mo. Ole fau tuanga la mo tama ya te fu tama le fa fo mai ya i tatu YouTube pa oli. I tu la vole ole ai o tau mafa ia mer tu langa o faisina exercise e wai le te moli maua la tsoi fo ale isi tamai o wa matana vole mfai tu sa va ke makuma ma ho ya ia so ia ai nei ia so ia pa wa le lo fo le Vale. Wa te fa so bai ba le yaso ia fa tai la ia tai no mana ya tu tai fa mana fa sorte mai yang am mana Kalau mai okilani okilani mana ya tulang ole tau maf ole la walo ya mana ya o te lo tatu uma ya pe le fa pitoa ya wai o tasine muri mau ya vai disi eu foi lá o tala vo i mato tu sa haola sa vale nei la batua toni ole ope ole o tau sanga la ye man matua tau fo la ye ya ai pe o tulanga na ya tau fo mai fo tuanga te mai ya ngam man tau mafa ma penal exercise ma penal o fa marustino ya ai meserta tu pauli pe ole fa tau ni masina ato i so fo malolo ino tato ya fa o tu pespisengan nei ia ole manutangi e male sunga ya fa na natrum grey se opene oilo tu lotino amui ale lupe faiona pa anawa elele atu matosa se yo wasia le atu fiti mama konai awetasi tafialu nei se alo fa lo ngole si u fonga ma tu fio lo so e fa na lo tata va ma lo se fua talofa ia talofa tama tatu o tanyelu le telefon talofa tama tanyelu ma lo se fua na lo se fua o ai kele ia ngai le yo fang mai ai foi ile au makua ia wa o fixu kasio kom sanga isuli ia le li o au sa o kisi kele le ka longa le la kapia o lai tiki al melanga chaka alo sapi kia ile mau sa mo ile vai kai mi ole palsu soli ma ia ai kai alo ule ba ile ole mu ole ia ma kuwa ia fa inga ya mo me pole ai sa sprinter sa como se la mica sa wa nga ya dele ia o le ti ai ya o finga luenga i lola ia le ai o la vea lo le ngungu nga makamai ai nganga amkwa le afa inga ya lo kingole o le vela fai ya
o le malo si me vole o nga sa ka alo la kapi ia e malo so al mako au le ai a vai tanu ngamuno ia o le au nga sa ka kinye ia e hal malo a likarika ia ingu pia e o le mela nga makua a fainga i lava ia i lo kingo o vai o li ia wa piu e fai e so se po Samoa o sau e lo New Zealand i le vai kaunga e le valima o sau e lo New Zealand ia o sa lo ngai sau fingal venga le office fa ko anga sfuru mo ka usanga o fingal venga le office fa ko au kirika ia o sa lo e ka suele le for fole ole ia ai sao ai ngai o ka ko ngaka ma kwa ia fa inga ma polonga i le anga le treatment for le maua le available o le right treatment for le fa ma inga yo le kia ia ai sao walu pay appointment for i specialist sainga o kon fai lava inga ia maua fo ai o le katia le kali ele ai ase fo a ingu ia fola auma me mai fo mai ia o ko fo lo la ele lo ma fo fo e sili ele vai sa mo le o le mele o le lenga male chincha o le vai la na maua mai ele e swinga a ko na maua i lo malos e o mara ka ninge e o fai ko ka mo e ai ola o kuanga lai ngai ka fo le o lo afa inga pe ia ia kom fai e ko ia wa la sa o fo mai fo kuanga fo le o le ai le o ka ma fai le me ai ia sa la vi a fai e o ke ka ma fai e ka kaula nga e ka sia i lo langa ako pe afa pe o le ke afa inga i ma ngai o ke ko ma ya su kan wai nga mai e la de ka o swa fole o se alo Samoa o ia o le seasonal officer i New Zealand nga ruenga fa vai kan ia o wa fingela sa nga take over inga ia nga ruenga wa esela lang ngalwe ai sui mai lora skamale no mal kamba ngi New Zealand ma kwa fa o ko lia elen fai ka savali ala wa point mai sa nga ke ai nga wenga le seasonal work a Samoa ia ole kamala o ke le loinga la e ke le ma sange po ai o nga o fingele sa ai nga wenga ela kunga o makwa le anga faia la wal kama mai sa moeli na sauli e va ele galwe so ia pai lola ele ia o lo wasi tau ka o lo ka mai e lo fai le vai ole ke o le gufu ia o mai lo ke ma mo ke ila le po ku mai ai sa mo le kama e fula o ma vai soli e fula ma vai foi e fole e ko paku mai kuli foi ma vai skama a le wa pon mai o seasonal officer a Samoa dinga ru ia o le mele a fa bela ave filma ia e fai so enga po ha te nga pon mai a le ma ia mali bela nga lenga au mai lo e lo fini e fai le vai ia sabroa lo su e mai ia le ginger o le turmeric ma le black pepper a mai lo a volen fai sa vari a una ia equipment foi ma sanga mal fal ma e so so ia o sa vari a fula eu vai ia yang fa nga lo la ele skam ho le e ka ko o ma ia ga kapenga ia mal mako fale a mo foi i le vai aso ai sei fai le le vai e lua aso nga fai le vai ai ngo fo mai le lunga vai mai ka ki ho le mo kwa le nga fai la man
E mwhai ona e whamtalaina le whainga o le vai, whamon mole tama. Ole ole vai ole a pe e lua I si le umi ole tincha e male turmeric ya onga samsarua po ile ole fa mama ya onga slice le ta ka vole a e ongo lai tu vai e ku ia onga poio lola ia le Mani. Ya, onga singa pincho le black pepper vole e kula le black pepper e kong o le black pepper e ha ke kakala ya vai ya le la au ye kong ole chincha mo le turmeric. Mani. Tu lai bai le si na foi tamale. Yo ngam ya nga fai mai fa sky skam ma. Ya Pawale mea kaudia, whaskai lea li o loo, pai poio ngā wangoa ia ngei teo soangi, e mohelo malo silanga, oele e kaukua mole kakoa kungu, ia, ai mai se alum whangaua, sa mō loo ngā lulu. Ia le foi fofo, ia, isa awala foi le lau vai, ia, na ole fiu, ia, ole turmeric, mal pepo me mo fia. Ia foi se tiwa ele mau ele ko pisa mal makofa Mania va taita mata ni ia fa singo le ia ku le faingole le vai ia no fa so ia la ile ka ka foi ni vai ma Mania fa mole ta mata fi mai lau telefoni a woni te pena pe ma fa mole lava ia fa tai ola fa so mole so fo malo ino ta ma ta u tele fa ta wino le o le tau si o ta tu pa ali lenga vilia ku o mai fa sto ai ngai ka ma o lo mafakia foi ma fa inga inga singa se ole o keu Mani fa tai tau fi mai lau telefoni fa mole ta ma ale o lo ta to te mo ta to telefo ia u se mai fa fonga ta to tunu O te whatala whāturonga te tono leva yaso leo whaafonga, o si mai el whaafonga e tālai nisi o meo lo te tupu I lo tātua tunu I Samoa. Ua mahe asu esu enga whaalo te whale sa whaia lea I leo po umau le wafu whaavao malo I mata autu, I le tō e sea I leo nisi o mea tō tino mai le wafu, e pei o le pusa o loa po le container I a ua mahe o na te pena ina mo le awina atu I whafo, a se tasi o whaipisi nisi saina, mai I le mai ai o Iesu e suenga, na whai loe le pulengo wafo sa mua le sunga soalo kuresa soalo. Wa toi whaafenga ruenga uma leo poia sa whaamalo lo I le teimi a o Iesu e suenga. Talu wai o le lava o mau e whaamao nia ini tu wa inga e whaasanga ia I lanto. O le maafuanga lea, o le toi whaafo ia tuai o I lanto e ngā lue. O se tasi o vaenga na whaai loa ntanga ruenga leo le mata opule nei, o le lava o mau e whaatino iso e suenga, o na nasa ili atu ua whaalea ngai na uma mea po e atau le wafu e mawhai o na mawaini whaamtalanga po o whaamaumaunga, ai wawe ese mai fo I whafo ma le wafu le pusa o loa tangata seina, ma ua le mawhai I fo I o na whaawauso e suenga. Na whasiringia se finangalo se tasi o leo po na fie lalo le nei mata opo, peitai e le I fia tari mai telefou. Ai na whesiringia fo le pūlenga o wafu. Pe wha pe wheo na whaatanga I wha matu I whafo le pusa o loa e le I mai asu e suenga. Pei tai o le tali mai, o le whaita lia le tangata whaipisi ni se ana le pusa o loa, e le au I aisa lātou malo se anga. Ai o mea po e ata I na whaalanga ina, na whaalanga ina lava le pōtonu, na tū lai mai e le ngao inga. A o wha wau le whaata moe I nau le sulu le file mu ale to manga moe popo ngā tia, e wha susulu atu eilea nganga o le whiau o le te atu le isa wanga e wha sanga I tinamata mai ta I po whanau. A e wha ai loa nea I e se tasi o awhia o ngana o atu i le wha asolonga o le sulu. Ni sa wanga se ta mai ono se funma le tolu tausanga le matua, na wha atino lea I se tamai tite na o le fitu tausanga. Na whaelo mai e sili niuli na jang telefou, ia la tau lava wha maumaunga,
E se furma le 5 mata opu na whaato ai atu ai na toe aveanga i tua e mātua po i lātou na whaahulu tangi, ai o le whaata moe nā i o le suru lea, o a toe oa ne ai niso i lātou i matoe reporti, le whaawau peo ia sa wanga o lo whaatino pe o na whaahulu mo moai tangi. O lo matua tali sa pai e a fio anga, o nuu mai tu malo, o e ka le sia, o a onga whaafai fi au, e o lava i whaulu lunga o mtanga ruenga, lo lātou langolango ina leo le suru lo whaata moe o le file mo, e te te atua i sa wanga i te tono le atanu. E toi whaai u mail whaata moe ina le suru leanga i a pia, e le asolo na se furu ma whaai u inai pōru kalame, lea o lo whaanga solo i le teimi nei. Wasa putu lava le tula i mai o ni mu i te tono le atunu e a fiai fale po maota o ainga, e ese lava mafuanga, au suesu engantanga ruenga mai whaarilave tutupu, na mauai o tūlanga whaale tonu mai waia e le tise, a le o le waia ina o le se maota po o se lawa, o se whaale tonu o ni waia watuai, ma ua levan te tau o na toe sui. Watoe lamtai mai ai au tau whai wi u le nei tau sanga, e le whaalapo tongo tine mu ma whaarilave o tupu whaafosei, e na ia tautua nai a inga o mai sile vaenga saunga le muai, e le ngato me alu le ele tise, ai whape na fo ina mauti noa ua te pē whanukesi ma isi tūlanga tūlai mai eise afi, au le tu ua maota malawa a nga i ngā ruenga ma onga. O le anganga o le sui o le ofisa le tine muna i whaai loa, au a ngā tu le whaai ungo le neitau sanga ma mauas tau sanga fau manuia, ia iai sa moa, i tūlanga saunga le mō. E o mai le temi nei, e le Italia ne lava le sao wha i ngā li i mamatai o le fio ango le visa le i moa, e le talo sanga leo leo i lātou suenga, ia i lātou i anta tau aia i lātou i maa, ma le na ia whana ina le ave masini a o ti e le masini na sua i le tua oi, e whanua ia sa tu la i mai fe esesea inga tarui nei, ma le a fio anga o a whenga. O whae loa komisina o mtanga luengo leo leo au o pa aulongo i Tino Filippo, o se soli tu la fono le whaalafi nei se tangata o se o lo sa i lia, ma e mawhai o na a fia fo i lanto i lalo le tu la fono, e lo lanto whaalafi no se tangata. Ta alua na tu la i maile nei whaafita au li le vāo a fio anga nei e lua, e le aise taso a fio anga e lua na a fia, o le awhai ngā ruenga o fia i male ave masini, e o foi i maru le malo. Pei tai o sa ilinga e a ngā i le whaatino ina leo ia sol tu la fono, e le whao ngā ina leo nia o penga matautia, o lo wha wau Yesu e suenga ale matanga ruenga o leo leo. O tala ia mailu tātua tunu neifo i o ngā tutono le vaiaso, manuia sa moa, whasoi foia. Talafalava o talafou mai le sifofongo le lau mua i Wellingtone mo le nei tae ao le aso valo Novema lua a whelua tolu. Ua toi filifilia loa ia le pātia le Labour le susunga Chris Hipkins e whaau au pea i le tofinga o le taitai o le vaenga whaupu whai ai ua filifilia le tamaitai a ka meo se puloni e whai masui taitai fōu mo le Labour i le neipaia inga fōu e sui tūlanga ai a Calvin Davis. Lea sa avea masui taitai mo le pāti. Sa whaalawi loa e Hipkins i le awaulia na nafi tofinga mo le Labour. I le mai ai o le whanotanga le vaenga whaupu whai i le asoana nafi. Sa tautino Hipkins e wha moe na te tau aveina le tofinga taitai mo le isi tolu tausanga o le paia inga. Sa ia wha manino foi, e le aisa isi o le pāti sa whinau e fia avea ma taitai, mai na o se puloni na tuina atulo na ingoa a wale palo taina o se sui taitai. E silia ma le fitu se fulu afe tā la le tino i tupe saito tonu o se ato, na whaao o atu e se urunga li i le ofisa o leo leo i Hawke's Bay ana nafi, na la mawai tawhatafa o le awala. O le atu lanu moana na taatia i le awala, masalo ka ina i se lokai whao ngai nai masini whaate konolosi, ma o se mea tō tino a se fale tupe, pei ona whaailoa i li potia leo leo.
Sa o ina le tino I tupe ini nai minu te mulimuliane, ma tu uina I le vaenga sa te tau ona taunu I ai. Na whaailoa Chris Wallace o le leo sue e na te whaafetaia le urunga alii na mawaina le tupe, ona o le whaamaoni. Na matauina I se tasi o leo ua tele tausanga o avea ma leo, e na tele I whaalongo mua I se tala whaapea I le whase fulu tausanga talo na whaingaluenga I Hastings. E tau a awai e se tangata se tino I tupe whaapea e na te mawaina I le ofisa o leo. Ua iai se fuafuanga a se tamaitai en wakago e pōle wa ai Hannah Pascoe. E avea ma se tangata mua e pōle wa ai e tausinio I taamilosanga o le tuunga a wila vili vai. O Pascoe na tūlanga fitu I le taamilosanga mo le ipo le lalolangi le Paracycling Road Race I le Masino me. Na sau no Pascoe I lunga o le First Up. O lona nau ta inga e fia e fesanga I malu I tau te leo langa. E fia ngai masitangata e pōle wa ai. O Pascoe na whanau mai masenga se ufufonga. Mana a matau na pōla na wa ai I le 25 o na tausanga. O le tō angai ko Leni Masavali. O a walai na whaalangolango I ai Pascoe a o a matai o na maumali e atu lana wa ai. Ma a vea I malu I tau ini wha moenga e fia whai mo le lumanai. Sa tele na tausinio I malafoni. Ma ole a tausinio I le cross country I le aso. Fesosoani malosi I ailo na tausonga Cara Williamson e whai ma o na taiala. Ua whaalia li poti ale waka kotahi, e toa tele atu tangata manunua I le whaongaina o e-scooters na I loo le auti iti e wila ma tangata Sava Valley. O le afo le numero tangata au ina atu I le whale mai motonga fitinga, e maua o loo tango fia le ava malosi ma whaonga e-scooters, pe awa atu satusa I le auti iti e wila ma tangata Sava Valley. Na whaalia ele sue o le waka kotahi, e iai fofuanga e mawhaio na fō I a ia whaalave. E iai le whaititia o maila whaatulanga ina. O le vale luafe sefuluvalu ma le luafe lualua, e se fuluafe mata upu o manuanga na whaao o atu I le ACC o tangata e manunua I e-scooters, mai tusa ma le tolu se fulu miliona tā la le tupe na whaaluai. Tolu afe se lau na CTI I le luafe se fuluiva, toi pa u I le luafe 5 se lau mata upu I le tausanga taluai. O le teleo manuanga e awhia I le ulu, mai te tauona whaamalosia le whaio pūlo ti e wila, pe a whaonga ina e-scooters e tusa ai maripoti. Na whaasirasila e le komisi o whainga pālota New Zealand I le asona nafi, o loo ngalu lue e fō ia se whaale tonu la ititi, po o nisi o whaafitauli na awhiai nisi o whaamaumaunga o pālota na se ima vai atu nei. Na whaailoa le pulesili, e le tele ni pālota na awhia, ma e titi lava so na awhianga I le whaai unga o pālota mo vaenga wha upu whai. Mai le ia awhia I le whaai unga o le whainga pālota atoa a le atunuu. O nisi o pālota e le isaolo na wha maumawina, e iai no fuanga wha pālota e lua I Port Waikato, ma le no fuanga wha pālota e tasi I Island. O le a wha maonia wha maumaunga fau o pālota, ma sainia le pulesili o le ofisa o whainga pālota, ma le JP. E lima tā lana tutongi e Robert mai pitone, e le aise whale no fuai, na anga I atu I le Working Men's Club I pitone ana nafi, ma whaia sana peti lima tā la mo peti petinga mo le ipua me le pone I le tu o ngā solo whanua. O le te o le lima I le fiafi na ua mai a le tu unga, na toi anga I atu ai I le TAP e siaki lana peti. Ma sa whaate ia Robert I le siaki ato lana pipa, e manumalo I le selauma le ono afe tā la, o langona o le fiafia ma le whangai e tia, na whaalia e Robert I talafou. Ina ua manumalo le solo whanua o le Without a Fight, le asa peti I ai. E ta alonga, o le afiafia na nafi na whataunu uina ai le tufanga whaailonga a le kalapota mai tae a Shandon, mo le whaaiunga o le nei tausanga, e lua whaailonga na whaamanuia ina ai se tasi o alo le a onga tāpolo Samoa I Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy, le tamaitai a Teisa Mania Vaka, na manumalo teisa I le tamaitai pitosilio na telea na birdies I le kalapu, I le luafe lua ngai mai le luafe lua tolu. Masaya mawaina le ipu mo le Weekend Women's Sunflower Trophy mo le luafe lua tolu. Ua filifilia teisa e awai I le awa Wellingtone, lea e tausinio I le tamirusanga e whaia I le malai tāpolo a Waikanae ma parapara umu, e tā aalo ai ma le au mai Canterbury.
O le solofanua ua whaingoina o le Without a Fight, ua avea ma solofanua mua talo mai le luafe lua tasi, e whaamanuiaina i le manu mālo o tuunga e lua i le tausanga e tasi, le asa manu mālo ai i le ipo le tuunga solofanua me le poni, le Melbourne Cup i le asona nafi, whaatasi ai ma le Caulfield Cup i le tausanga lava le nei, o le lona lua i le o ipo me le poni e tausini o i le ali iti e solofanua, Mark Sara, le asa manu mālo. O Salcom na tūlanga lua, ma Shiraz i le numera tolu. E tusama le iwa miliona tā la le taua whaai o le tūunga. Whaatesi ma le 8 miliona tā la e maua i le solofanua na manu mālo. Ai lua se lau whase fuluafe tā la mai lea tupe e maua e le tie solofanua. Tasi tesi ma le tasi miliona tā la na maua e le tūlanga lua. Lona tolu na maua le 5 se lau 5 fuluafe tā la. Tolu se lau 5 se fuluafe mo le lona wha. Lua se lau tolu se fuluafe tā la le tūlanga 5. Ma le tūlanga ono i le tūlanga se fululua na maua le tai se lau ono se fuluafe tā la. Talafo wia me le si ufofonga o le lau mua mo le niva engo le tae ao.
Na tau mafa ia me ai paleni ia o kukama tamato ma ia na le no mai fa so li ta o sui fo malo lino o li por tupa o tama lewa tatano to le aso tatu fa so ono le masina ne o le movimpa po le movimma fa ta o sui fo malo lino o li tupa o li la le na me fa mo e va vena male liu fa te si male lima tau sanga e va vena male liu li tupa tama na ilo tama tai no vinga ile mele lo tina elu loe ai fa tata mai atani elu le na mo fa so itua ia ai le won fa yona ha tanga mai le numero e va tu foi le ia wo fa lave foi le pe al olu atasi o iva o fitu iva lima fa tolu na numero ia mo si temi le foi le vili fa so ta e pe mo sia no ale mo na no te tam vai existe mi al olu atasi o iva o fitu iva lima fa tolu la numero ai o le tu langa foi le o le turmeric ia o le fiu ia ma le black pepper ia e sakala ia tu so le vai e ono ipu vai tu o tonu ia saka ai fole taisi fole le vai ngole o le o le fiu ia o mo le na fisi ia fisi fa le ia e saka fole le ia ai fa lo mai tala tamata ni mata no tu ai fa lo mo le tau feu fole ia le fiu tele ia na wai lo na mo mai le minerale ma bena e nga ia mole se fo malo loina tulang o le vai o ngungu ia te roto telo ta to mo le vai ia le umor fiso soani tama ia tani yo se vai ia o mea nei o mea o le o vai ia ta te fai ia le umor la vano ris fa so ta to telefoni ta lo fa la malo se fua manuia ma ia ta lo fa malo se fua ia langi ma ta fi lo sugare to ina ia male lo so tau fato ino tai ta lo fa malo se fu o le sa uno ta lo fa ia malo se fu mo lo no sunga pero tu si ia malo se fu lo su ti con mo lo no le ta hel ia ana ba au ko ma ko pito una ti marua ga inga ya o to ti maru le so va la ulean Timaru. Iya, malo. Ya, malo so igual manangin, malo le fa malo si. Yo, lo te tau mai tau atu lau sungale. Eli fa salau ya. Oh, malo so antau ya. Ole anga i pe li fa so na i tulang fo le so fo malo ina por sa ole. Iya, so fo malo ina li chupa le ta tau, li chupa oli. Ta ole. Ya. Ole tilo e piona tawa sa ole le ale tulanga le malo si po yo afianga ile tulanga ile so i fu malo lo inoli tu pao oli ya ale ba ngala le ole piona ta ese fo ina mauka ne sa wo mai mali ka ne so le fatu ka ne sana piona ta ole prostate cancer ia wo vai asi ona ole mai tau yai ya ula valaya ese uma vai nga ye ma foi na vave na ole oti ele tu paori ia ole o se sia ma fu anga mo mona mo ta wina fo ile e temida te risa mai sa mo o la isa mo temina e tele atu se ava no e me ile o lo o le tu pa vai ia ne lo li tu paori o nei ma fu anga e ila ma fu anga ia la wa tu mai tele o nai tama ia pori tu pa malosi e pe o la to e taua moina ia wa fo nei me le leva tele na o tele atu ta vale o ia isa mo i dei vai ta ia e pe a misi amuia se a inga e se la to solo fanua tu lo pa pe o solo fanua po le wi paelo le ale fa mo molto a vino tama alo tele la ona ita mai a fiele tulanga foi lelo ngase lo fatunga ona ita wamo i ua po ta au ia me ave mama ya ise mama ona mai tu CV e fanua amo mai utale la utale me fanua ita ile ai me no fo ya ni ave mama fa nei mali e alu mai fonga mai ia wa afia fatuna o ile fatunga o ile me la le ole ia no le taua moina o venga mafuta sina vanga ma fuena ba vena ia le olo naita ma poli tu paoli ia sa we mara fianga foi le leo
unga se me tau ta maloloa le tu para votama pa ta seima ma me poila leo a fie mal pitonga autulo io la fianga la vanna le to ta sina a fianga o le vave ina fia ma vave na mali liu le tu paoli ma fianga o te mai tawina le tu paoli io e lo stanga ta ingupia ai ta sina fianga wa poila wai i watava ai tele au le melo le inupia inu le ava malosi o fangu le ngata ile pia o fangu malosi pe o le vodka o le whisky mai si uma ba ai uma na inu ia le tupa tama inu a o tirope moelo ai le ai mai le tau mafa me tau liara watu le pia mastoton e mana o mia le to tonga tanto o po le puta tu loula valenga ngana e lomi le puta pe fa malu le puta la na yele nga luenga le fa malu me ai le tau mafa tato mali nga ia tu la to tonu le me le foi le ava malo sila le ele ai ia na mawale le menna e fa sanga tu le puta e lomi se me ai le ai se mai matua empty al stomaco tato ona toe lo mi ai la le puta isi to tonga la i tina itala ane o tato digestive system o te toile mo tato organs o le mafua angala a ola na inu pia la le tama o le mea monia ia e tauna tau mafa le tama po le itu pa malo se tato le ava mola tau e inu ava e le fa pe la mutasia mai tato alange o tato tanta inu ava ai fai le tala o mo ila to tango fia le ava ma fia le ola ma le soifu ma fole na le umana ai moeloa ai le ai umanga ai oki ma le onga o pere ma ka le onga ai le tau mafa o la mele tu por watu lo ala le ma le pia le e fasi fatama ia le ava ma lo si to to ma lo le na ma wa mai le me fole ta o alsa na ma wa mai lo le ma ina le puto le alsa ia o nisi tu la fia o pe o vainga na lo te me tawina ele ngata le amo me mama faita au ia o fatasi la ma me la lo te ma fa o le ava malu si mo moele ai o fa so le me ona o tele tama sa mo a fie la male ma se fo ma ia se va ia io pato vai sa mo solo mo o ma il fe mai tu le tapa knock out i copecto ala solo mua I fo mai tana ta fo le break 15 minutes break lei tu fa fo le vorenta for the current dolly ia o le fa vai limers kari ai solo mua la to fe mai ama e mai ta ofi ta pa ia solo mua la to ia o le fo mai le to lu to fini ia o maliu le ngota talu waile tango fio le pia ama ngana no fa kwai na le ingwa pere maka o kaule o sasa I vai le nga moelo ai le ai o ma fasi ala ele pia ia toto o le sila va nga ka fiat le tatu o le ola ponchi longa toluna e va tu le mera le tulanga la fianga le va vena uma le ola tatu tama poli tu pa ma losi tama talavo ma fu mai ia wana o le tau mafa ma losi tau sami le isfa marostino o lo winga wo fa ya toileta ya e lo na tiro si le fia mari mana o le tana la fionga le tua fe mai e finangalo ia o lo na le finangalo ia tato manuia ile nganga a to martino ma di la polealo o se fata te inga polealo mana o te fia o le fale tapua yo le tua le fale sa a fa matua e ngase la valutino ele faina o me avelo nganga o me ale ile uso poto il farsa e manu le tu ma forse ia fa fana o le tino mo moli le nganga ma le loto il farsa pa fai o ma il tino le anga le tau singa so I fu maroloina ali ma fu mai so na tau mafa le fai le lazy balance diet plus ma quale ai si fa malo tino ta tu tilo e tilo tangata ia sa va e kama fo ile e tau no no tala fole matwa improper e sa vale o mai tua vai tato ala mo mai luman manava ma po sa ma lo si tau mafa mal fale tau ya ona o te ile martino o se si fa te inga o le alo tamara o te fia o le farsa
ai fai ua mutu ro tavae ua kipi ro tavae talu wale suka ma le toto maualuga ia ua afia atu ai ma le alu e ave le agaga i le falesā ma le loto mafoisia ua tasi le vae ua lē atoatoa mea faigaluega ae mafoisia leaga le tausiga faatamala tele i tausiga o le ola ma le soifomanu mea lea e tāua te pei ana fai atu tātou fai tau tuspai fe mai le tua o lona le fina ngalo ia tātou manuia i le nganga a toa maritino. Ia la le ngata i wha manuianga foi nei i le tulanga le economy, prosperity, ma le wealth, ia manuia a tili fo i tulanga wha le nganga. Ia wa bea bodia i o le manu lau tia so i fua maloro ina mai matua tunu sa moro sa wa o roi o le fila. O le manu lau tia ari tanga brona so i fua maloro ina ia matou sa ia pai mai. A so i fua maloro ina le mafau fau. A so i fua maloro ina le tino. Ua so i fua maloro ina fun felesi le mafau fau. A toa malenganga a o tiro ala tino. O tifo i mafau fau. E wale meana ma ia o lesi vavena stroke. Vavena suka, vavena toto mawalunga. A fia tātou i mai o ngase o kidney spot fatunga. Ma a fia toi ma le fatu nei o te iawa o fatu vito pena na diabetic lesi ma heart surgery ma fua mai. O le fata mala la wale tau singa so i whamaroin me voilania. Te vai tua matano la poa. Mana ia patata o origin. Waftai atu lau suka pai lau tusi ia waftai mana ia wha soa a le uwha fonga le tātou i tūpau li i ma li tūpau tama ia mana ia wha soa o tātou wa ia mana ia lau mau ia e te tauna manuia le tino ma fau ma le nganga me umana e tot manuia na ia so i nai tu o le atunu o lo mafuta mai i timaru. Ia, manuia fo ia le lau mua i Wellington ma le lua ngā luenga lua wase lua nia fo mia tele le tua maua to fa ma le mau tele wafa fonta po le tatu o tunu maua fo iso matu molo so matu maro si matu te mata tua ia tatu fasa lau un po kalame lungo le ea tatu fai lau tusi fasi fua sunga ia fai lau tusi ma futa mai loi timaru nei tai au ma ne fa so o ia te loi sisi ta ma tu paoli no mai tau tau de gym ia ai rai mai mo mai ia vai la tusi lo timaru ai mai tau ai o so fo malo luina ma ne te le io fa so ma ne te mai vai la tusi ni ta o lu o ta to wa vai vai le mari le watu muta pe pa yana tusi te le fo tuanga o lua ta pe pa hui ai o lu ngo ta to le matala ia matulanga ata ia ale tu paoli li tu palo ta tu paoli matama ia e le mele lo tina pe or saunu ta mai fa lo tusi e le me taun ta to fa tu la ngavo lo le fa ta or ta to so fo mano luina ta lo fa la mano si fua oi ta lo fa la ia se o lo va se lo o wai ka to le ta lo fa tina ma lo wai ka to ia ma nia o mai wai ka no pali ne ma taniana o tala ia tai fono pali ma lo la tai ma futa mai nei tai au ia la so fa so moi mato sorry o lo fia ia fa lo ati pokala ma Wellington e wai e nga you know ta ua mai se lava to i po malo loina ia e se lava ta to mo tu langa o ia o fit fuluiva o tanga mani al mato ainga o va se fu or anyway if I pop to mele ole e tau e nga tele la au ta mo e fai e tata vai e no makina tan vai o no alu vai po mai va tu foi o le tinga ia o pona ivi va ku foi male ro kala kinga mo kinga o lo vai le po mai o le ma fai na mo le po au la tu lo fai mai I suspect for my ole lupe moa ole le apolengo ole mai ponga I vile pensa vali kan ko la fa mai nga arthritis e ole arthritis malesi mai le e nga ngopo ka kai lungo le wheelchair I've forgotten the name of the disease. Anyway, young fai alelele ala for my she really looks after us. Yeah. So my Filipino she school thing. If I'm by that e pongale o ke saule fale. Alela kango e fai o booking ave ule radiology, ile X-ray. Yeah. E fa mau tinoa. Ele o maua I fa mai
I tell you, I've had a radiology. I've had my finger alpha. I don't know why your doctor sent you here for. There's absolutely nothing wrong with you. It'll find in my young yaboy. In there. I more fai mai for my okay so ke malo lo le ave alfa o saulo papia o fakun makoing o la walngi mai for singa lai o lai kua oi soli ana o lai na soli e ola e fai uma se ko lo ko ala au ko ko ma vai o le for singa ko kwa mai ko Pile juice extractor le ave ma o celery maka loki ka pisi o mea uma wai ai o ka fa fe filoi uma o kele manga o ke mai o kangoloa va foi ingu la so ile ka ma le uli ma le fia ai ma ma ka wa lo file appointment ma fa ka dola ia lua so ke o la ka fe mai for mai a good news and nothing wrong with me soli au lau vai le na vai o vai nga ko anga ingu juice nga o sote male celery ka pisi ka loki anything you drink it up before you have your breakfast in the morning pakati ma Panadol you know I mean ia konfi ke fo ma ia pai ka ko fai ka ko ni konfi ke anga Mai maule mai fa mai me uma wai lo fa ia o lima ia fa ia malo malo stia wale senga luenga o se ma fa po se lo po se poto e tu ma e te alu atu ia io dai minga nga io ka ko fa ma hole ola sa ai te ia u tu do mau sa o lima ia ma le fa so ai io ma le fo tuanga tina whatever foi ngo fanga luenga sa mo office a onga sa o sifia fu Wellington e fanga luenga fa medi you know manga ia Wellington o sifi mai ko i kasto ngo te wi ingava ya fa puanga ko anga look after everybody and I will I get it ko anga I will I get lolo I will I miss money well, if I my exercise in the car for 10 minutes, we do our exercise in the morning. Who's up in my 4 or 5 lava? Yeah. Le pa bea o ia pui o ko ai pa ma lo lava sto songi mai pa tai lava. Pa tai lava tina fono. Ma le ia so fuia, fa fuia. Ma ia le sa o katolita au ia. Ele misi sa wai kato mari aso lo taitas. Ma le maule me le feo pa ia ne tu le na mai. Tu so me mai fa ia lima te lo tau na fai. Ia tau singa so fa malo ni. Na ngor tu na mau. Ai so fai ngor tu ga maule fa tani mai. Ia tu so le si mo va ver na tu ga mau. Ia no le ma tala ma tau si so fa malo luina. Pe o le fa mama fa mai tina ia fono ia vai nga foi leo. Tu salava lia failana vai lea e fa o le foi sina ma isi la au po spinach ma isi la au foi lea fai sua ala ma fai ona e fa tuma wina per fa ta wa ina o tau ma fai no fala au e le tu ai la vale le tau ma fai no fala au e mai fo mai ma ne fa so le tai au la vata te program fa mo pesel al mantangi e pe fa long mai le tai pa fa na tai loa se ma fo angol pesi ia ma tulong upu ia ai fa volta to proclaim lita help awata si ta fialu nei ma tu ai sei ala maia sai le tama ta fai le taulanga sai ni ane masue ane I vai tele se ai fai mai what te a ese
makonai awatasia tofia lunei ai Iwe ia ole manutangia whamalolo atu pesele na leo i tato wala au nunga laina whatalo whatu toto. Mala soifua. Mala soifua tama. Ngo uvili video fua nga fiu video koe. Leo lia kufu la po kalamia. Nakadikali mwona longo. Ia. Evoye waulo kanga isele pela. Le ai. Le ai. Na o ata vo ia e mo ilungo penga te fai langi. Ia ma ko ma inga le fa mo Yesu ma inga ka wo. Ole fale sia ole per nga pe uma se pesele. Ile mele le pela. Oh. O ma konai. O ngunga sa ave ia le pela isa mo. Soli. Sa fa nga luenga ile fa mai fiku sulu. Ole ko luana le isa ma ko ma sa va ia. Fa nga luenga ile fa le sa ka o isolation. Oh. Sano ke ia aurin ke do le kanga ise ma. Ivo puka foringa. O ma foi de o menga e fa de sia e ale o nga isa mo ka o isolation ko ka ngai. Fa nga o la ko foringa. O ira ma ko lai le nga vi ai. Disa o le pesera e pe esa mango o pese foi le la u pe o le. Ia. Ele usu o le ke normali o ka. Ia. E foringa le pesera o pese o lo foi ka kai ave o. I ma ko lai voi ku o nga kai a fa pe le ko fo ye ku a le ye o ku ma ko. Solimane. Mania. O makonai le i fiti. Ia, o se nga. Ia. Nga le moku nga le sa ave e ku ka kai. Nei fa so tama. Io le foi fo atu foi le. O mo ka ise le pela ia am sa nga wa ka. Na wata no wala ata e to tele lan tangata fo ie ave ia i o tangata a inga ya soia. Ia e ko kede. O la tuanga luenga o ka whakangaka. Mango menga sa i me sa i mo e me dio ya soia. Sa i whanga pe o mea maori. O kangaka nga o le mo kwa i leia i mea o kanga o whakangaka. Wala kuanga nga luenga. E lea ma se si me ko e whaia. E ngomo whaia i uka maola i o. Ai o le kele o mai. E le ko e wha ise ni dei. O ko lua sko inga lenga ma whainga luenga. Ma kuenga luenga. Na mai ia. E we puka foi le a. Ia pe puka maka e benga kingo. O ruanga le o fie fa so ko o le menga o le pesera na. Sa o ngai ka o ima ko nai o ma ka ko sa ave fa o sa ave i se fo i. Ngala ke o le le mo kure ave ho i ka ngai sa fa o a ka sa ina o ka ia mama i mai le pela. Pese a walofa a pe mo o i nei tangata o. O nga whela o sa moa sa ia le isolation le units le sai whai mai le te sau no mai nā tu oa ia. Muto tua. O mako kua le keni ua mako i suia. O mako kua ia soia ke a kulo le enga eka i le kuka makau o le whale o kene kausima. O lunga la ikiki o le whale ngā said whare nifo. Ngā e kua mai lunga i o. O le ofisa sa i kua. O ma whaasolo ko i rola i kua e o so i kua. E alu la i kua i le woten. O kua la i nasa i le meole. Ia le whale le kua i kangaka ia. Ia le pela. Ia a la kua ngā luanga. Hoi le ia o mea ngā. O whainga o mea kaurima. O le mkua le ia kangaka ngā le mele. Ia wala. Me whai e sa uma. Ia e pe o le mele o so fo maloloi. Ia. Ke ni kupele ku ule fa'aloi. O le fai ma ko por kala mele no ngai le meoli. Then statement meoli healthy food. Ia. O le mele o le so fo maloloi. O le ai o ka ko lima. Mali la. O le so fo malo o le o ka ko lima. O ka ko ai le fai. Wa i me ai le kaunga ai.
ia foi me kaunga al kanongo de mele o pia e man ko le me nga le o kamano go malo si fio da vale o kamano lo le fio ki vale o kanongo ko ngo di ma o fiku ngo kausa e nei la se o kanga kai ia mali o kai langa fio do vale man ko fo e kele ina ia ku i kingo o kama ia mai ale i de la kiki ku i kingo mali ola e loa fo ile e ki nganga i mua ko si pili le me mango sa ile me SVM desa isa mo Venan violi o kamanga pi o si pili so i me na e fo ile so kai me fa na longa sa ma ko fia ia o lo fo ile i ku ngu ko ia ba ku lo le fo ko ka e o su ye le me le SVM o si pili so ia ale mama ia ira wa fo ka ko ngari si o nga ki nga ngai mo pulu mere o se be ka ngai mo ai ia ku sa le wi nga vo le o mai lo ingi ia ke le pia ia an fa ia le pia le o le wi nga ka la hore i ka malo lo ai le nga i si ka malo lo u me ku lo la ko ora i do kina i pi o le wi nga le me o i o me le ora so nga fa i o le me ka malo o me vo i e ki nga fa ku o se me ka mo vai e fa ia e o me fio lo vale va correr va kai mo po kala me ma nga ia me le vai de o fa ngo mo ia ka miedo o ar fe no de meia e que kango ai e for free le fio ia ma ia e murki polo ai de fio o e pe ha pe kusa pe aka wa kusa pe ka ke lo le me le fo le pe o le me fio ai ka ke lo e le mai o la la me le ka ngula ai ia ma ia tele o la le o nga vole ai fo o se me le e ka ngai ma ia le nga o le o fa kali o fa pe se ku kai mi vole le kai luar ka e o me fa so e ma wele fa ka kele pa kai mo po kala menias tai le kuile ku tani ia af masanga le ai o le singa me le nga se o do le singa ko ni dia oi le swa fam mortama leo o mangenga o fa so ko e ke o fa ngo fa permal ia af masanga le af masanga leo ma tai leo ma tai atu ma tai ma mai e ko kula fa sa la vo de ia ia o fa pe e le wa unga makula donation ka ko fundraising go na fai monile ia ai mo po ka tai atu te ma leo mo wien le yaso ia le elo fa ya se foi ia va tai ma le fa sorta mai a leo mai lo tiniden vil mai da niden ma na ia fa so a tamai vanga foi sa only e vi ia fa sa mai foi in isola tunu vai foi le malosi mo li tupa o to mari ia tu se rula vale ia so ia le uti fa so i fa tawaia fa malosi ma pia sa mo la malos ia le la o ai vai foi le oni fa malosi su ia ni ale vai o le sipili alen ta o sipili tu so ta mara ta o sa mo ta lo fa la malosi fu talo fa malo se fua se fa manuia ma walo va noa ia to mo fai merta to fa solea a ono tanto temil to fina na luto sultasi ale mo foi le tale le fesile o ma con aila ia o le tulanga la na le no fa ale o tano so e tu lungo le telefone e lungo le pinga tfela ia sa o lo fuanga le na aveinga me tangata ia mo le pela au tai tu tamaya le lo mo tu toile le tali la fesi a pe si pese o lo fo le pese mo o le e ne yo tatu tangata lo fa ave fa no fo sia ia ono le pela ma ne ia ta lo fa la ma lo se fua ia ma lo se fua ia ta lo fa tama ma de o biljatu ia o le ma ne ia yo le o po calamele tai
o le va fo ino tama fo po yai ma pia ma wasa va no le o i tanga te ye la de yo mai Ia. o lo pitu i va ni te sanga Fitus fulu vi ele li. o auto sanga na maten undo la ile por su balto sang o pa o mai me pena pa lo mai fo inicio tamama tina bolele ya fu ali ma apa ino me no oli si te sang por le fitu palwea ta fi la ta men mali stawia ia tin ia afka pa ngaria you know tin to ia pero me anda ia e uma tausa fano ko de of mo of no ma vo fo dola pe ayo tu la usikale tile na la impapia o to fo lo le usikale ia o te muso fo la por tino ale mea ta wa ta pe mele sa no inisi e te loa o e ana i lo wola ia o isi vanga o no pifo ia o le mea na isi o e ha do se na tu no e pia e sa me e ka o vanga o dip tu sa le o se nena te fang malos o mai su yele e stiulai e fa mai ke al te do ke le ka we wal me ko le lo fi ti paulia le ben e o le vanga umana i ba jaimi na me pitch fu o mai le wo le music soli o malanga umata mai ia o no palo mo mago eu foi na no mo o ele ba ia era o fa ya una le ngo foi le ai el sa we ta ula tu o lo fia e se wa fini foi le mette no foni e che le ngai che wisken ia e ala mente foi le e sta for my dad o la le me ki ai o la le el ku ka fai a ku le ai e si le ku e a le che la ko fai le ai o che loa o che pi ai wa el kai eu so va de malo fi ai se transkeki ia o le que me que ngofo e que o fi ai se fai bali o me fa pena e o che la te mi foi le o me la ta me ai sai nga voli o le ta o la o le se taste bali o la se taste o le ya matu mantu nei o me ai le me ai e te ia wo so mai i lo manatu le te pie o le nela e matanina no pie no mo le basto vole a basta poi a foga mata maria e meia kali mai ia e la ngona no balusi ia a je wa pinile o te lo pala ia o isia usau va o faial e nan ka meia te na dai el ku o fa come le uma que faia e nango uma ya o que ai le o tal te ngai le i tudanga pe me ai i lo le tin mali mali si me ai ka ora pe de ta o le fia mali wa le mele tu te na ma ye si tanga ia anu fo le u i si me o si o ma yo me fa lotu ia eu si o mai o me fa ai le me na pule oi e fai la fuanga malmela que podinga mali ina e fia a papela te fia me le fai ai lo te le pitau o fai na e te falo na le mango si le ngata le ngata ata pena fo ilutino e la ba o le mon maule fa mai o sa to wale ma mali ta to fo ma o e fo ala ko bi ma mai o le protect ya la po le stroke mal heart attack ia ia mon de la o lu tu ai wala pena to ya so uma
o mera na tau se ia ula tau wai o te le suka o te le poko moulunga am. Mali lava. Ai, o mounga ale malosi. O lele po lele mo te la nisi te tulo fo ia nisi matua. Ia o mai ata na ia o lele o ele. E o te la me ai po mai palaina. Mali. Ai na tau lia la, na me ai ma. E ka ki mfo mo ko masalsa. Wano lo o au kamuta. O ko ia risi palaina lo ya ia tatu wa. Tole pela ku me pole o pengo pe. E tau wai na me mo fo ile mai e kau pe steam lunga pole le inga ia i ku le buka o pa peso te bai la me me se le mai ia mo o le na o e fuel na la pa na no chui pela go sai pole ai e la vale fai na tu male o me la mena policia so o te la so ia a mo wala fa di fu mala uti ile ngane pe me ai ni tatu mazange mali ia ta ia ele ni ma o ka kipi ko la pisu mo o fo o te me te ai o te la ngai fu fa mai ma ia boni le la na po le pe sa wa ia le tu ngale o ia na ia lu lo malo mali e mo ia tatu fu ma tatu tatu fu fa tranga fu ma ese la ta pe la isi kan ko ma tu kire fu ala u ai o fa la u ia fa la u e mo la ta mo fa fu mai la tu esa i li mele ya o mali ana o ya la te do me la ya o mali moni wa ke la ko ya te lo fu ma ki ala ke pa lo ko la ki nga te mo fe le ko mo ya o la ni ni ia le umia e fa lo o ata ko la be ba ko ki fa ku ni kai mali na me ia le lua po kala me na me ia ta soa wa ta ni ya nga ko le tu fai po i na inicio de matina e ti sa lo wa la tu wo ai be mali ta wale me ti le yo pai ke nga lo po mo mo spiri le na pa nga sa mo ia le spiri ia tele vai pi fo ba kam pero me la uno no se ala yo spiri to me na la o sui na sui o se me va pena ia bon e ka ke ni mai ka wa mo mo ya ka ba ku kam ya o me la pena o pa ya o manan matu ke ai fai bena lo mo atu o malanga o ke le po pena la e ni ka ya e agor le ya los kines ko inga ia ta ai va tele o le suafa mol mole tama lo suafa mol mole lo suafa mol mole anan ta wa tu o tupai o pili le ngoa tai lava tupai va tai mol fa so ma tu fil ni tai au pa mo le tu ya tu tama ia pa mai medio happy ole o ma o le ya por ejemplo ma me pai yo la so mane ya ai saulo male madiu sama beta lo mo pe yo ya gol ya pa la tai ya wele ya mo dia tele le ya ya mo le ya se tama fa mo le tua ya la tai ya se foi ya fa se foi ya tama ya pa fa so mai fu le tai on ol ta tu temi ya sa mo fa tai mo fa so mai le tai le tu lang ol prokalame ia i vai ole fa so mo li tu pa li mo tu pa ta mai li tu lang ole ata wino ni masino se fo malo luina ma e fa so ni tai au mari pe wa pe ese mai asolo uma tele na tele ya vala mai tina ita asolulu pe ese nei asolulu e tua tele vala au ma fa so na ita to tama ona ol tamta ai wa tele fo ila tona vala mai ole au tato tama ma tu tai fitus futa sanga ngai no mo le tulanga nga fa time ol fa so ole me mane la
o tamai na vili mai ana ina tina ya fono pali mani so to rua tina Rachel ya pe ole o te lenga fa sol ni aso tama pe ona na va to ile fa so ono le masina de o tato li tu pa li tu pa tama li tu pa tama pe ole va yaso masina ni ia fa ta o sui fo malo luina pe na va tu fa mo ngena va tu e va vena mali lu fate si malima tau sanga e va vena mali lu ia li tu pa tama ma o inicio kane na prostate mai va pe testicular ia matelo isi vaenga ia pe o tatu alo ia le tali ia le soi fo malo luina i me tau mafa mo pena ia tau tele tatu matala i pe la tele ngana fe au e va tatu fo ile sunga ia leo le na mo tu le tali le peselo le manutangi ia le pese fa tatu i tu lango pese wo lo fa fo ile ne tatu te wai le lupe o fiele le atu ma ne foi le e lua pese o le manutangi ma le la lupe o lele le va pe o pese na ya wa lo fai tanga ia na ave foi le fa no oi il motule o makona i a vatwala o le toi ngai ton fitinga o le toi foi mai ainga ma ne fa tai foi i le vota male na vala mai i le pese le ai mari e ni shota tovala au le na fa so mai pelta mai tu pa ile fa so mai tama faina wana fuala au le e tama fa fata si malpene do monia wa man tu tato pokala me so fo malolo ina le fa so e fatte ilona lava o foto ina o ela fo mai e take la fuala au to inu malau pene tolo ia ona fa pena na ona fai e tato te fa no la fo mai mana ia telefoto anga nei tai au mai tama lu ita wa tama la iti mari mato itupa o le sina me fa ma to tapo kala tu so ma to io fa lo tu nei tama fitus fuluiva ia tama ya tupa fitus fulu valu le tama na vini mai ono fitu le tama ia wa ma tu o so i fo nei tama ai ole o ai ia male tali ale na mai tu pa mul ole fia ma me fa le lotu e sele me fa le ngai no le tele fia ia ole fia ma ole fia ai pe ta te lie ia ai o tele so i fu pe mo tu tele isi tu pa o ma tu pa ia e o ai tala vo tu fine ana le fa ai longa ina le tu langole o le malango le oti ai se tali vole mo tatu ia olo ya tatu se awala fai na fai i tu lango so fo malo luina ono tatu te miro ta pen me proclaman atu vai ia la fatu ia te urunga proclaman ole ator tatu tu fa so le atu vai ia moni le mo le trilanga fa tai tatu fa so la to umana vala au mai fa vano ina foi to tai me vala au mai proclami fa mangalo foi le se leo fo el ator taiao ia le longo mali la fa fong anga ia ai le wo me time tato ato fe va elia e ole matata no ato ai pe ma le tuanga ne ya mari ia ona o le marfia wale safia mai ia le afia ngai ala wano ati la wa ono to tuangia tali tu la sputation mo li ole ava ia fa solo to tato telefon spuru lua fa mai aina tato tau tu le tu la lua ole ava vai foi mari to tali mai ia o tato por kalame ole ato fe va elia tau lunga tu proclaman ator tal pisinga ne tau vangali to te mai ato fe vai ia ai ta pena mai lau fa soi ni so matapu in late out
Toi va tala fantu tanto tulu nei tai malo le so fu man wia fa malo fo il flo man wil pol klamen neul atto fi va ia ia pe on masani ia solu te tasi mala fionga ia la wano ati lawa ia ole mfai on pa mai on niso o tu ngia ia fa te mo le no ma te nga lo tu finia ana ia wa fo nei pol klamen fa o perta tu pol klamen nei ia solu Moni malo toi fa mano atu Ai Marie fo inisio tamta upumana ia fo I tata no ma fa so mai fo ila tunu ali fo ila to fina ngalo inisio ta upu tulanga fo I o lo tupu mai taimi nei
O tamta mua tui na toi taf sili mari. Po la sofina ngalo I alo mawhanau I po student nurses lea o e whaatino ina la tau placements I whale mai. Lea ele o tutongia o na iri por kalame o TV tasi le na sau I le vaso watua nai. Na tu ina mai fisili na I lunga wala ata. Pe ta tau ona maua ni tutongi o alo mawhanau ia po tina mata maa foi o lo whaia o lo ia ile mata upu le wha mai po le nursing. O le mata le tu fini ana sa le mo fa na wi le o a aven mata le o fa tau soifua por fo mai tau soifua mo tu la ile pe tau sanga le fa I pepa ma tu lang o le fa ilonga e o la fa tu lang o tono fa mai o tono mo te tau sanga ma tu mo fa email placements po va mo le o la tau wina physical training lo winga lo fa tanga o fi fa nga lo winga e o fa nga lo winga ia mai fole failonga ia alo fe ngaluenga lo mala le fatino ino ngaluenga o fe sili la peono tau na tongi la tau I le taimi le lo fai ma tu la onga a ngaluenga ia fai le wa fatino a mata fatino e ono te tongi ia fa nau ni e mesela tau ile no fa nau o tanga ma tu fo ia lo e o tau ine mata tale ia ona ia saunoanga nisio la tau tonga tau o le pensini o ka pakale toni tai Wellington I fa mai po kilani o fia langa ni New Zealand o tulanga fo yo ngaluenga pe o lo fai ngaluenga tu so fesili na tu pe lango ina fo el tanto tu mo tanto tanga tali tongina o nei fana ai ama fo la tu langa ngaluenga le fa tau steifu ai ala fa na wi tono o fia fa ya onga tu sala fo ngaluenga uma le fa ilonga mo le onga pasi le onga mo ngaluenga o el fom o le a foi o le fa ya onga e ono tongi foi la o le temile le tia le fa eu tu said o ilo o fa onga le walu a batana fa le training por tu lang o le ngaluenga for your placements for pe tu lang na pe ono tau mo wai pe ono tano foi por programa no tu programa te voile sorili o se ava no a fa le mele pe te tongi pe fa Sofia ile na tanga te alue e alue fa uma la kos e wala tu tongi la fai mo mal qualification I le fai ia o mane e le tamai tai tala vau pe sfuru iwa tau sanga le sa fatala no mai e lunga le programa TV tasi I le aso tofi le aso le te ane famatala lana tupe mawal vai aso wife life full time le study le bachelors of nursing e mawala lana lua se lau lua sfuru le vai aso ave isla I o tau lana rent le fa aso ai maisi ana wo ave isle tau al pensini alua I le fale mai te tongi male pakai tai I vai aso ia alua I wapi tolu vai aso tai tolu pe fia vai aso leo I fatino le placement I tai le fale mai pe amata e itu la ai ele se tupe e umane pe to e ana se luas fu mon tuptala ai na wait to vala umar le ele sta to vala ai o mata puna tau tele wa fa fo marta to tunu mata mo morna o le mata puna lua e va to fo e wa se fa sorta to tunu le la mai tato tala fo down nei le fa ali mai report ia le wa ka kotai il to telo tangati o manu no o il fa ngai no I scooters po o va ngai o wila fo ia lo le tisele ia wale tau su se ngofa sa mo ile tu la ngol scooter ia wa ngai o scooter ia tato te va ile fa tu ru mo la wala ia tele na fa ngai ne e to telo talo vo ia pe o la fianga fo ile lo tangata sa vali ma tangata fo ile manu no ai le fa ma ni le telo la to yo manu no ai ia o le valu afe sul valu le luafe lua se fulu afe mata po manu anga na fa o ile ACC o se fulu afe ia na ni a me le tu la wala me yo scooters ia fa ngai tangat ia ai sina mata po e fa lo fin ngalo tato tu ai lo il tato val auta lo fa val au malu se fu fa telo sai mai talo fa sa no mai talo fa tama malu se fu ia malo mari o foi le to el watu ia talo va sunga vai tusi ia ole a foi le e lo te to lunga ile sa o mata ile mena na mai januari lunga ole e winga la vale nei ba nga ia ta to o tama ma
whānau ma alo le antunu ule wa tau avele le ngā ruenga whaatau si mai avele mta ukulea po mta tale tonu o a unga maurunga ia po university ia po le Waltic po moni ia ula wala ia so wa ele o tiro tana no se mea po ile le longo sia ile lau tele a o wa ia pi o sa wa ia opinion ile mele pa tiro tia mana tele pan pa fai api le fai fo le tongi le full amount of salary se mea po ile le Pada o ila se annual salary wala ngele I graduating alanto. How se me foi le which is make them feeling their hearts so desperate and so eagerness in Amelia. Foi le afa ia sina leo. O yeni nai allow me foi le wa tiro la to placement le tu sa la to observation le vai. Ma mai ala ai tu ula ia Pulele la ngona ia la tou a wor fa vai. Male. O le a lava la ni mafatianga o le a fo ile mafa doesn't matter how heavy over the month ile ni nga luenga ilunga olanto. Ia. A fa pela o ia sina ni na tu pena tu ia po tongi po na ala te va tu la tale le ma se fa vai. Ia. Pa wan me ala to o le na tu sala o so ya la tu la ngona na matua in pu na wina la to loto o tu sala wala ngona la to ya fa tai fa pene le ava tu ai pe sina me pe e wo se la me spulu le vai aso ya el wo vai aso ma wo se la me no fa tai ia o le me la tu pulo le tamati o una ula moa tu la lo tu tongi maua pe afate fa u moa tu na lo termine o le maua le tupe mana ia anu winga la afate once graduate ia u saulo la le o sta o learners ia no ngama tu te le tu more benefits se foi le sau ia i tongi ma te le fa manu yanga i alauni me o le ngala na faite me fa pena wa ile sta mai te alo luate ya o give up la ile fa wina alo sta mai te wa vai fa vai loa ala ile itau no ana moi mitinga na moi miti ai fia ve matau sima mali pi batu na me fa pena se fa filinga malu stalando ya nga foi mo ya no se motunga afa mali fa so mani Manuel tele luaso. Tai lava, so vai la tusi Manuel le so tai lava fa so mai. Ma le va ngale tu sei lo le sa le ma le tau na fai se fua. O ma na tor tama ia fa lo tusi tau na tongi. Ai a wan tua o male fa ilonga. Ia ona mawala ia le tulanga full salary por tongi le mawa tau se fua le temi mai ia ona onga. Ya mo te mia ia le faila onga au vesina alau ni fu le fiso so ni nei fa na wi o lo fa tu lang ola tau ni ta pu le ta lo fa lau ma lo se fu ta lo fa lau te fa mo le ava ne ke fia ma wale ngo me la le kamalo le fa langa vai o le ke o fa mo ia fa mo le tina a nga ilungo o Facebook ia ile Facebook le live at te mi nei na e potu atu ilunga fa mo le lava numero okay fastai ya manuela ya so tai lava so ia fa so fua ia o nai lungo tato apio falling eternal comments ia le tulang o numero ia stama ia tanielu na fa so mai tulang o lana vailia e nga ia o le vaia e tapena ina e stama ia o te lo foi tulang o vai ia nga mo le tulang o ngungu so le ngungu Io le tu ai lava le ia tato fala au mai fo mai Maria le tate ta lava mata upulea I placements ia po tato alam fa na ia e o ia onga fa fo mai ia o I placements ia foi le e awa ole nga venga I tono fal mai ale va ia tu initial report le lua fe lua ia November o le mata upulea na folasia fo ilu mole o malo nena au mai nunga ele Taimio o matang o minister ia Andrew Little so for maloloina. Lena tuina mai ia se petition for ilia I numale
pale mene ina ia tatau ona tatongi ia alum whanau. Ona le mau atu e awhi se lau i tu la e tauna whaalu e le tangata i tauna whalemai more placement. Tauna o e whaawa. E tutuunga i o le moa le whailonga atua. Ai lea e iringa lulu ele o atua i tauna o le process o le whainga o la mata upo whailonga. Ai le mata wata tele tamaiti e ala ona fatu i ese pe e drop out ona o vainga na tangata le baka i le whale mai tangata le pensini anga i whale mai e mani e whasoa fo e sta mai a whailau tusine na mai atu tu sai fai se fua vole o se alauni fesa soa ni eila e mana ia mo le nam ta whasoa mai pe e fi whasoa mai ni te hau lima lua whatasi numera o whator lima lua whatasi whawani o Wellington ma tapulo na lua o tulanga le I scooters ia po scooter ia lo luila ia wai o le na pe no fai atu le vale lua fisu vale lua filu lua na mai tatu telefo se fulu wa fa mata o po manu anga na fa o ila tu ACC ia po le mata ngalu nga le nga fa matulanga fo io manu anga mai ngalu tau ngalu nga ma me fo ia tupu mai ia ma vangi lautili ia o vanga fo ia na manu o I scooters ia tu sama tolu se fulu miliona le tu pele na fa aluai tolu afe se lau na si ti ai le afe sa fuduiva ia tangata po mata pu ia na pa o le luafe lima se lau mata pu tu sanga taluai ia pe vanga na ofisili la mo tu langa le mata pu ne ia o le aso mana tuai pe ono tau ona tapu lor fa nga ino nei vanga ia tu fo ia le mesa ia pe faini tu la fono pe fa manusiele o la tamana o tu ia na wai tu fa tu la lo kai fo le fa tu wai ave ese malungo le ia tu vai tu sole tu fina eta tia ino ngol foot path pole wala le sa vale tu tanga ia I don't want to fa it is tau company ni e on e ana ia vanga ni ia le tau na fa tu ni no tu no fo nga fa tu le ye ai mana o le fa ngal skut e na la tu tu ave la ye tu o pa fa mo e mul moni le o le vainga foi lia tatou lava I poli lua wale ta teno foi poli lua tele lava ina tuta vale ai o soi fa foi a foi e ave ese mai le iskuta male a wala ona lai matoi fa lava le tono o le mo la wala inisio o pitonu ai o vainga le mari tele tangata na walang langai mana to ona to tele o tangata savavani fe mai e tele ina ale vave lau me I foi lea e ala tu tangata le la tole iskuta e vele e afia I pe so a tangata le savali e pe ai leva vai atu fa mai le waka ko tahi pe ta wontu tu ilano mai la fa tu langa ina ile tu la mai la fo ile le sawa le o le sifila tu langa tu se o le fai for tati ti e lungo o le ala te le mo vai mo pena ai le o fo la le o sawa tu se le pe le ta vale fo ile ia ai me se fo la ia vai nga le tu pola te la vo te mini pe fai tu vanga fo ia mo le tu unga fo ia lungo la te ia e tau o tili le yilo sanga le mulu vai nga le avatu mata apuro tolu le afelo ini tatu pa angolo mafuta mai Australia ile te mil nei ono le wa mai le wa sile nei male as fulu minute talu on fa ilo mai ile afia ile over mil fulu milion na o tangata Australia ile telefoni fa nga ino le au nanga le al Optus ia le wa tele wo pepe o mai le ia ile SOS communication system I Australia ona to ia fa nga ina le wo nanga na Optus ia mai nai Queensland o atumele poni Sydney Australia ma Perth vai ngana la ua fa ilo mai le temi o le taiao le afia I Australia this is the biggest the biggest outage in Australian history to say fai fo ia si no ngo le tulanga se fulu miliona tangata Australia le nei taiao ia wala fai mai ia afia le internet ia la to poloka wa afia I fo matulanga o fe malanga ina tu fina ana no fo afi ma vanga fo ia e o foi tono o fale fo ia ka fale kofe ma pena o tono foi o fale mai le tu fine ana wa afia masini ona o la unanga le fa nga ina tangata Optus ia le wa o le masalo mia o iso so fa inga foi le cyber security attack ia I lungo le cyber attack I lungo le o unanga Optus ia ta ulis fulu miliona tangata ia to tele tangata le fa e le ma se nga male Spark Skinny Vodafone le ta to I New Zealand ti sa mo ia le wo so fa ile o unanga le ia le la wo
o fa le tonu tu langa o na foafi fa le mai ia me se foi telefoni ma le anga ia tu tanga tai lungo le tene fainga malanga moni le ia mana foi wale to telefoni nei tato wompa anga le mafuta mai Australia ia fa be foi o ye si tato pa angolo mafuta mai vili mai fa so mai po le alto langa wa ia po la se me o tu lai mai na au matapu na tonu ia e vatu foi nei ta ai foi si matapu ni to tato telefo e vi fa so foi tu langa le matapu le soi fo malorino le tupa o li po le tupa tama mo no va no fa so mai i ni ta ia tala tu pela va no ai ele fa le pesele la ta tu le mori mana o mai ia le tina ia ia sina leo ia pesele o mantangi ia la gina la Percy Council ia le na pespesinga ia le la ta ina tu fa tu ni te mi o le ta ia tali is fa so por clamo atu fa ia ia na mo le va no e fa so mai ai tolo lima lu o fatasi pese nei mo tina ia sina leo pe ona mo mana mai ai pese nei o mantangi ia mai a Percy Council
Tiu fo ma to via le sunga ia Percy Council mal pes na le manutangi ini tayo tatu por clamor out of va ia ilu to lu sul minuto to ne on tali lu tula sumartasi manatu tali tula sumartasi wina to por clamor molio lava por clamor fa le nganga ta pena ile sunga ile fa auto ina fa tonu ia fa tu setu le kalisia fa kasa ia ile Heart Valley ia to fina ana o lo mo foi le no le tao ile mane foi le pesi ia ole manutangi tu sa le fato a tamala malama foi tamala malama i tu lango lubingo le pesi ai ma foi upu le pesi mai amu ile lupe fa yona la apa a lele atu e mfai to lele mai ia wa le ulen ave ma konai i fiti ia o se lu ile mfai to ya sia sei foi le afa yo lo tu sa lo fa to fa mo tama ia polutina ia polo a fine polo wa telefone le mfaina to lo filo ai vole le wa ave fa no fa sia mai le na no ono le pela io e mari le safa matala si tasio to ana lila le mai nga foi le mai tawina yaso ia sai ai fa mai sai ai le no fanga fa pitoe ave ia pese isolation unit foi le ave tangata ma wa le anga singa sio le pela ai mana ia foi e fa popo atu i ta fisidio tatou por kalame ona lea antele na tota sita to fa so ana lila pe a fa so mai nisi po ai foi mana tua ia lea no fuanga ia mani ainga foi pe nei tanga to o ainga na maua foi inga singa sema ave makonai ma le toi taliwani ai se foi mane le wale vana pesi ai a Maria le lopo a wingo o le pese le mal pese le la ulupe wa lele ne na no me tamana le la pini pese a walofa mo nai tangata na avatu i makonai mana ia av taile mafuta mai tanto tu no tanto por calamene nei temi ole taiao ole por calamene nei taiao no fatta no tu lango atfa il mata pule ile tu lango ole tu tongi da to ia lo o tau i del ta pule ole tau soifua pole nurse ia me se foi ia tu lango la to ia avena ta pu foi le fia on ai le mafai ona temi nei lo tu tongi la to ia fa na ia avena ta pule ia ona tu lango foi ile tongi mai ilo ispo kala me pena ai o se manatu foi le pe te lango ina le tongi no fai na fa na ia ta pule ta moni le a le si vaenga foi leo e-scooters ia e-scooters so foi o le fama mai o le ulu lava ia po le au le fama fatele na afia mama o manu anga le avatu le HTC le ala e fa pe mai wa kotahi ia ai ona le wei tato vala au fa talo fa atu talo fa malo se fu mo wolo vanoa talo fa ia talo fa malo se fu mo wolo vanoa ole a fuilia ia na lo te baba ia tua ile ia mani se tulo so mai lunga ia la fa ma tu ia la no ia mo le vanoa ole o meni uta wo iskuta po tamai fa nga ia ma fo ine ia po wa wa ile wi mato i fo i le sia so mato nga la Wellington e mato tele ma se wata te ia le pasio de pise ala mo se furua u talangia so ya kamalanga kama kong wala nga e loro ma fa wa to nei ta tie yo a ta fi ya ti ola ve a so ta li bo so wa fi la ma sa va ya ti mina o tu wa o ta ya moni ya el angela ero sa bo ni aro ngor ta yo ta mana o ta si ia moni ya ole e fai si o ta va ia ti tai pe ia fo ia le mele pi popular tele le nei ta mai chine ni usila ta ma fo ile le pe a o lo le me tu mo tangata ilumo verandas bo corridors o fale i public places ma se la very center ia na vai do le arbor le wila la na le ya pi o me lo me tu ta o si pa ta si no le wila tu la lo si pa wa ole ma tu a show off ia o tu sale ma mena o skula le ta uni fa si fale ton a se ila via inga ila se ia na le ya na ya ula vala yo lolo ata la vea i peana o ia wa e se cosa se ale fa o ia o foi lo na ia skating more dangerous de le pa foi so a le si tanga ta fole
pedestrians tangata feo ilungo lala ilungo o awala ba mano fo fa jeli aole taranolo ile pesele lena le tata mai nei le manutangi ia ile tau amatanga o le pesele te fa longo to fa pe upu po ma fa ufa le fa pese e mai le njala ia o le manutangi o tangi tabilo e mai la pe ia o se longo ta fa ilo e tala no la ile longo fo ile ta fa ilo tala me ta o le oti po le mali o tale a tale longo e se mai tanga o le longo fa fa usa mo ta amata ile lotu ia po le ta o le longo o le aonga sa ai e se mai la ile ta ina o le longo le fa ilo po le longo fa ilo le mali o le oti fa longo tu le ile matanga o por arfat pese lena ia tu sierpes e mai o le banutangi o tangi ta mi le pe ia se ta o se longo fa ilo ia e moni le men o fa longo to le fa so asita mane na mata mai le ata o le taia e o pese o lo fa o ta wala le mata o pe winga ile le pela o se mato la musua te musu te fa te fo e fa longo mai fo ia tupu mai mata mali i faila un matula to puno o se mato no usamo mato no sei tanta le pela i lai ero o le ingati o le nula la ingati na o tinao te musu ta wala sioanga ia ai ono ni si foi tulanga pui ai o stangata ena ngata puta mai la foringa ploneta o stabar ele ni pusa na ole na ole lo filima ele ai tama ilima e o fo ila iona vai e foi le just a palm of the foot po for a feet ele ai ni tos yeah apena foi la ilima only the palm of the hands but there is no fingers so e fa longo tula i le tera noa sta ba moni le ai le ngata ai lima o si ustorena ma e sa mai le nu o le inga tina o le nu ula na o le tina o lo tina polo kwama e le ngata la o foringa va ia na i ona foringa e puta va pena ai le ai foilani te mai lima ai lima ai le ai ni te mai lima e ai vai ai le ai ni te mai vai ia e pe sa o le no fuanga na sa avene moto tu moni foi la le fa so sta mana o matua isui ale me ile pale mai tu tono sa mo ai moto to atele asuinga o so la vala sa na sa ia pale na ave esia ia na tangata na ile simea ilo tu po fo o mo wola esamo e ia la pale mai ta o pale mai sa vili na usai e apa e tala e lai pe ia fale apasa bo e pe o le mana o mia foi le o le tulanga foi pe le fea o ta fa le lava foi le o que sene le va tu i fangu foi nei o que sene e ma na vai ni mai ai pe la ta mo lo si fa si dinga ma lo si foi le o nai mai ia na fa nga ile o que sene na pasi mai lo le tama fale tala e la na le e fesanga i ba ai tele ia la au fone surrounding e poina tole o que sene molanto ai fa apa no alola ia fangu nei le sa ia o que sene e to replace at ile si o que sene fa nga mo mai la matua tinga ina ta ba ta usa mo ai si so tele ana le swing o le sti melen o fa longo la ia i de fa so sta male sa o le io inala i ta ia ila le banga na ave ina mo e tangata ia wa e fatau ia pese nei fatau tono i pese o se wa pele mama e lo toma me chame nei o fa na wa pe o ma wa wi fa na me se foi nei ma tu tos pe ila o ila to ia pele mama e o mo wala i mai nei o se tasia wa fa tino se o ma le gata ele nga le pela ai ma te pe fo no fo nga le nei sila mo elders tanga matu te pe ona ia fo ile no fo nga nei o isa mo ta o mapu fanga lele ole ai le kalesia katoliko lo fa apito mo tanga matu e ila na le fa tawana ia pese nei pese wa lo fa mo lanto pe mai ele o ta le talina le fa pe ia le lupe fa ia pa
ia wa fo ila o le lupele le atu atu e sau a fia o le memonia ia alo to ale manu le sa mo le mai sa mo tu to ta si po sa mo si le mai na sa mo sa po tu tu ila e au le ale le mai fo ia le ngai to i to ela e au le ia pangata to se ilonga e sa le va le ia pe sa le va ala lo i lungo sami to alo le ia na mia ale no money in the wallet in the pocket ele ma fa ia na e sa pa le fa ia o ai pe o le manga ia nga o kamala o le manula ia fa ia pa o le simia o i trata ia le pela kalongo yo ma tu ia sola e sa se le sonalu ia se nei tama po na tina po na uso to pa fine po tali ma fa na u a fine o ma o mai fa sa rana o pa matalanga winga de mea e winga de mai le nga se de ala vea la le petino tanga na episi ia mai ati o e ele tulanga jono afia i foi ma o ia e se llama mai na ia o le tulanga i si pili le no fangotawa e ai foi la le tanga te mato no va ai fer wa i male i nai kamana e ta uru fa fengo fie e snifa signifia e tu le isu o le ungo si alina o sina foi tama i la vala i le no original ina ia te se pa una mata ia na se pa una mata le malosi ma le tautia le anga te le spili sai ai foi la si tama no ia mai cosa fer wa ia o ala le taulanga e pia msalo wa maliusi o leva foi le te vai o la ia na e alu wa le tama te vai u pi e pia le anga le uwa ero ra tu siva ero ra tau tala ia tok pa in sa falong e tau tala ia tele no ia e vai kwa karangoa ia pe na karangoa se sia le la karangoa ia ai o le tamanga e alwa wa e fa malanga e tu tonu le tanga lona of wa la uli e vai ia alwa wa mai ko che mai fa tu le is ia ma na vai tu no ma na vai tu tama foi le pe ai u to fi ula mai fa fo le manu ia pensi a si fa nga ku manga umi ke le ya ri ku ngule ta lu pensi ni ia o name o te le ia mala fa ingala tu tu ia pe yo le o le tulanga na fa so to le pesi ia fa ta sheile male me ala le o le spirira le ama ma tulanga i ne tanga tana e mo i ma ina a so wa una ia fa so to ina le pesi tai ma le tai la velo fa tu si tai mo fa no ina ruti mi le ta orta tu fa so ia baru ia po ne ia ia baru ne ia so tai la va fa so fu ma le fa sorta mai fa lo tu si va ngane ia fa so mai tu lang ole ta pure ta tu ta no tu mo scooters le fa mai toi a fia ila o masiona tali o afia nga ia me se foi la le telefoni tu pulang i me voi ia tu ile wila la tu ile fa tu lungo pa o ma va pena ia le wo e wa nga me foi tu lang ole o fa nga ni lungo le scooters ma tu la pena o sa nga le mo ta fa ta u ia me se foi la fi so sori tu lang pese lo ta tu va la ma lo se fu ja ma lo se fu lo va se lo Marima Savelina Allo vi fa so la radio ia o isia foi inga ma ia fa so nika fa no mo foi ma ia se o mau ia finga lo foi kwanga wala ka vogalo te isa fa live song oi so ia le la o sa o fiu va ta pe si vidi mai karanga en me vai ke minge u fa nga punga e uma no se kalanga nga foi nga fa nga no markala ia so ara te isa fa live o so nga le ro ka sa on e le vai kai mi le fai un o le valu se fulu le amakango le iva se fulu la fa solo a pe yo le aka e fia ku pa ki ia e fosia wala mala kama ka ko kele ia yo ko va finge vo ima ma o sole ia wa ka pe yo le o le Shortland Street foi na le o ka manga o fie lo le si mela la ku pu ma le si mea ia la ka ia mo ka wo le vo ia te sa fa laiso ia East Enders ia kalianga ia kanga ma ia kanga ia mo aso aka ma evo termina la pa TV te ai na langu TV
walangu TV ia wa usau nei le varfik wa ia ke minga nga walangu TV au TV foi ngale ki TV mamafa mi milo ia kama foi ngale e molon mori ke o ke TV wore ia ikal ko ikal no mo ia tai fa so mai pa ni ku langa le nursing ia ke nga venga ferma okay o luas ku ko sanga nge ferma ma ni o ke fanga venga la I o ke de ka waku ia ia okay kele mako nursing students o mai foi ia ai o mai la ngale lua ko lua yaso ia la ko placement ai la le sila sanga e fai ngole nesp male nepi kulanga langa e pe o le me venga le apprenticeship i fa kuskusanga ole mela le placement e pese me foi ngale o se work experience ai alu lai fai sau penga ka onga I o kolisi ai fai sau work experience penga se lua va yaso ia ele kokongia kulanga nga ai afa pela le singa ngalo e kokongi le nursing placement e fai ka foi la kokongi uma mai si la mai sim kanga wenga o e ma mai so it's about we don't want to open a whole new can of worms why ku por fare kung fo isi fo ikanga wenga ma ai uia o leo mai o nursing student e fai la ko placement I it fan mai o ka ua ye ala ko ele manga mi foi la ni me foi ne pesa sa ka o fo ese kasio sui pengia la ni foi ngale attract ile ai ko kele yo ka ku kanga ka ngeit fan mai ia o lo foi le ngal wenga so ni foi ngale ma fo ku ia in nursing students foi ngale ia or folk ka ua it's make your parents proud and make your parents proud by achieving and completing your free year fa wow fa umalo kolu ka sanga fa ila la wa ole me wala le o mai ma so ngi fo ngale le fo ngalwenga kusa ole o mai ma wala o onga so ngi ma o fa ila ko ka upu fa ila ko kuskusinga fa ma monga ila ko suenga me fa pena le melanga o ke fa ma fa pe ole work experience in 2-3 weeks is equivalent ile mela ole work experience ia ai fai lola ile sila sanga ole nepi pole nesp o kamala nga valu se furu pasengi wo fainga luenga ai le o fainga luenga ele o se kanga ka mau ku full time kusala e kolula sanga ia fa kwa mau become permanent loners ia ele la sanga ngai ngwa ko kong ila kamala nga kusa wo umala ko wa onga alo mai faile la ko apprenticeship the equivalent ia fa manga kunga kusa ile ia ai manga ia placement ia mai wa ia mai for fun mai ka ke fia la aka ai ko mai ka ko nurses la ia mai I fitiria ia pokalame le Pacifica wa mosesila fia o pokalame le Pacifica le Pacific Nursing Program I fitiria nga mo fa ku mo fa vai I lo pokalame maut the Maori program nga mo fa vai pokalame Pacifica vai o se makaki a piko manga ia foi le mo ka ko I lo kanga o le kumu ngai ia o se fa mo nga o me ia uia o kero mau kingo mana pole ale me wale fayengi me fanga o pulo wa aka mai le alo subura o kusama le alo pasikala iki foi ngai ole wanga fai para langi skura e ki fa fai ngo fia I le traffic e o inga duenga paka al mero vai ka ko iki ya wa pula o fai ki enga ho ia Io, o va pia, ia o kulang e pe ia me foi ngalo le ava manos si fa kai inga. Ia. Ko kele ka fio ki ava manos si ai liko le ava manos. Ia. Ai ka ko va ai le maluanga. Ile le la au le maluanga e fa sa. Ai ka sia fa longo ska ka pe o maliu fa fo si por ai ka vai lo la ile stets. Ko kele ka fio ki ava manos. Ale fa kanga. Ai me ka. Ole fianga ka. Ia mali. Alright, esse ia o la o inga so nia ku ka poka ku langa bele le pela ia pe yang ka ko fai ka wa ia or fa ma inga nga fau inga I piko unga o fiki
o le nganga a vika ka le pela wa fa lo kortala o kala la fa ma yo le pela o le se mana mana ngate o fa ma e pisia o fu angala nganga a vika ya ai manga ia foi fa pese aska ko alo foi o la yo manga ia foi pese ia wa ka ke pese ke le foi ka ko fa no pese ai le lo ma fu anga ma le o pese ia se fa so nganga o ile so fa mo boli ya oi o malo ma le va tai la ma le va so ma lu lo fenga yai venga fo ya ke ro ya tai la va se fo ma le va so lu so ya ma e por tamaya malo ma nei e fas ma nei fo il faso wa le faso tono mai lava si tasi fo o lui tono mai o lava fo le to mai le ngan lui fa tasi mata mai tia wa tue e ngan lui fa fo mai ma le la fa mala lo mai lu to lu ya sole placements ya pe se equivalent to work experience le tele na fa ni so ngal ngam ai o lo le pi ma nesplen tan no mai tu long on apprenticeship pe lo na la i sia va no tu long on tongi man van pena ya ma le mala man ta pu tu na le mai ta to news il va ya se ne tene pero ma na foi ta to tala i ministale sa ia Angelito pe le fama fa fa so al tamaya malo foi le mari ona e fa tanga lond tongi nurses it's tough we land fa tanga on tongi fa ya onga o placements ai pe woto e mai nei tala fo ia ana na fio no vainga foi le o mo lunga le numero mo mia mo fo mai ia ma nurses tono le tuno o taimi nei ia pe o le awana la yo woto e langa ai mana to tanga tai le mata pa matanga o fie fa so a tato to entam fai mai Mario tato time ma nei mana tu ia o le ufa pau mai i tato por club o le atu va ila le ia so lu fa te to ia fa so mai tamaya fa tu si tamaya malo ia fa tai la vele fa so mai le tai ia ufa pau to i to tasi tato va au ia ala muli le tato por club ta lo fa va au Talo fatina ma lo si fu mo le no ia fa stai lava mo le o sa fenga lu ngai sa mo fal mai ia i tu ala wa o tu e ma tu ale me ave i tanga tale pela ia wa sa fenga lu ngai la sa mo o sa o transfer mai o sa wa lo mo wa o pe so mi ia ala o sa o tu ele sa fenga lu ngai tu ele me na ile pela i tu tu a tu le woten au ta lai fa le fo ina e alo fo o le fangata yo lo ta lo fa ina tangata e pe fo me mo lo tu ya ta va tu pe so ta kama so ta tina e lo ta lo fa ina tangata ele fangata le mai e tinga ele singo fie ale me la e fa yela utala ona e mama wa i tu o le woten ia wa ta la e fa le apa fo ina e tu ia mai ile woten le ia tu la e alu i tu tunga ba e ia la fa le apa na tu le o le pela ale ia sona o fa nga lunga sa mo te le sa pole ono valu ono fito ia il termina ono valu ono fitu pole ono ia wa ia tonu na ia o na la na ono lo aile mele le mai le pela ia o walu wa onga ina i fale mai ma to woi ma to practice ma to woi ia ma so ia foi fai longa ia va ila ele mai na le langa tinga tele alo fai io e ke lo e momo lo ta ma nai tangata ile tinga ma le fai ngata le mai ia taimila na ia ele ini tangata funa e musu tangata e o tu ati uti ai ia wa fai ngata ele fai ngofi ia au ia te fia no ai o te mata ko te fia lo le meu issue ma medication ma me 3 time mai o nga la e ale ngo fia lo ke mata ma ia ai te fa festa ile tua i loto no mai ata ida te loto tele e vai le anga o me tu wanga tangata ma ile fangata ia ai fa feta ile tu i nai tangata foi te lofa
pai o le ia o tangata mātua. Ia e la veve atu e manaita maiti, wa ia i foi naita maiti e la veve i le mai lea. Ia, moni. Ia e la e fifilo ia naita maiti mi o tangata o tina o tama o naita maiti ia ta te alofa ia i le whaingata le mai. Ia ai tatalo e tate tatalo i le ia mai le alofa ta te alofa i ni tangata. Ta alofa e. Io e se le whaingata ia marima. I le whaingata o lo alofa i lo vai atu pe ia o lo tama. Ia, moni. Pe ia o lo tina. Pe o lo uso o lo tuangani. E te vai tu le tinga ina le tinga e oi. E oi mai le tinga o le fula o vai o fula o lima. Fula o mai le tino. Ai puta mai mata ia pe a pa fo inga e. I mea wa unga le mai. Ia, moni le. Alofa. Ai la te alofa ia i le mea na wa whaingata. Ia, peita te alu le fitai mi peita te tangi fo inga nge. I ngoka oso mai le i kor fai koko o kalasi ai ma solo ka no imat. Ia wata te whaingata ia ta italo ta la tu. Waka kilo ku pe ia o lo ta mama lo ta tina lai. Mali. E o lo ta uso o lo ta tuangani o lo ta o la ta fa pe o ta mana tu pe o sa ta fa na ia ta mata le vetu ta inga. Ia, moni le. Ia sa fetai le tu le loto a me ta itala te a e treatment ta ata. Ia e la ngona le whaingata ama le alofa. Ia o lo ta alofa ama lo ta loto e whai ele ngan wenga. Moni le. Io e me na wo vile tu ai. Faftai. Ele whaingo fie. Ia, faftai. Ele whaingo fie marima. Le long atu fo ina tatu tangata. Ia e whaingata le alofa. Ia, mali. Io e o le mea nate o vile tu o faftai, manaia faftai. Ia. Ia o te langona le whaingata le mea. O te le ilo lai nei wa o sau ngi o whainganuang whae nei whanma. Ia e le te o yalu, te le yalu i koe ngi le pela mangi. Ia o na o tama medication man. Ia me whai ai le. O te le ilo lai nei. O sa moana le o tala no atu ai. Faftai lava ia te ortina. Oi le suafa fa mole tina. Sorry? Lo suafa fa mole. Oi, a ruta fa mole. O ruta faftai lava ruta faftai fa monuia tele le tu ia te ortina monuia ne yaso. Ia fase fua. Faftai lava fase fua. Faftai tina ia ruta. La ufa fonga tatu tino i se moli mau. Ia se tansi fo tina nanga lue lea ngā luenga. Ia na ia tonga fitia fo i ma feso soani fa il ngā luenga alofa. Ia nei tatu tangata na mauele le pela i Samoa. Ia na wai tau le ongo valu ongo fiture na tano mai tina ia ruta nei ta. Ia moli na ngā faftai ia to tina la ngona tu fo ia le a fio loto ia man mafofau. Ia ona le tūlanga na ngā lue fo i le nā fo i ngā luenga. Ia o tau sina o tatu tangata ia meisi. Ia tangata na mawele le pela isi o tatu tunu le nā vai tau. Ia o manatu o tau lunga le polo kalame o le atawhiwa ila i le nei a sululu. Te mausi isfa poponga i le vea sufou a pea uli atu si ola masi malosi. A lau tā pena mai tatu polo kalame wha le nganga o le moli o le awa. Tā pena ina ia mataita ina le sunga i le whiwhi auto ina wha tonu. Ia wha tukuturi setu le kāne sia i wha kasa i le Hutt Valley. To mua atu le polo kalame ni pispisenga nei mai le Malua Theological College. Ia susuru atu ia lo tātou malama nei te muritai au. Jesus,
Whawong mau tātou tunu, leo ua tāpen mai polo kalama le mōlio lewa. Tāpen ei le sunga toina whaatonu, whaaturu setu, o le kāre sia e whakasā i le Hutt Valley. Whamunui le tūle mafuta mai polo kalama. Ile swafa man malo lo tanto li faolo Yesu Keriso e fataro fatua il pa io la fa fonga nei taia mai se lava na io tanto to mam tina ma tua lo lanto taro sia ina ta penga ole nei yaso fa na ia onga mai se fo ile au fa inga wen e ia fo ia le vi inga ile to au la tātou tatalo. Le li ie, whaaftai mo le nei tai au fau. Whaaftai I lo wanga le lei e tausi mai I mātou. Mātou maua le tau mātou ngō fie. U mātou te munga, ma marulu. A ua o mai ia I mātou le tau leola. I le mawhanawhana e tusa o mātou tangata. Mātou tatalo ai lea le li ie. E whaafetai alo wanga le lei a lei lo warupele o Yesu Keriso. Maua iso mātou wawanoa. Whaafohui nā I o mātou wolanga. Mat au nā I lau fio I lau lava filfilinga. Mātou whaato ese o nal tele se maleanga u mātou whaia. Lau fio mātou te olai. E antu lava maleanganga maulano. E anga le lei e whamangalo lau whanau. Mātou sauni le poro kalame ua atofa ina, o wala au ina ai le vai. Ina ia whai lea, maala o lo lava finangalo. E o antu I lea maota, ma lea maota, o lea lawa, ma lea lawa. Ina ia mātou ua atu whaatasi I o luma. Soso ania I ala I le talanoanga. Ina ia vi ia I lo wanga le lei se ese. Whaamanuia le li pule ma le au whai ngā luenga I nei aso. Lo rato so I fua ngā lue. Ola mātou tatalo lea li ie. Lea lantu I lo suafa Yesu lo mātou li whaola. Amene. Ua o filfilia le tusi le apostolo Iuta. Tātou te tala no ai le nei tae au. Tusi nei e se ao no whao ngā ina. Au mnatu e whao ngā. Aua na ona tūtū I tono le tuspa ia ai le whao ngā ina. Ai te leo na awa onga le lei. Mo le soifua ma lo tātou wola au ona. I le atua ma lona fina ngalo.
o le tusi o iuta e 25 ona fai upu. Lea le a o fai tauina atu. Ia na oni nai fai upu. Whaafonga i le awhionga pa ia le atua. O iuta o le au au na Yesu Keriso. O le uso fo i o Iakopo. Ie ua vala au wina. Ua alofa ina e le atua le tamaa. Ma leo ina mo Yesu Keriso. Ia whaatele ina i ante autau le alofa muti vale manuia. Ma le alofa. Le au pele. Olo o matua wha maalosi e tusi atu i ante autau le whaolotanga o tutele. Ua tatau ai lava ono o tusi atu i ante autau. E apoa i atu. Ia autau wha maalosi ona whinau. Mo le whaatua ua tuina mai whaatasi le au paia. A wā ua ane whaalei longa o isi tangata. Ua lewa fo i ona mua i tūsia o i lātou i ao i le nei lava whaasala. Whaale matau i lātou. Ua li ua e i lātou le alofa tū no lo tātou tua i le whaamata aitu. Ma ua lātou whaafiti i lo lātou matai. E to atasi ma lo tātou wa lii o Yesu Keriso. O te fia whaamanatu atu fo i a te autou, i le mea na autou i loa na mua. Whaolaina e le lii le nuu ai kupito. Ai muli ane, o wha umatia e ia o ena le whaatuatua. O a ngelu fo i o ena le tā ofi i lo lātou mamalu. A ua tu ua e i lātou le mea sāna nofo ai. Ua tāo fia e ia i nono tanga whaavavau. I lalo le pongi sā. Se ia o le whaamasinonga o le astele. E pei o so toma mkomoro. Ai. Sā vanga ai. Ua whaitaanga pei o i lātou. Mamuli atu i tu inau ese o le tino. Lea ua tu umai ai i lātou. Fai ma wha e longa, ua whaasala ina i lātou le afi whaavavau. Whapea fo i o lava o ia tangata mo e miti, lātou te whaaleanga le tino, ma lātou tau whaatau waa i a lii ma upuleanga i e mamalu. A o mi ka hele o le angelu silisili, ina ua la whinau ma le ti apolo, na ia whinau le tino mose. Wana le wha maalosi o na lafo atu o se upuleanga e whaasala i ante ia. A wana whape atu i a o a ile li i a te oe. A o ia tangata, lātou te upuleanga i mea lātou te le iloa. O mea fo i e iloa fua e lātou, e pei o mea ola e le aise mawhau. Whaaleanga ina i lātou e ia lava. O i tā lofa i ante i lātou. Wa ua lātou sāva vali i le ala o kaino, ma theosofi i le seseo pala am, ona o le tutongi. Ua whano fo i lātou le fau vale a koru. O papa i lātou i o lātou whai ai a lofa. Pe a lātou o ai whaatasi ma o tou ma le mata. Ua nā ona a ai lava i lātou. O ao i lātou ele o iai se vai. Ua whaalelea ina i matangi. O la au ua malili o lātou lau. Ua le fua. Ua mate whaalua. Ua lea ina lau. Pe au e so o le sami. Ua whaapuna ia. Ha e mea e maasiasi sa ia i lātou. O whetū wheoai. Ua tuu mo i lātou le pongi sā o le pōli uli e whaavavau. Valo ia fo i lātou e noka o le tō fitu lea talu mai a tamu o whaapean. Whaauta e a fio mai lea li. Maona au pa ia e mano. Whaamasino ai i tangata uma. Ma whaasala ina ai e ua whaale matau umalava o ia i lātou. Ona o lātou ngā luenga whaale matau uma. Ua lātou whaia ma le whaale matau. Ona o lātou upu whātau tala fo ina whai i ante ia.
e tangata ang sala ua le whaamta. O e mui i lātou ma whaameo. O lo sāwa vali i lātou e tusa ma o lātou tu inau. O ua tautala mai o lātou ngutu i upu whaasau sili. O le whaanene. O le whaanene e atu fo'i i lātou. I tangata e maua ini mea. Ia whaamanuia mai le atua i lo tātou whaitau. Ma whaalongolongo ia ua whionga pa ia. Ia tu mau pia ia te ia le vi inga. Nei e whaavau lawa. Amen. Ia ole a te koma lai titi. Whai atu se pese. Sunga ia mari. Ia ona whaua wailea o le tātou talanoanga. Whaamonmoni. Ia, tātou taltala noa i le winga o le tusi ua whaitau i nā atu e anau tau whaafonga mai. Tusi nei o Utah ia e se ao na whaonga ina. Tusi ele i whaalongo lama ia iwa whaonga ina e se tasi. A se tusi e puu na lua sulima o na whai upu. Ai ese le anoa o le ngangana tu sao lo tu si ai o le ngangana fo i e le fa alo aloa e ma ini fo i nisi ona ma faufaunga ma lana ngangana e tu sao e le a feifeia lona winga e tau mai i nei o Utah ua matua te le lava o na langona le fia i le tō tele o le au whaawa lewa
whaalawea vai. Ma le tau whaaleanga i le tala inga o ale kalesia. Tala inga o le tala le, e leo se mea fau. Mea na tō mai le li, ina o le a fio i le langi. I lona au so, ina ia whaawawina. Lena o i lantou na tō fia i lefe au. A i lantou ua ofo ina antolo lantou soifua. Mo le li i malana ngā luenga. O yuta o le uso i a kopo. O se soofa moe moe ina o Yesu. A o ia foi. E tusa o lana lava upo. O le au auna foi ia a Yesu Keriso. O le mafua anga o lantusinga. O lo le fai upo e faa. A wā ua o ane wha lei longa o isi tangata. Ua lewa fo i ona mua i tūsia o i lantou i a o i nei lava whaasala. E wha le matau i lantou. Ua la li ua e i lantou le lofa tu noa o lo tantou ua tua i le whaamtaitu. Ma ua lantou whaafiti i lo lantou matai e tōtasi. Ma lo tātou wa lii o Yesu Keriso. Ua tele lava le manatu o yuta e fia tala noa mai ia i tātou i le tala lei ia Yesu. Peita ian, uoso wha lava mai wha fita au li nei i tangata tau wha se ma tau wha leanga. Le ua sui a ilo nā lava. Ua le o se tusi le ngā luenga folofola. A o le tusi e wha mahalosi mwha la e au. I le au whai ngā luenga tālai. I le foi upu e lima le a tātou whai tau iei. Mai o te fia wha manata foi ante o tau. I le mea na o tau i loa na mua. Wha aula ina e le li le nuu ai le nuu ai kupito. Ai mulmuli ane. Ua whaamutia e ia o e na le whātuatua. Ua nga toi whaafo i mawhau whaunga o tangata. Meise o le au ngā lue i le amatanga o le whaolatanga. I ti ngā o le ola polonga i ai kupito, ai mulmuli ane. Ua male le mo uma le au le whātuatua i le sami ula ula. Ua whaola ina o le whaola ina o Israelu, ma le ave sea mai le ola polonga, e le ona o so lātou whaatutua. Ai o le alofa tu noa o le atua i le whengainga ua umonos, ma ona lava tangata. Il whai upo e ono lo tala noa i angelu. Na ia au wina i foi e whesoa soane i tangata. Peita i ane, ua ta whili sau noa i whanau o tangata. O le manatu lea o le tusitala, o le ala foi lea o le o mai, o le lolo na wha umati ai mea uma matangata, se i vanga na anoa malana whanau. O le whai upu e fitu, wha solo ai lea o tua inga, o so toma ma komoro, ea nau o tō si la fia, le mea nau o i ai. Ma nei alava le whaitau matatalo, e loa ai winga o isi foi upu o muni mai. Tanto sila ma ai i le whai upu e iwa a ngai i le whai upu e se fulu ma le tolo. Ia o le mahalosi e le ngana o lo tusi ai. Matua whaatoa ai i lantou i upu se. Tanto whaitau ne iai. Ia olo o pe ua amu ia iuta i se seo tangata ma ia whaapea nei oi tā lofa ia te i lantou. U lantou sawa wali le ala o kaino. Ma theo sofi le se seo pala amo ono o le tutongi. O whano fo i lantou i fo wale o kaino. O papa i lantou i o lantou whainga ai. Whainga ai alofa, pe a lantou ai whaatasi ma outou ma le mata. Ua nā ona a ai lava i lantou,
o ao i lātou e le o iai se vai. Ua whelele a i matangi. O la au ua malili o lātou lau. Ua le fua. Ua mate whaalua. Ua lia ina lava. O pe au sou o le sami. Ua whaapuna ia e mea e maasi asi ai i lātou. O whetū whewai ua tuu mo i lātou le pongi sā o le pōli uli e whaavavau. Io, e le tau ngofie ia nei upole apostolo iuta. Au le ua tuu sao a ona langona. Tuu sao mai a ona langona le fia i le mea ua tupu. O le whawhita uli le nā o le ngā luenga. Le ua na spela maia i luma o tātong. Ia ona whapena ia lea ona o nā ngai le apostolo i lana a o onga. Ai muli ane le whaipu se fulfitu e lo sutolo. Ia o le ua papa ai mai ia i tātou. A o tau le au pele. Ia o tau mana tua upuna whai mai ana mua le au apostolo. Alo tātou ali o Yesu Keriso. Na lātou whai atu i ante o tau. E iai o na aso e ngata ai o ta ngata tau e. O e sāwa vali e tusa mō lātou lava tu ina nau. Ma le wha le mata. Ia, pa ia o le tātou au whaafonga i nei tai au. Ia o le mawhauwhaunga i nā. E tu wantu pē i o tō luma. Ia e se le mā nei o le nei tusi. Whaitau e whaaloto te lei nai i tātou. Ia ai mese foi. A o i nai i tātou le whina ngalo lo tātou li o Yesu. Lea i lau tō whaafonga anu i nei tai au. Ia lea sau tō whina ngalo. E mā nei al tātou whitu whai. Sau tō whina ngalo ia masofo i langona. Ina ia tātou whaasoa. I mea lofa le tua o tātou maua. Ia o le a whaisina malolonga pupu. Ia ona tātou toi wheiloa i le i se teimi o mua. Whaaftai. Hey!
Ia, ua tu atu le avanoa. I lātou e fiatana noa mai. Ia, le avanoa le o tu inatu no o tau. Tātou fituwha i ei i nei mtau. Ia, pe on te tau wha mahalamala i nātu le tusi le nei o Utah. Ia, ia i se finangalo ia whailo mai. E tātou tala noa. Ia, tālo whale wala au. Maro la wale. Soi pua I lau sunga pape ngainga. Halo, fo ili soi fua. Ia re, I nei tae au pou. Ba, tai. Mas. Ia. Masa ni ana na opa o longo atu I le mata upu lea. I le tele o a yo o vai aso ia e patua o a patua leo so langona maria te telenta upu. Ali. Matango fiere. Poni amar pa maon. Patoa u pa longo a de se pa pe ngai ngawa pa son sine yo o Utah. Ali. Ai ole tu o upuma o tu sia e le sonde yo Utah. E ta umai ai tatou. Ne me a on tatou saba pa di do la pa de. Ali. I ya e me la pa ai tatou e le tua. Pa ai tatou e le tangata e le tua.
ina ia iloa ia le atua malo fa au aula ma ia manuia faatasi ma ia faavau lava ani o lona winga o mea nei tau tātou whaia pion tā ua ua tātou te whaia e mea leanga a ua tātou te whaia leanga sala ani a ia tātou whaia lea mi o tonu ma ia tātou whaia le tinga ngaro lea tua e whai le tinga ngaro lea tua ai le whaia mi o tātou loto e ua wha manatu mai e iuta ia e tātou e ao ona tātou e ole whamtalanga lea i te whapea mai e ao ona tātou whaaloalo i e isi tangata tai tei fo i lao o tangata wāwe i eire whata ua ani o le tō telo tātou o lo tātou whapea e usai tātou i oe e tututa tātou i lumo le atua a o le whaatulangana i le atua o tātou tangata le lalolangi nei e tātou te le tutusa ani ai po i le whanau ngā i Sarae e se a mo se sata i tai e se po i ale au whaitaulanga tai te o arona malana whanau ani e se po i matai te pulu lua i anto kia muri muri ia male to te do tātou lona winga o le tātou lalolangi e se mea tātou te au nga i ai e te noko tua vai i o mātua pe te whai whaatoanga pe te whai te au pe te matai o rea lava le tūlanga e te iai ai a whai e te wha maoni ma e alofa e te sao i ola e wha vau o lau tanto nunga rea e vatu o iare whai amali a e whai alea mi o tonu le pio na tā ua mai e yuto lou wha aloalo i so se tangata a vere wha aloalo i e le wha aloalo sai te whenao au whai ngā runga whai ale atua e o matai o a inga a no lai fai bai tu spa yo wa tele a ya tu langa wa upu ya ko ni tanga fa pe matai au na le tu ai e a ona tatu fa alo i tu langa ia bani vai o mea mai le tua e le di mea no fa tatu ma fai e fai mai le ya yuta au tatu te fai le a mi o le anga aua tātou te whaialeanga sala. A whai la tātou te oe whai se mea e rea tusa mare tina ngaro lea tua. Ia, e ese lona taunu unga, e ese le mea te anga i ai. Ai a whai tātou te whaiale, e u wha mamara ma uma mai ai, e le tusi rea i uta mea uma mare tangata. E le, ta te le whaiale tina ngaro lea tua. Ia, o lea lava e savani, fai bene tu spaia e alofa le atua le tangata mi o tonu ai ino le tangata e fai le abi o le anga i oe o se tangata lava o lau pasoa o se tangata lava o ai lava au e te fai loga tangata ai alofa i so se tasi pa le tingangano leo le pau ale pase so tato le ola e pa bau o fu o le anganga Nani? O fua o le nganga e baua fua o le nganga. O le alofa, o le onosai, o le anga malu, o le anga lei, o le anga o mefa pena, ma le le ngau ya. Lou pa se sena i ola e whaambau. E watatu whaia ni mea, o wapoi tatu te whao malo, i o nisi fo i tangata e whaapea, o le ama, e ai. Pai tau le kuspa ia, matatalo i le atua wae o le atua sila i le loto o le tangata e ona whaapea mai tia e ona whaapea mai le atua i lana au la tāwita e le ai se tasi tutusa mala au la tāwita e lona loto ani i oi i au lau whaasoa lea ma le whaalalo lava e le iaso le tato mata whaafetai te le ai lau
tunga se tumare al mata o de ya so ya fa malu lu wat poi o ia ia pai ngore au no le nei de ya fa malu wat no paula ba o me poi wa o ma pa wina ma au mai kuila nga ngore le tu le nei ta ya manuia la vale ka u fa te le la fa tai mo le so mai au sunga fa tai a pulu mai le langi le to papa ia mai lau sunga bawa lo soi fua malo lo ina a ware tala ingo le ngalo le tua ia soi fua soi fua tai mo le fa so mai ia ai tala tu pele tanto leina ia pe inicio fia tal no mai ia talofa le valaau talofa malo le soifua lau lelei lau tutunga le faafeagai alo le soifua ia le alii ia faafetai mo le afioga paia le atua lenei taeao te fiafia foʻi aʻu te fia faasoa atu ai faafetai mo le polokalame le matagofia lenei taeao ia mese foʻi tusi le apostolo iuta ia o le umanatu muamua iai lenei tusi ua au mai lenei taeao e se le matagofie ia o afioga le atua o loo ola lava ia o loo tatou iai foʻi lenei vaitaimi o loo tumu tagata tau faasē pei o so o manatu muamua lea i le faiupu e fā lena tau faamafa mai e lau tutuga le amataga o lau talatalaina mai o le afioga paia le atua ia e o loo ola lava le afioga paia le atua tele o tagata tau faasē fai mai ua latou liua le a foʻi le tala lelei o le alofa tunoa o lo tatou atua i le faamataitu ia o nei mea uma fai mai o lo latou faafiti le alii tasi o le atua ma lo tatou alii o iesu keristo manatua foʻi o lea foi sa tautala i le apostolo ioane so o se tagata e lē taʻutino saliutino tagata lo tatou alii o iesu keristo ia fai mai ia le apostolo ioane ia mo mea o antikeristo tatou faalogologo iai ua tele vavave foʻi ma sauasaua ia upega tafaʻilagi ia ma mea e vaavaai ai tagata i talaʻiga nei ua sauasaua tele le sau o talaʻiga nei ua fesiligia ai e le tele o tagata ia iesu keriso a lea ua faamamafa mai lenei taeao faafetai laususuga atonu se talitonu foʻi o le feʻau lea e lē masalosalo lava so ia manatu iai o le feʻau lea toe fafago mai ai tatou tagata kerisiano po o fea o iai lo tatou faatuatuaga ae mai se sa fetalai ai lava lo tatou alii faola o iesu keriso fai mai e fesili atu le au so taʻu mai a te i matou po o afē oo ai nei mea ae fai mai lava le upu a iesu ia outou auā e toʻatele o mai lo uigoa fai mai o i latou o keriso ae pepelo o i latou o aʻu o i latou e o mai e pei o ni atua e o mai e fesiligia le alofa tunoa lea o le atua le atua na auina mai e lona alopele o iesu keriso e maliu mo i tatou o loo fesiligia isi tagata pe faafeo na sau le atua le utino tagata ma maliu luga o le sa tauro pe iai se atua faapea o loo tele a upu a tagata o loo fai ai e o te faafetai lenei taeao faafetai laususuga ua au mai foʻi le upu mo lenei taeao ia o tau auna le atua o e tupu lo mātou whaatuatua lo mātou whaalongolongo ae tau longolongo mai o tau vi ia lea li ila tau ngaluenga o lo whaipea i lea vai yaso ma lea vai yaso tele o tangata tau whaase whai mai
Ka le fa mafa mai e yuta. Va ai fai upu umai na e sau noa ma e tau tō lau ma fai tau ina mai. Ia o fua nā mā mionga tātou te iloa ai nei tangata. Whaftai lea fionga pa ia lea tua e manino lava. Whai loa mai a te tātou. Ia tō wawa ai, wai whai mai esu. E tō te iloa i lātou i o lātou fua. O le ale fua, o le a mio ai. A le wa e tō lau umamai. Ia, lele, oka ele tele. Tau tala o lātou ngutu i pu whasau sili. Wha ne e atu ia li i sili e maua ini mea. O lo sa ili mea i le suafa o le ali. Ia, le tio a Yesu a whai mai. Te to a te lea o mai a tau le aso. Le li ie. O lo ingoa na mātou tutuli ai te moni. O lo ingoa na mātou whaamalo o lo ai mai ma whai ai vāvenga tele. Ai o te whai atu ia te o tau. O ese atu ia o tau e whai a mio leanga. Ale tau mamai i. Ele te mention mai e. Ta ua i uta ia le ngō kaino. Ai sea, la ta ua le perusu tasi wha mai. Nā lana i ta whasioti, ona o lana mio i nā leanga. Ele ngata i leo, le ta ua mai pala amo. O le tangata whai, tangata o le perfeta a tau tala le upu e mālaia, a tau tala fo le manuia, e wha manuia. Le sa tātou loa umale tala le nei tangata. Aina, wa mana o le tutongi, mana o le tupe maua mai. Ina ia alu e wheturu le nu o le atua. Ale, le tau mai i, wa mana o le tutongi. Wa le manatu lo na tofi na mai e le atua. O se whafangu whatua, lau tala e se le mana i o se o onga ta ua uto e au mai. Whafangu mai mo i tātou. Ia te au ia le tangata, tali tonu le atua. Ia le lawa mai e lo malapta inga i whai upasufi toanga i lalo wha au mai. Whai mai. Ia o tauta talo le anganga pa ia. Whaftai a yuta. Mua whai mai yuta. Tatalo le anganga pa ia. Ai sea, o le tatalo le anganga pa ia. E whai loa mai ai e le atua ia te tātou. Mea lai le luma nai. Mea o le a o mai a te tātou. O mea o mai o na aso ngatai. A le wa tātou ia i aso ngatai. Apopoa i mai ai leo le apostolo yuta nei tae au. Le ngatai le whai mai ia yuta. I tātou tū mau le alofa o le atua. Ia lo fatu nisi. Fata ua yuta lo tātou la tātou whatua tuanga le tātou te whatua tuai. Po ola nisi a te tātou. Au mai tangata i te tono le tala le lei. Te tangata uanga sala. Alu wha ola mai le anganga. Le te tā ua i utafa mai sei mai le afi. La le afi. O amionga le anga matu ina nau la e ola ai. O mea se la e ola i le tangata. Ai whai mai i uta. Se alu sei mai tono le afi la i ai. O le alofa leo le atua i awane i mū le tangata lai se e oli. Wa le wa umana peta lai le atua ia yuta. Le wa whamatala mai a yuta. O a ngelu sa iai nā aso. Lau tātou i loa i taimi o le lolo. Lau tātou i loa le whai mai. O le foina tu o mai so toma makomoro. E le perfeta nei yuta le tala uma mai. Wa tu. La iai so toma makomoro e taimi nei. La e o i e tangata sue. Ai sea. A le whai mai le atua le wa ta umai a yuta. La iai o. Wa tu e le atua i o. E whai ma whai longa. Nei whapea ane le tangata nei o na pose o mea yaso ala o tea. A le o ta ua mai a yuta ia te tātou nei tae au. Wala na tu e le atua i o nu uia. Ma mea ia sa o i ele to sa. E whai ma whai longa ia te tātou o lo ola mai nei yaso. E le matau tia o le whaasala le atua. I e whai le amio le anga. Ai tasi ale anga sala leo te mau atu i. Le whai mai ai. Le ti ofo Yesu a whetalai. Whai mai. A fio mai le anga pa ia. Na te whai loa ia i le lalolangi le anga sala. O le anga sala a wau le whatua tua ia te ia. Le wa tau mai ai e yuta le whatara whaatusa i le nu o le atua. Sa whaola i le atua. Lea, e whaatusa le maliu o Yesu. Sa whaola i le lalolangi a atua. Le whai mai. Whai mai o ane papatiso. Whaauta le tamai maa moe le atua na te avi ese le anga sala le lalolangi. E le na o Israelo lalolangi. Ale wa umana whai le anga luenga whaola le atua ilo na nuo Israelo mai ai kopito. Ai whai mai na toi whioti umai le vau. Ona o le anga sala le tasi o lea. Le whatua tua. Ie whapea po ia te tātou. Wa mai ia te tātou. Ile nei lava tusi le nei tae ao. Ma le nei aso matango fie. Li ia le li whawhetai lau sunga. Ia ola tangata umai le whaatua tua. Whaatua tua i le alo pelo Yesu Keriso. O ia na liu tino tangata.
na ia whaia le ngaluenga whaola mo a uma o i lungo le sātauru. Tātanu mia ma ua toi fua manu malo. Le o tātou manu malo ai. Le tala le leina, le whai mai ia le apostolo o Peteru. Ia anatema o Paulo. Ia anatema ia Kalatia. Anatema pe saua se angelu. Ma se isi tala le lei ese. Toi whai mai le o le apostolo Paulo. Ia anatema ia o sia ule whaasoa atu le nei tae au. Whaamanuia le atua i lau sunga tu maula na whauunga. Whaamanulonga le tino sili le nganga loto ma whau. Ia me se fo le au whaafonga. Ka le sia o tātou ngā lulue ai maufua i o tātou ola moleli. Ia whaamanuia fo i le ofisa whaasalau. Ia ono le suafo Jesu Keriso. Amene. Whaaftai te le lava mo le fisoso ani mai ma le mai o langona. Ia e moni lava a sila fo i upo i uta le o ni upu tau ngofie e se le tau matao nei upu awa ai le fo i upo i sulua ma le sultolo ia i le whaatusa i uta i tangata whaapea whai mai ia i uta o hao i la tau e le o iei se vai ua whaale lea ina i matangi o la au ua malili o la tau lau ua le fua, ua mate whaalua, ua lia ina lava. O pe au sou o le sami, ua whaapuna iam, a e mea e maasi asi ai i lantou, o whetu wheo ai, ua tuungo i lantou le pongi sao le pōli uli e whaavavau, ia o le whaatusal nā iuta i tanganta whaapena, pe ona saungono mai le tina whaaftai tele i le tufa mai ia whaaftai le tua ia pe a whai o iai se au ngā i le nei tae au ia vi ia le ali manuia le o e le tina ma le ainga whaaftai ia ona o le ua o mai le tātou taimi wha uma ia e whaafitai tēle atu i le tua whine ia e me se foi le uso na wala au mai whaasoa mai o la whina ngalo ia o le mea fia lea ia ina ia tātou ngā lue whaantasi le ngā lue ngā lea tua ia e tau
fo ia le nei whaafita au li tele, ia ua tupu mai nei aso. Ia sa o le si aso ai tua tu le si ta maloa, malona tali ila iti lau. O antu le mātou whale o atu e whai il tala inga. Ia, o whantu le ia po le ala me o tala. Ia, e mei o le tala inga e. Ua wawe mai i le taimi e umai le lalolang. Ia, no whai antu le. Ia, o tala inga umana le tantou te whaia. Ia, e sila fia. O a ua le whai whiau. Ia, ai, o le langona sa iai lo mawhawhau. E leo se tala inga o le sa ilinga o se tupe ma le tamaititi. E na avele o iai o le fisoso aniwa. Ia suloa. Suloa. Whamanuia le atua i ante o rua. I le nei aso maona whiau. Ia ala ese mai ia le li o le laulangi. Nā tau te pei o na toa tā mai le tua finena wala au mai. Ia whaani mailo na le fia ai moni. Moni le fia. Moni foi. Ia le tala ua whai mai wa whawhita uria ia o le tātou te whea ngai ia so uma. I lea ia ona ua uma lo tātou taimi. Ia vi ia le atua li nei tae ao. Ia vi ia lava le li ia ante au tau. I le whaasoa mai. Vi ia le li i mea tātou te whai. O le au whai wina le talo. Whaaftai tele le atua. I lauto mai ma lo sili ese. Ua mātou whaasoa i au manuia whaaleanganga. I le nei tai au. Ia e whesoa soani mai ia i mātou la mātou whinga malanga. A wae tele. I lungo le ala mātou te sāwa wadi ai. Le matui o tinga. A o lau fio e te whaamawhanwhana. Ma e whaola mai ia i mātou. Whaamanuia lo wa tunu u whaafonga mai i le nei aso. Whaamanuia i mātou i whiau ngā luenga. E meise o le whiawa i lungo o le tele mai. Ia o la mātou te tālo lea. Ie lungo au whaafonga uma i le nei tai ao. Ie lungo foi o si o mātou atu nuu ngā lue. Le alofa tūno o tele o le atua le tama. Le anga lei e sili ese o kerisi o le whaola. I le male maafutanga maafanfana malau fio. Nei maaso umalam. E iau o le whaavavau lau. Amen. Ia, le whaafonga mai le tātou tino u le nei vaenga o le tae au, lau e whaafonga mai le polo klame wha le ngang o le moli o le ama, moli le ngang whaafutai, i le sunga le toina whaatonu, i le sunga le whaafenga ia whaatuturi setu, ia ona o le polo klame mātou o fia nei tāu, le tā penanga leo o whaafonga le tino, tō matawina fo i tātou is whaanumanga wha le nganga, ia walo tō soifua maso mātou wola wha le nganga, ia o tātou soifua mwheo lai, i le nei lano langi e le tū mau, whaafutai le sunga tui na whaatono le po kalame ni aso i o te talo i whaafoloe le tualo seifua whamuia le tua i a te ulua ma le tinao na ngā luenga le no whaalo whapefo le tapo inga le kalesia manuia tele le aso whamalulua te fo inisio i la tonu tamu whai muli mai ono le tātou teimi ia e moli le whaafutai lo tātou tunu ia mo le mafuta mai le polo kalame o le moli o le ama toi turi tau mai le nei polo kalame i le aso lulu mua ia toi maua seisi ama no mo le whaasoa amo le teimi nei ua toi lua minuto toi ni o tale o li tu lai sfuma lua le o tapena mai fa poponga lo tolo tatu telefou ia ile nei fo ia solulu tau tō mo le siufonga lo mo le tona pespesenga nei mai le aonga fa au malua e fa ola tu o tau
Whawhau le tātou tunu, le tātou li tula sifuru malua usi mai le whaafonga le whaapoponga ne o tātou telefou. E toi whawhelo ai ato se isi lea whaapoponga o telefou mo le nei au auli. O lo o tatalia pea e ave pasi ale Kinetic, le asa New Zealand Pass mua le folafolanga e si ai o la tutongi whaatasi ai matutongi mai maasina o tuanai, ona o se vaenga o le malilienga sa whaia mo ave pasi, e ono tasi miliona tā la le ana folafola e ala atu i tu la fono mo malilienga ina ia le leima talawhea ngai tutongi, pe ona whaia i le tausanga taluai, ina ia una ia ai le si o tutongi o ave pasi e wheoa ai anga i tua, Urban Bus Drivers, i o atu i le taitolu se fuluta la i le i tu la. Au ave pasi po Regional Drivers, i au o atu i le tailua se fuluvalu tā la i le itu la. O lo iai fo i le folofolanga e toi tutongi a mata mai i le aso mua a perila o le Kinetic. O se tasi o au nanga pito te le mo pasi tutonu o Wellingtone e whaatau tai pasi numera lua, tolu, se fululua, lua tasi ma le lua se fulutolu. Na tā ua le taitai fono o le komiti mo le whela awa inga a le whaamanumalunga o pule ngā nuu a le ituma lo Wellingtone, Thomas Nash, e te tau ona o atu i le whai unga o le maasina nei ua tutongi si i tanga o ave pasi. Na loka ina se tau le ale a Wellington e ma ua mōlia le ofiso tiute, ina ua ia whaasalalauina ni ata video o sawanga matanga e whai ai whanawiti i lunga o upenga o feso o tainga e lua se fulutolu tausanga o le tau le alea. O le ofisa au tue na whamalesa i linga o whanawiti e leilo loa masawa ina i le United States. Sa whaailoa ina i le ofisa o tiute a New Zealand lea mataa upu. Ina ua o lātou iloa ina ni videos na tuu ilunga i upenga o feso o tainga e le tau le alea. Na whaia suenga, mapue ina ai ilo na whale i porirua i le tae awa na nafi. E tūla i le whaamasinonga whaitu maa loa porirua i le awa uli o le aso. O lo o whaawa upea lātou suenga pe ona whaalia i le ofisa o tiute. O le aso le a whaia i se solo te a whaia onga wa awa onga a matai se lau i tutono le atunuu. Ina ia whaale leia la tau vai ngā tupe, whaatasi ai mali tūlanga i a la tau ngā luenga. O le taimi mo mualea o le a solo te ai whaia onga maia o onga a mata, e le oto i talawhea ngai le porkalame o iai nei i le whatupenga o onga a mata, pei ona whaalia le sui a le uni a le NZEI, Megan White. Na tā ua le pulesili o onga a mata i New Zealand, Kathy Wolf i le AM. O le ato ai titi mātua e a awhia ai, e le te leni au nanga o le atapunia i le aso, o na onisio whaia onga ia ua a mata o na solo te, ma o le a te le se suinga o le atupu mai i le aso. Ua toi filifilia loa ia le pātia le Labour, le susunga Chris Hipkins, e whaawa upea i le tofinga o le taitai o le vaenga whaupu whai, ai ua filifilia le tamaita ai a ka mea se poloni, e whai masui taitai fōu mo le Labour i le neipaia inga fōu, e sui tūlanga ai a Calvin Davis, le asa avea masui taitai mo le pāti, sa whaalawi loa e Hipkins i le awaulia na nafi tofinga mo le Labour, i le mai ai o le whanotanga a le vaenga whaupu whai i le asona nafi. Sa tautino Hipkins e whaamoe na te tau aveina le tofinga taitai mo le isi tolu tausanga o le paia inga. Sa ia whaamanino foi, e le aisa isi o le pāti sa whinau e fia avea ma taitai, mai na o se puloni na tuina atulo na ingoa a wale palo taina o se sui taitai. E silia ma le fitu se fulu afe tā la le tino i tupe saito tonu o se ato, na whaao o atu e se urunga li i le ofiso leo i Hawke's Bay ana nafi, na la mawai tawhatafa o le awala. O le atu lanu moana na taatia i le awala, ma sa loka ina i se loka e whao ngai nai masini whaate konolosi, ma o se mea tō tino a se whale tupe, pei ona whaailoa i li potia leo. Sa o ina le tino i tupe ini nai minu te munimuliane, ma tu uina i le vaenga sa ta tau ona taunu i ai. Na whaailoa i Chris Wallace o le leo sue, e na te whaafetaia le urunga li i na mawaina le tupe, ona o le whaamaoni. Na matauina i se tasi o leo ua tele tausanga o avea ma leo, e na tele i whaalongo mua i se tala whaapea i le whase fulu tausanga talo na whaingaluenga i Hastings. E tau a awai e se tangata se tino i tupe whaapea e na te mawaina i le ofisa o leo.
Ua iai se fuafuanga a se tamaitai en Wakago e pōlewa ai Hannah Pascoe e avea ma se tangata muamua e pōlewa ai e tausinio i taamilusanga o le tuunga wila vili vai. O Pascoe na tūlanga fitu i le taamilusanga mo le ipo le lalolangi le Paracycling Road Race i le Masino me. Na sau no Pascoe i lunga o le First Up o lona nau ta inga e fia e fesanga i malu i tau te leo langa e fea ngai masitangata e pōlewa ai. O Pascoe na whanau mai masenga senga se ufufonga mana a matao na pōla na vaai i le 25 o na tausanga. O le tō angai ko Leni Masavali, o a walaia na whaalangolango i ai Pascoe a o a mataio na maumali e atu lana vaai. Ma a vea i malu i tau ini wha moe moenga e fia whai mo le lumanai. Sa tele na tausinio i malafoni. Ma o le a tausinio i le cross country i le aso, fesosoani malosi i ailo na tausonga Cara Williamson e whai ma o na taiala. Ua whaalia li poti ale waka kotahi, e toa tele atu tangata e manunua i le whaonga ina o e-scooters na i loo le au ti wila ma tangata Sava Valley. O le afo le numero tangata e au ina atu i le whale mai motonga fitinga, e maua o loo tango fia le ava malosi ma whaonga e-scooters, pe awa atu satusa i le au ti wila ma tangata Sava Valley. Na whaalia ele sueo le waka kotahi, e iai fuafuanga e mawhaio na fō i aia whaalave. E iai le whaititia o maila whaatulanga ina. O le vau le luafe sefuluvalu ma le luafe lualua, e se fuluafe mata upu o manuanga na whaao o atu i le ACC o tangata e manunua i e-scooters, mai tusa ma le tolu se fulu miliona tā la le tupe na whaaluai. Tolu afe se lau na CTI i le luafe se fuluiva, toi pa u i le luafe 5 se lau mata upu i le tausanga taluai. O le teleo manuanga e awhia i le ulu, mai te tauona whaamanosia le whaio pūlo tie wila, pe a whaonga ina e-scooters e tusa ai maripoti. Na whaasirasila e le komisi o whainga pālota New Zealand i le asona nafi, o loo ngalu lue e fō ia se whaale tonu la ititi, po o nisi o whaafi tauli na awhiai nisi o whaamaumaunga o pālota na se ima vai atu nei. Na whaailoa i le pulesili, e le tele ni pālota na awhia, ma e titi lava so na awhianga i le whaai unga o pālota mo vaenga wha upu whai, ma le ia awhia i le whaai unga o le whainga pālota atoa a le atunuu. O nisi o pālota e le isaolo na wha maumawina, e iai no fuanga wha pālota e lua i Port Waikato, ma le no fuanga wha pālota e tasi i Island. O le a wha maonia wha maumaunga fau o pālota, ma sainia le pulesili o le ofisa o whainga pālota, ma le JP. E lima tā lana tutongi e Robert, le asa peti i ai. E ta alonga, o le awhiawhia na nawhina whataunu uina ai le tufanga whaailonga a le kalapota mai tae a Shandon, mo le whaaiunga o le nei tausanga, e lua whaailonga na whaamanuia ina ai se tasi o alo le a onga tāpolo sa moa i Wellingtoni, le Wellington Samoa Golf Academy, le tamaitai a Teisa Mania Vaka, na manumalo Teisa i le tamaitai Pitosilio na telea na Birdies i le kalapu, i le luafe lua ngai mai le luafe lua tolu. Masaya mawaina le ipu mo le Weekend Women's Sunflower Trophy mo le luafe lua tolu. Ua filifilia Teisa e auai i le aua Wellingtone, lea e tausinio i le tamilusanga e whaia i le malai tāpolo a Waikanae ma parapara umu, e tā aaloai ma le au mai Canterbury. O le solofanua wa whaingoina o le Without a Fight, ua avea ma solofanua mua talu mai le luafe lua tasi, e whaamanuia ina i le manumalo o tu unga e lua i le tausanga e tasi, le asa manumalo ai i le ipo le tu unga solofanua me le poni, le Melbourne Cup i le asona nafi, whaatasi ai ma le Caulfield Cup i le tausanga lava le nei, o le lona lua i le o ipo me le poni e tausini o i le ali iti e solofanua, Mark Sara, le asa manumalo. O Salcom na tūlanga lua, ma Shiraz i le numera tolu. E tusa ma le iwa miliona tā la le taua whaai o le tū unga. Whaatesi ma le 8 miliona tā la e maua le solofanua na manu malo. Ai lua se lau whase fuluafe tā la mai lea tupe e maua e le ti e solofanua. Tasi tesi ma le tasi miliona tā la na maua e le tūlanga lua. Lona tolu na maua le 5 se lau 5 se fuluafe tā la. Tolu se lau 5 se fuluafe mo le lona wha. Lua se lau tolu se fuluafe tā la le tūlanga 5. Ma le tūlanga ono i le tūlanga se fululua na maua le tai se lau ono se fuluafe tā la. Tala fōwia mai lisi uafonga o le laumua mo le nivaenga o le aso.
o te whatala whātulonga te tono neva yaso leo whaafonga, o si mai el whaafonga I tala inisio mea lo te tupu ilo tātua tunu I Samoa. Ua mahe asu enga whaalo te whale sa whaia lea I leo po umau le wafu whaavao malo I mata autu, I le tō e sea I leo nisio mea tō tino mai le wafu, e pei o le pusa o loa po le container I a ua mahe o na te pena ina mo le awina atu I whafo, a se tasi o whaipisi nisi saina, mai I le mai ai o Yesu e suenga, na whai loe le pulenga o wafo sa mua le sunga soalo kuresa soalo, wa toi whaafai ngā ruenga uma leo poia sa wha malo lo I le teimi a o whi Yesu e suenga. Talu wai o le lava o mau e wha mao nia ini tuwa inga e whaasanga ia I lanto, o le mafuanga lea, o le toi whaafo ia tuwa o I lanto e ngā lue. O se tasi o vaenga na whaai loa ni tanga ruenga leo I le mata opule nei, o le lava o mau e whaatino Isu e suenga, o na nasa ili atu ua whaalea ngai na uma mea po e atau le wafu e mawhai o na mawaini whaamtalanga po whaamaumaunga, ai wawe ese mai fo I whafu ma le wafu le pusa o loa tangata saina, ma ua le mawhai I fo I o na wha wauso e suenga. Na whasiringia se whinangalo se tasi o leo po na fie lalo le nei mata opo, peitai e le I fia tali mai telefou. Ai na whasiringia fo I le pūlenga o wafu, pe wha pe wheo na whaatanga I wha matu I whafu le pusa o loa e le I mai asu e suenga. Peitai o le tali mai, o le whaita lia le tangata whaipisi ni se ana le pusa o loa, e le au I aisa lato mano se anga. Ai o mea po e ata I na whaalanga ina, na whaaleanga ina lava le pōtonu, na tū lai mai ele ngā o inga. A o wha wau le whaata mo e ina o le sulu le file mu, ale to manga mo e popo ngā tia, e wha susulu atu ele nganga o le whiau, o le te atu le isa wanga e wha sanga I tinamata maa I ta I po whanau, ai wha ai loa nea I e se tasi o awhia o ngana o atu I ele wha asolonga o le sulu, ni sa wanga se ta mai ono se fun malitolu tau sanga le matua, na wha atino lea I se tamai tite na o le fitu tau sanga. Na wha ilo mai e sili niuli na jang telefou, I ala tau lava wha maumaunga, e se furma le 5 mata opu na wha ato ai atu ai na toi aveanga I tua e matua po I lato na wha aulu tangi, ai o le wha ata moe na I o le sulu lea, o a toi oa ne ai niso I lato I matoi reporti, le wha awau peo ia sa wanga o lo wha atino peo na wha aulu mo moai tangi. O lo matua tali sa paie a fio anga, o nuu mai tumalo, o e ka le sia, o a onga wha whai au, e o lava I wha aulu lunga o mtanga ruenga, lo lato langolango ina leo le sulu lo wha ata moe o le file mo, e te atua I sa wanga I te tono le atanu. E toi wha ai umail wha ata moe ina le sulu leanga I pia, e le asolo na se fulu ma wha ai uinai poro kalame, lea o lo wha ngā solo I le teimi nei. Wasa putu lava le tula I mai o ni mu I te tono le atunu e a fiai fale po maota o ainga, e ese lava mafuanga, a o suesu engantanga luenga mai wha lave tutupu, na mauai o tūlanga wha le tonu mai waia e le tise, a le o le waia ina o se maota po o se lawa, o se wha le tonu o ni waia watuai, ma ua levan te tau o na toe sui. Wa toe lam tai mai ai au tau whai wi ule nei tau sanga, e le wha lapo tongo tine mu ma wha lave o tupu wha fosei. E na ia tau tua nai ai nga o mai sila vai ngai saunga le muai, e le ngato me alu le ele tise, ai wha pe na fo ina mauti noa ua ta pe whanukesi ma isi tūlanga tūlai mai eise afi, au le tu ua maota malawa a nga I ngā ruenga ma onga. O le anganga o le sui o le ofisa le tine muna I wha ai loa, au anga atu I le wha ai ungol nei tau sanga ma mauas tau sanga fau manuia, ia iai sa moa I tūlanga saunga le mō. E o mai le temi nei, e le Italia ne lava le sao wha I ngā li I mamatai o le fio anga o le visa le I moa, e le talo sanga leo I lātou sue suenga, ia I lātou I anta tau aia I lātou I maa, ma le na ia whana ina le ave masini a o ti le masini na sua I le tua oi, e whanua ia sa tu lai mai fe esesea inga tarui nei, ma le a fio anga o a whenga. O whae loa le komisina o mtanga luengo leo au pa aulongo I Tino Filipo, o se soli tu la fono le whaalafi nei se tangata o se o lo sa I lia,
ma e mawhai o nā awhia fo I lātou I lalo le tūla whono, e lo lātou whaalafi no se tangata. Ta alua na tūla I maile nei whaafi tau li le vāo awhia o anga nei e lua, e le aise taso awhia o anga e lua nā awhia, o le awhai ngā ruenga o awhia I male ave masini, e o fo I marua le malo. Pei tai o sa ilinga e a ngā I le whaatino ina leo ria sol tūla whono, e le whaonga ina leo nia o penga matautia, o lo whaawau Yesu e su enga ale matanga ruenga o leo leo. O tala ia mai lo tātou tunu nei fo I o ngā tutono le vaiaso, on via Samoa, whasoi foia. Ia le nau whaafonga le tātou tunu le whaapoponga le nau tātou tala mai Samoa tāpena ina le sunga ia tā Sisa Lam Sam Nga tuwile tātou tala fau tāpena ina e ana whaasolo le nei fo ia woli le ua se fulma le 5 minuti le ua te ereli tu lai suma lua le tautua moa le si fonga le mua I Wellington le Samoa Capital Radio Manatu ia le tātou se mai ia e vai inga malolongo le nei a woli ia manatu foi le wala fai vatu le tātou matua te mamatina matutua mai se foi lau whainga luenga le tua, mai se foi lau whainga ia lo o whainga ima ngā luenga, ia le ua malolo mai le nei teimi o lea woli, ia wā foi tau mawhitanga, ia malolonga, manu ia tele, ia le alo tu foi tau mawhitanga o le nei a woli, mana tua whala au masani, ia whamanatu le tātou matua, whamalo foi lau sifikuka, mai la tau, ia lo o whainga ia mana ngā sisina o tau mawhitanga le nei teimi o lea so. Mori le whamalo ma le whaftai, ia la tau o whainga ima ngā luenga le nei teimi o lea woli, ma tango fia le sulu e lai whawhane o le tātou o fisa whasa lau nuinga ma nei nei aso I fuafuanga lo o whai ma le tātou tunu. Ia o la tātou anga iatu ia I musika sui whiwhiroi o nei a woli ia te ispaia li tu lai tasi. Tāli tu lai tasi tau lunga le tātou polo kalame lunga o le tātou le tio tasi ono te se ma le tasi wha mo ia e wha o au pe lunga o le api o fōlinga lunga le tātou ala ato le YouTube channel ma le api wha longolongo le tātou tautua. Mo le nei aso lulu. Tātou anga itu in musika le lei teimi o lea woli. Tautua mo ersi o whonga lo mua I Wellington e. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o lea woli. Si o whonga o le lau mua. Peseka nei mai le sunga ia taulanga tangaloa. Ia o le vii. Ia o whanga malo. I le nei vaenga o le tātou tautua. A mata toi por kalame o lea woli. Si o whonga lo mua I Wellington e malo le mafuta mai. Manuia ia te mawhitanga o leitei mi o lea woli whaptai.
Siu forma tu fela sunga ya taulanga takaloa ya ma le viviinga na o whakamalo le teimi o le awuli whatalo whatu ele uso ya Charles ya Chris Charles le mafuta mai lungo le tātu alanto le YouTube channel i le teimi o le awuli ya pe ona sese atu le tātu polo klame ya e whawhiwhianga ya mo musika sui whiwhiloi ya o le teimi o le vainga o awuli manatu whaatalo whatu ia i la tolo whengai mga luenga i lungo la le tele nei teimi o le aso i la tolo whenga luenga i lungo la wala ia wā fo i wha leo a wala ia i la tolo o ngā lue fo i la wave taxi la wave upa la wave pasi ia wave loli ia wave no foa fi wha maa lol whai whaiva nei teimi le wha manatu masani le wha utauta i lungo la le tele ia le saunga le mu e tau lava ia ona mana tua le tātou o tunu. Rosa pai mana pipisenga nei tulo ia Samoa ina ulua sur tolo minuti leu te nili tula suma lua a mai le pipisenga nei ia le sunga ia panga malio fai valu ia male te maitai ia lau mata mea lofa ia male pipisenga fatu se pese e ta ua ia Samoa.
Si ufong ma tu fia sunga ya panga mali eu fai valu ia male te mai ta ia la mata me alofa ia male pisipisanga na fatu se pese e ta ua ia Samoa va ta alofa tu Lucia Chris Lema vu te mai seki musika bro fa alu ai vai mo ia amu ia le uso ia Chris la to io la tau mafala na vai mo ni te mo la wood ia mahalolo na sa ia ta to ia ona li puvaia mahalolo na sa ia se pena li puvaia ta no mai futa mai ia tanielu ta ona ole ai ole fia male ole happy ta to ia ma war fia polar me na mo ia ole na ia o ta sisi fu le fa pe ia se longa mo war me le va pe na Polo vai pepa vai uli polar tu langa ia na mo fia ia male male oli ma na ia ni mai ngola wuli lu afa tonu li tula sima lua ia sina fa fia nga ne mai tamatuai ia petelo musumeo ia fa ta no tu langa si manga ku se mai fa fonga oi le ai kai la u kai fa nga ka wo so mai ku o fa mo lai fa fo ku ke o kai fa wa va nga le se vai ngo fo ka nga ka te fia ai kai nga ke ngai ai lo nga ai o fia mo ya mai se ma ka lo fa ai no ko ka ele ia ole nga tu ra ta to ole si manga e amata tu le te wino to tino io ale o ke vai a quelle ka ele o so le ngo fo mai ku ka lo fa ia ngo fo u ai pe nga a ola masan ia ila tangata ona vea lava le mana mio pe ole a ola ila vai le fa penge de ka ele ia sa wa ale ku mu fa kasi ia makanga ka wa uma ona fa mai na ola halo ya fa o so le mai le siko inga halo Kau fia ku lau kai fau fa mo. Ele o se kai fau ali fa mo. Le yo lau fa malia ku ya ke ko inga langa o vai ko ka o so mai lau kai fau. Ele o se kai fau o a. Ya ai o le taimi nei o le a ka langoa I kulanga kongwa o le mea wa lai na maua nei upu o le si o mana. Po le si o miang. Pei ona sau noa le sunga I palmia nafi. O le a sau fatu sa taina o le si manga ma le si ina o le tatou malo e le lanu lau ava o na lau fanua. O le si manga I lo uloai e lua upu na e fausi ai si o ma le manga. O le ngovinga o lau tala le manga e tele manga awala o manga tolu mea whapena ai atu ulo le fatu spaia o le mana o le mana mai lunga wala o na ola le me nei pe ola tale atu le lauso o le ale faia le mana mai lunga ma le tupu e o lau fanua lanu lau ava o Samoa ale ai le mana mai lunga le ola me nei ese mala mai ai nei mea wa o le mana e soani le mafaufaunga ia te wa ia o le mana o le nganga e soani mai o mafaufaunga ona o alwai lea e tuwa e melelei e faatupu ai le matango fia o le atunu la fisile ya ke o la usunga o fe silinga e lofa ai e ke alofa le sisi o manga pe ke alofa lo tolua o te alofa I lo tolua wa e tau ona o alwatu I lo tolua fe soani mate o e fatau no fuafanga nei io e te alofa la ilo tolu pe te alofa ile si o manga ona o awele fai se ainga a ke alofa le si o manga o te alofa fo si o manga o le winga moni o lau sau noanga po te alofa ilo tolu ono talu ai la ta wa umai le tolu ai e te alofa la I sau fa nau pe a fai o le a fai so tolu o ke le yo ya kulanga nga masalo ke lo fa ai pe afa pe ye sa fa ngau pe ai talu ai e ya fa nau ai le ni fa nau fo e fa nau na mo fu mai o fa nau ana mai le nganga pe ona e fitalai o le nganga mai lunga ona fe so ani mai le o le nganga ya cha o mo ai nai fa nau yo a o ya o ngai ke kau kala pio pio e ai la fa nau o lo ko fa ai o lo tam fa ila ele fa nau
Pe a maua se whangau. Kalo sia pe a whai o whaafonga mai lo ko rua malau whangau. O no ngā winga ngai o kwak alua lua mo e whafoi lau whangau. Ua matu tua lau whangau, o ke vai e o maku kuakuia o lau whangau. O winga o sio manga. O lau whanau pe a stene lele alua e malantama. Ia lau lava whanau. Ua whai fo e la tau whanau, ua whanau maua. Tutupu mai ai nisi whanau. Oi, a o ya la le feso ko rua. Le ai. Se lau kai whaunga. Halu! Nofo. Halu! Halu! E no se kai whaunga na ka vale. Si formato fiel to mai tai to fa me ke sunga DJ Dave o le tau vanga li ni te mi ola uli le ua to lo sullo minuti to ni tale li tu lai tasi tanto fa to fai lungo tatu wala leo le tasi ono tis mertasi fa mo fa wo lungo tatu api folinga i malungo le tatu YouTube channel ma api fa longo ia il ni vai ngola uri manatu ia lo se malie ia le alo fo yo nei tatu matua ia le tani nga so nei temi o le uri fa malo la nga se fa tai ia le fa fa tai fu la tua le nga se no te mo ftsanga mo nei tatu matua na to lo mo le fa fianga na me ape telo mo su meo ia ele wingo si manga ma si meanga ia o masi fofonga le laulua. Le presbesega nei male sunga ya Mareko e teru ia mai maul pusa masi. Ia tamana pusa masi mai alule lunch ia so tu tamana e wa for afternoon tea nia woli. To
Petiai le mafutanga Ejele tausanga o vala vala Mamotusiai le mafutanga O tala lava o le lotoleana Ua o aitine o fo itama Awoi, awoi, e umalo mutua Ai lau mai lo ngaoi Waole po ele ai se tali Kuama imau la upusa masi So mai fo ilo ulo ko kinga e kau fa vale ama ilo kama umala upusa masiko alonga la walo ai saule kali se ia se aso wironge e fai ngaka e fai no fie sunga lo kama fili fili lo loko pe eke koe sau uanga o mea lusi ma mea ngau awoi awoi e umai lo utua ai lau mai lo ngaoi waole po ele ai se tali uama imau la upusa masi Ua e fai mai e te alofa a ole nei ua o polonga e sili ai lo uno fototasi e fa atali la utine palangi Jofa soifua ua umata ua ai no fo oe ma folo lo faua Ia umare fia fia ua emisia o manuia awoi awoi e umai lo utua ai lau mai lo ngaoi waole po ele ai se tali uama imau la upusa masi Pespesenga nei fai ngoina mapu mai I le paolo ia o fia kai manga luenga nei te mo la uli ana e te nga lue I fa fo fa to anga po fia lava I tono lo moto mo lawa te utuina ia o lo mota ia po fa fa no to fale ia peseni o to mapu ane le paolo I le vai ngore tanto proclame Be
Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Toe varo minuto toe nel tano li tulai tasi tani tulai tasi te ulunga tano proclame lunga tasi ono te tasi fa mo ya lo vir nei io fa ale palauli i te ulunga tano proclame nei te mo la woli tutte li mai fa mo tano proclame e lunga tasi ono te tasi Vivinga o pa faala i palauli nei te mo le tātou tautua ia ono le tātou te mi sa moa le atu no pele manatu ia leu whapau mai tautua si ufonga lo mua
I lunga le tātou le tio tasi ono te simaratasi whamo mo le neia sonulu moli na ngang whaftai i ro tātou tunu i le mafuta mai le tātou polo kalami mai lama le tāona le lain li tu lai fitu ia se iau mai le nei teimi o le a woli ia le wila tātou lu lima whātua whai lunga le tātou le tio tasi ono te simaratasi whamo se ia pa ia fo ila so a tāu li tu lai fitu tāu ia tu au ina tu le tātou tau tua i lunga le tātou ala leo ai mawhai ona e mafuta mai lunga o le tātou api o fōlinga, po lunga o le tātou ala ata o le YouTube channel. Ia po le tātou api whanongolongo foi o le Samoa Capital Radio. Ia pia fia mafuta mai pere tātou tautua. Ia si pa ia le tu lai lua i le nei au. O li tau lunga atu le polo kalame i lunga o le tātou frequency, po le tio le tasi ono te simaratasi whamo. I le besbisanga nei mai a Suao Felicia Mikaele, ia uolu fia lo a ao. Ia whaftaile mafuta mai le tātou tunu tātou te whelo ila soa tālu te lai fitu le sunga ia tu fue fiso. Ia matasi tu tolva taitolo ina tu tātou tunu la soa tālu te lai fitu i lunga o le tātou ala leo mo le teimi nei lunga o frequency whaasui fuia. Toi whawhilo ai ato se isi lea whapoponga o talafou mo le nei au auli. O lo o tatalia pea e ave pasi ale Kinetic
le asa New Zealand Pass mua le folafolanga e si ai o lātou tutongi whaatasi ai matutongi mai māsina o tuanai ona o se vaenga o le malilienga sa whaia mo ave pasi e ono tasi miliona tā la le ana folafola e ala atu i tu la fono mo malilienga ina ia lelei matalawhea ngai tutongi pe ona whaia i le tausanga taluai. Ina ia una ia i le si o tutongi o ave pasi e wheoa aianga i tua Urban Bus Drivers i o atu i le taitolu se fuluta la i le i tu la. Ao ave pasi po Regional Drivers i o atu i le tailua se fuluvalu ta la i le i tu la. O lo iai fo i le folofolanga e toi tutongi a matamai i le aso mua a perila o le Kinetic o se tasi o au nanga pito te le mo pasi tutonu o Wellingtoni e whaatau tai pasi numera lua, tolu, se fululua, lua tasi ma le lua se fulutolu. Na ta ua le taitai fono o le komiti mo le whela awa inga a le whaamalumalunga o pule ngā nuu a le ituma lo Wellingtoni, Thomas Nash, e te tauona o atu i le whaai unga o le maasina nei ua tutongi si itanga o ave pasi. Na loka ina se tau le ale a Wellington e maua mōlia le ofisa o tiute, ina ua ia whaasalalawina ni ata video o sauanga matanga e whaia i whanawiti i lunga o upenga o feso o tainga e lua se fulutolu tausanga o le tau le alea. O le ofisa au tua na whamalesa i linga o whanawiti e leilo loa masawa ina i le United States, sa whailoa ina i le ofisa o tiute a New Zealand lea mataa upu. Ina ua o la tau i loa ina ni videos na tuu i lunga i upenga o feso o tainga e le tau le alea. Na whaia suenga ma pueina ai ilo na fale i porirua i le tae awa na nafi. E tū la i le whaamasino ngā whaitu maa loa porirua i le awa uli o le aso. O lo o whaawa upea la tau suenga pe ona whaalia i le ofisa o tiute. O le aso le a whaia i se solo te a whaia o ngā wa awa o ngā a matai se lau i tutono le atunuu. Ina ia whaale leia la tau vai ngā tupe, whaatasi ai ma le tūlanga i a la tau ngā luenga. O le taimi mua lea o le a solo te ai whaia o ngā maia o ngā a mata, e le o toi talawhea ngai le porkalame o iai nei i le whatupenga o ngā a mata, pei ona whaalia le sui a le uni a le NZEI, Megan White. Na tā ua le pulesili o ngā a mata i New Zealand, Kathy Wolf i le AM. O le ato ai titi mātua e a awhia ai, e le te leni au nanga o le a tapunia i le aso, o na onisio whaia o ngā ia ua a mata o na solo te ma o le a te le se suinga o le a tupu mai i le aso. Ua toi filifilia loa ia le pātia le Labour, le susunga Chris Hipkins, e whaawa upea i le tofinga o le taitai o le vaenga wha upu whai, ai ua filifilia le tamaitai a ka mea se puloni, e whai masui taitai fōu mo le Labour i le neipaya inga fōu, e sui tūlanga ai a Calvin Davis. Lea sa avea masui taitai mo le pāti, sa whaalawi loa e Hipkins i le awa ulia na nafi tofinga mo le Labour, i le mai ai o le whanotanga a le vaenga wha upu whai i le asoana nafi. Sa tautino Hipkins e wha moe na te tau aveina le tofinga taitai mo le isi tolu tausanga o le paya inga. Sa ia wha manino foi, e le aisa isi o le pāti sa whinau e fia avea ma taitai, mai na o se puloni na tuina atulo na ingoa a wale palo taina o se sui taitai. E silia ma le fitu se fulua feta la le tino i tupe saito tono se ato, na whaao o atu e se urunga li i le ofiso leo i Hawke's Bay ana nafi, na la mawai tawhatafa o le awala. O le atu lanu moana na taatia i le awala, ma sa loka ina i se loka e whao ngai nai masini whaate konolosi, ma o se mea tō tino a se whale tupe, pei ona whaailoa i li potia leo. Sa o ina le tino i tupe ini nai minute mulimuliane, ma tu uina i le vaenga sa te tau ona taunu i ai. Na whaailoa Chris Wallace o le leo sue, e na te whaafetaia le urunga li i na mawaina le tupe, ona o le whaamaoni. Na matauina i se tasi o leo ua tele tausanga o avea ma leo, e na tele i whaalongo mua i se tala whaapea i le whase fulu tausanga talo na whaingaluenga i Hastings. E tau a awai e se tangata se tino i tupe whaapea e na te mawaina i le ofisa o leo. Ua iai se fuafuanga a se tamaitai en Wakago e pōlewa ai Hannah Pascoe. E avea ma se tangata mua e pōlewa ai e tausinio i taamilusanga o le tuunga wila vili vai. O Pascoe na tūlanga fitu i le taamilusanga mo le ipo le lalolangi le Paracycling Road Race i le Masino me. Na saunoa Pascoe i lunga o le First Up. O lona nau ta inga e fia e whesanga i malu i tau te leo langa. E fia ngai mase tangata e pōlewa ai. O Pascoe na whanau mai masenga se ufufonga
mana a matau na pōla na vaai i le 25 o na tausanga. O le tō angai ko Leni Masavali, o a walaia na whaalangolango i ai Pasco a o a mataio na maumali e atu lana vaai. Ma a veai malu i tau ini wha moe moenga e fia whai mo le lumanai, sa tele na tausinio i Malafoni, ma ole a tausinio i le cross country i le aso, feso soani malosi i ailo na tausonga Cara Williamson, e whai maona tai ala. Ua whaalia ili poti ale waka kotahi, e toa tele atu tangata manunua i le whaongaina o e-scooters na ilo ole au ti e wila ma tangata Sava Valley, ole afo le numero tangata au ina atu i le whale mai mo tonga fitinga, e maua olo o tango fia le ava malosi ma whaonga e-scooters, pe a whaatusa i le au ti e wila ma tangata Sava Valley. Na whaalia ele sue o le waka kotahi, e iai fuafuanga e mawhaio na fō i ai a whaalawelawe, e iai le whaititia o maila whaatulanga ina. O le vale luafe sefuluvalu ma le luafe lualua, e sefuluafe mata upu o manuanga na whaao o atu i le ACC o tangata manu nuai e-scooters, mai tusa ma le tolu sefulu miliona tā la le tupe na whaaluai, tolu afe se lau na si itiai i le luafe sefuluiva, toi pa u i le luafe 5 se lau mata upu i le tausanga taluai. O le teleo manuanga e afia i le ulu, mai te tauona whaamalosia le whai o pulo ti e wila, pe a whaonga ina e-scooters e tusa ai maripoti. Na whaasirasila e le komisi o whainga pālota New Zealand i le asona nafi, o lo o ngalu lue e fō ia se whaale tonu la ititi, po o nisio whaafitauli na afiai nisio whaamaumaunga o pālota na se ima vai atu nei. Na whaailoa le pulesili, e le tele ni pālota na afia, ma e titi lava so na afianga i le whaai unga o pālota mo vaenga wha upu whai, ma le ia afia i le whaai unga o le whainga pālota a toa a le atunuu. O nisio pālota e le isaolo na wha maumawina, e iai no fuanga wha pālota e lua i Port Waikato, ma le no fuanga wha pālota e tasi i Island. O le a wha maonia wha maumaunga fōu o pālota, ma sai nia le pulesili o le ofisa o whainga pālota, ma le JP. E lima tā lana tutongi e Robert mai pitone, e le aise whale no fuai, na anga i atu i le Working Men's Club i pitone ana nafi, ma whaia sana peti lima tā la mo peti petinga mo le ipua me le pone i le tu unga solo whanua. O le te o le lima i le fiafi na ua mai a le tu unga, na toia anga i atu ai i le TAP e siaki lana peti. Ma sa whaate ia Robert i le siaki ato lana pipa, e manumalo i le selau ma le ono afe tā la, o langona o le fiafia ma le whangai e tia, na whaalia e Robert i talafou. Ina ua manumalo le solo whanua o le Without a Fight, le asa peti i ai. E taalonga, o le afiafia na nafi na whataunu uina ai le tufanga whaailonga a le kalapota mai tae a Shandon, mo le whaaiunga o le nei tausanga, e lua whaailonga na whaamanuia ina ai se tasi o alo le a onga tāpolo Samoa i Wellingtone, le Wellington Samoa Golf Academy, le tamaitai a Teisa Mania Vaka, na manumalo teisa i le tamaitai Pitosilio na telea na Birdies i le kalapu, i le luafe lua ngai mai le luafe lua tolu. Masaya mawaina le ipu mo le Weekend Women's Sunflower Trophy mo le luafe lua tolu. Ua filifilia teisa e awai i le awa Wellingtone, lea e tausinio i le tamirusanga e whaia i le malai tāpolo a waikanae ma parapara umu, e tā aaloai ma le au mai Canterbury. O le solofanua ua whaingoina o le Without a Fight, ua avea ma solofanua mua tanu mai le luafe lua tasi, e whaamanuia ina i le manumalo o tu unga e lua i le tausanga e tasi, le asa manumalo ai i le ipo le tu unga solofanua me le poni, le Melbourne Cup i le asona nafi, whaatasi ai ma le Caulfield Cup i le tausanga lava le nei, o le lona lua i le o ipo me le pone e tausini o i le ali iti e solofanua, Mark Sara, le asa manumalo. O Salcom na tūlanga lua, ma Shiraz i le numera tolu. E tusa ma le iwa miliona tā la le taua whaai o le tū unga. Whaatesi ma le 8 miliona tā la e maua i le solofanua na manu malo. Ai lua se lau fase fuluafe tā la mai lea tupe e maua e le ti e solofanua. Tasi tesi ma le tasi miliona tā la na maua e le tūlanga lua. Lona tolu na maua le 5 se lau 5 fuluafe tā la. Tolu se lau 5 se fuluafe mo le lona wha. Lua se lau tolu se fuluafe tā la le tūlanga 5. Ma le tūlanga ono i le tūlanga se fululua na maua le tai se lau ono se fuluafe tā la. Tala fōwia mai lisi uafonga o le laumua mo le nivaenga o le aso.
o te whatala whātulonga te tono leva yaso leo whaafonga, o si mai el whaafonga I tala inisio mea lo te tupu ilo tātua tunu I Samoa. Ua mahe asu enga whaalo te whale sa whaia lea I leo po umau le wafu whaavao malo I mata autu, I le tō e sea I leo nisio mea tō tino mai le wafu, e pei o le pusa o loa po le container I a ua mahe o na te pena ina mo le awina atu I whafo, a se tasio whaipisi nisi saina, mai I le mai ai o Yesu e suenga, na whai loe le pulenga o wafo sa mua le sunga soalo kuresa soalo, wa toi whaafai ngā ruenga uma leo poia sa whaamalo lo I le teimi a o whi Yesu e suenga. Talu wai o le lava o mau e whaamao nia ini tuwa inga e whaasanga ia I lanto, o le maafuanga lea, o le toi whaafo ia tuwa o I lanto e ngā lue. O se tasio vaenga na whaai loa ni tanga ruenga leo I le mata opule nei, o le lava o mau e whaatino Isu e suenga, o na nasa ili atu ua whaalea ngai na uma mea po e antau le wafu e mawhai o na mawaini whaamtalanga po whaamau maunga, ai wawe ese mai fo I whafu ma le wafu le pusa o loa tangata seina, ma ua le mawhai I fo I o na wha wauso e suenga. Na whasiringia se whinangalo se tasio leo po na fie lalo le nei mata opo, peitai e le I fia tali mai telefou. Ai na whasiringia fo I le pūlenga o wafu, pe wha pe wheo na whaatanga I whaamatu I whafu le pusa o loa e le I mai asu e suenga. Peitai o le tali mai, o le whaita lia le tangata whaipisi ni se ana le pusa o loa, e le au I aisa lātou mano se anga. Ai o mea po e ata I na whaalanga ina, na whaalanga ina lava le pōtonu, na tū lai mai ele ngā o inga. A o wha wau le whaata moe ina o le sulu le file mu ale to manga moe popo ngā tia, e wha susulu atu ele nganga o le whiau o le te atu le isa wanga e wha sanga I tinamata maa I ta I po whanau. Ai wha ai loa nea I e se tasi o awhia o ngana o atu I ele wha asolonga o le sulu. Ni sa wanga se ta mai ono se funu mali tolu tausanga le matua, na wha atino lea I se tamaiti tēnā o le fitu tausanga. Na whaelo mai e sili niuli na jang telefou, ia la tau lava wha maumaunga, e se furma le 5 mata opu na wha to ai atu ai na toe aveanga I tua e mātua po I la tau na wha aulu tangi, ai o le whata moe nai o le suru lea, o toe oa ne ai niso I la tui ma toe reporti, le wha awau peo ia sa wanga o lo wha atino pe o na wha aulu mo moai tangi. O lo matua tali sa paie a fio anga, o nuu mai tuma lo, o e ka le sia, o a onga whawhai whiau, e o lava I whaulu lunga o mtanga ruenga, lo lātou langolango ina leo le sulu lo whaata moe o le file mo, e te atua I sa wanga I te tono le atanu. E toi whai umail whaata moe ina le sulu leanga I pia, e le asolo na se furu ma whai uinai poru kalame, lea o lo whaanga solo I le temi nei. Wasa putu lava le tula I mai o ni mu I te tono le atunu e a fiai fale po maota o ainga. E ese lava mafuanga, a o suesu engantanga luenga mai wha lave tutupu, na mauai o tūlanga wha le tonu mai waia el tise, a le o le waia ina o se maota po se lawa, o se wha le tonu o ni waia watuai, ma ua levan te tau o na toe sui. Wa toe lam tai mai ai a o tau whai wi ule nei tau sanga, e le wha lapo tongo tine mu ma wha lave tupu wha fosei. E na ia tautua nai a inga o mai sile vaenga saunga le muai, e le ngato me alu le ele tise, ai whape na fo ina mauti noa wa ta pe whanukesi ma isi tūlanga tūlai ma yeise afi, au le tu ua maota malawe a nga I ngā ruenga ma onga. O le anganga o le sui le ofisa le tine muna I whaai loa, au anga atu le whaai ungol nei tau sanga ma mauas tau sanga fau manuia, ia iai sa moa I tūlanga saunga le mō. E o mai le temi nei, e le Italia ne lava le sao wha I ngā li I mamatai o le fio anga o le visa le I moa, e le talo sanga leo I la tu suenga, ia I la tau I anta tau aia I la tau I maa, ma le na ia whana ina le ave masini a o ti le masini na sua I le tua oi, e whanua ia sa tu la I mai fe esesea inga tarui nei, ma le a fio anga o a whenga. O whae loa le komisina o mtanga luenga leo au pa aulongo I Tino Filipo, o se soli tu la fono le whaalafi nei se tangata o se o lo sa I lia,
Ma e mawhai o nā a fia fo I lātou I lalo le tūla whono, e lo lātou whaalafi no se tangata. Ta alua na tūla I maile nei whaafita au le vāo a fia o anga nei e lua, e le aise taso a fia o anga e lua nā a fia, o le awhai ngā ruenga o fia I male ave masini, e o fo I marua le malo. Pei tai o sa ilinga e a ngā I le whaatino ina leo ria sol tūla whono, e le whaonga ina leo nia o penga matautia, o lo whaawau Yesu e su enga ale matanga ruenga o leo leo. O tala ia mai lo tātou tunu nei fo I o ngā tutono le vaiaso, on via Samoa, whasoi foia. Na ua whaafonga le tātou tulu I whaapoponga muli na o tātou telefon tātou tala mai sa mō mo nei a sululu te Moses whaapoponga ia e le te masani le aso a tai hao mo le te minei whawau tu musika sui whewhiloi tau tua si whonga la mō Wellingtoni. Ai le tau wane a I ta I se whatatau Awe le alo whai Wasa ona whai kuana to see tangata I really leo te tui tui atu Tungai ole whai toto A tonu e te tala ina mai Dia I so alo Patu isi o tino Ai le tau ma te watili ai lo ino ino Ai lea o le pau le pau Palai o na o alu atu E te ina Samoa ni o alo whaanga moa to see tangata I really leo te tui tui atu Ungai o le whai totoa A tonu e te tala ina mai Dia I so aloha to see tangata Ai ui leo te tui tui atu Ungai
so aloha. A tonu e te talaina mai dia I so aloha. Sa payola umiti mo maleananga Vaya oele suiti Tau sani mayo manu Manu oleva veao Ile manongi Manongi o fumala Sa ili Awasa payola umiti Mo ngaleananga Vaya oele tau sala Ua miti ia ilela Le sau avea mau Le malingi o loe mata Tau lava ina o te patu Susana mai o manu Pale mai o so manatu Mo ngaleananga Vaya oele tau sala Susana mai o bandu Pale mai o so manatu Mo ngaleananga Vaya oele tau sala Mo ngaleananga Vaya oele tau sala Mo ngaleananga Vaya oele tau sala Le atu wala fo ia moa o lo susulu mai ai pe o se ata wanga foa tama le felela be se masina atoa a faia timu ia malaina la malanga be a fa solo atu le fa sale le anga le vai luanga mataki tuna I fa mai loa le ayo sulu fa inga o lo ma pusanga le na awesa mo ai fa longa ata mai le longo a wane e fo
ole felela ua solo Samo ai falong ata mai lelo wane e ofo ole felela ua solo Apai te pita ma fai le vai puno le ola le vai ole lima sasa ono le vai fa nuanua me te tama fale tane ma le vai ole lule pave sonse fala vela ve ma pulo to ele o sangue mai mo ma si ufa ai pe ai ma mala filinga o fa nua tano e pa ma yai lau sina fa amalu no le ta ele ngai sa mea ma tu e tu e fui fatu o ma o talale na awesa mo ai falo ata mai le lo Wane e ofo, ole felela ua solo Samo ai falong ata mai lelo Wane e ofo, ole felela ua solo So we are love anga say you tie ba ifanga oya yo tole ko male a honga na chama eto a no felela masani uma fana lese bona cielo tuna ole atalava la one one masi ona la panua se senga yo fo konga pe asulu yelela ole vai fo tole tola wagi pisanga malua yo fo konga ma e mo biti ipelela awesa mo ai falo ata mai lelo Ole felela ua solo Samo ai falo ata mai lelo Wane e ofo Ole felela ua solo Samo ai falo ata mai lelo Wane e ofo Ole felela ua solo Samo ai falo Ile pala pala Ua peio se fasika pole nie maua mai me alo faule fa Se mea lava a faina ta Ole valea ilea ona Wafa a vai matua E tu mai o se amanoa Fai mai ele o saltare ni lea mai lea tua Ai to anai le fato anai mawai so manuia Walu loa ile makiti o te faatau mea mata Sau le papalangi mai fafo Tatawhei fo uloi mata Maselo umoa ina uangangu mai e solo atoa Migo ingilisi Oa utalo e se le tawata Se mea lava fainata Ole valea ilea oga Wafa avai matua E tu mai ole amanoa Fai mai ele o sautale ni lea mai lea tua Ai to anai le fato angai mawai so manuia Awalo ua vanua o te anua ini o sila Wa au mai no pepa fatu Oka ta te leiloa Watu si ole aso ile avano e sani e lo uingoa Walo uingoa wa mata te tele ile avanoa ole ata Se mea lava
whaafaingata o le balea I lea onga whaavai mai matua e tuo mai o lea manoa whai mai e leo sautale ni lea mai lea tua ai to anga le whaato anga e mawai so manuia Whaatoa o le pasina o tatari pea lo uvisa Ua oso mai o lo ufia fosu E pio pio o le ofisa A e moane o le ata ua ali ali atu le matanga Ua no no ala uoti I le fale sili o na faisa uama Se mea lava whaingata o le malea I lea oma Whaavai mai matua e tuku mai o lea manoa Whai mai e leo sautale ni lea mai lea tua Ae to anga I le whaato anga noa e so manuia Ae to anga I le whaato anga noa e so manuia Ae to anga I le whaato anga noa e so manuia There's a coconut grove where life is entrancing and their sweet home will find romancing and love for two by the light of the South Sea Island moon. There's a coconut grove where your happy lover will do his part and soon discover a rendezvous in the shelter of the tropical lagoon. Palm trees will be swaying while steel guitars are playing. Believe what I'm saying, dear. I swear it's true. Well, there's a coconut grove where I'll be confessing the simple truth that you've been guessing, sweetheart. I love but you. Palm trees will be swaying while steel guitars are playing. Believe what I'm saying, dear. I swear it's true. Well, there's a coconut grove where I'll be confessing the simple truth that you've been guessing, sweetheart. I love but you. Sweetheart, I love but you. Oh, Yesu, ole vine moni, a olala itato. Tato a o Yesu ole loko Wafio Yesu ile langi Ai suua ole neila la langi male pono a inga Ia o tofe alofani Ia la ubele Ia la ubele Ia la ubele ya emana tu ole awala ebala lua asanali awane I eto etepa itua Ona po ole sele selenga Safaya ole vamenga Wa emai ina ole lua la wi a ole faiva Satumu ole motu o tangata Ina ua pa mai lea langa ia no fosauri Ole a fia mai le angana Ia la ubele Ia la ubele Ia la ubele ya emana tua Ole awala ebala lua Asanali awane I eto etepa I
anga elupe ole taheo tau sangi mai manu ole vabeao Osoa ele fetuao Wala talata fo ikinao Tau tala ile puanga ngana Longo ni iti e longo ina ihama Seo tau sufono tala tala Isa mole behina oleva Sa awele la e se iangi mai Galue ole sami se io se atuai Fetu e ole langi sawi se e ta umai Lo fofoma fia fa alongo ai langona leva i vai O uma fau ngale uma Peo se lupe olona pupula What to do, matu ilunga Musulungi ayo samoa uma Lese una mata ina Wale ai fo ise trelangi tila Le lupe mua se ifa amano sina Ai oli believe Awele la e se iangi mai Galue ole sami se io se atuai Fetu e ole langi sawi se e ta umai Lo fofoma fia fa alongo ai langona leva i vai Iangi mai Galue ole sami se io se atuai Fetu e ole langi sawi se e ta umai Lo fofoma fia fa alongo ai langona leva i vai Awele la e se iangi mai Galue ole sami se io se atuai Fetu e ole langi sawi se e ta umai Lo fofoma fia fa alongo ai langona leva i vai Leto e fa alua ina oe Sia ufana we fai maia oe Leto e fa alua ina oe hani Oe la upeleto atasi
lalu Dari nofo mayunga Siyuhu fayatu Iluma ole atua Faya ilene itautonga O ole ale umi o te olai Ele toe faya sa ufa ai mohi bonga E toe fa alua ina oe Tu mau oilo fa amoe moe Be e te alu atua Tu mau oilo fa atu Le te tala ina la tafe maina Oile o tina te le mawhaia Mamalu sai o ulunga Tule matena Vai atina i aso Manai masina Mami wa ese aoe O sila uva ai o inga Wale vale po Saulo ule fia fia Nasalo sano loto Se a ofe a ubu E tau to mai ai Tinga lava le tumu o tangata Se a e tangi ma e fai mai E toi fa alua ina oe Tu mau oilo fa amoe moe Be e te alu atua Tu mau oilo fa atu Le te tala ina la tafe maina Oile o tina te le mawhaia Mamalu sai o ulunga Tule matena Mami ele ai se isi Te mawhaio na suia Tu salama beto e faiso aina Ele suia lava lo mato tama Tu anga e te talo i le atua Fa amanga lo lau tau tonga O ofe lava e te alu i le nei lalo langi Ia mana tua mea le ta uti noma Mami ele ai se isi Te mawhaio na suia Tu salama beto e faiso aina Ele suia lava lo mato tama To anga e te talo i le atua Fa amanga lo lau tau tonga
le anga fa lalo e toe fa pelo e toe tatu tunu nei te mo le woli na tu le o toe ono minuto toe ne tale le tu la lua tale tu la lua tatu lima matatu fa to fa ya wal tu tu si fongo lo mo mo nei so lulu mo le tu la nga fa tai na tele o ma tu roto pe yo tatu tunu ya ono tatu ma ftanga nei fo ya so mai le tu la fitu tai ya si o mai fo nei te mo la so ya le tua tail ma futa mai lo tatu tunu ana tu fa pau mai fo east tu tatu le Chelsea fogo lo mo o le nei so le so bangu ne november tatu sa valingo nei tu sanga do afe do se fumo tol batu tia so foi oi malu po nga ngalo tatu tunu se opposita se ngana o tau tu o le tau mali o papa le fa fo mai fa mangalo mele tau tu la fo no le na ya se fa le tonu se le o tatu o nanga o poto lava tau tai ya se lava na tu yama rutelina fo fa ngol nei a uli ya me se fa nga so la tu le fia na nei tatu tu e feilo ai ia i tau li tu la fitu le sunga le o ya tu fo fiso le sunga fo ya tu va tasi mai ava dia la tu te to lo tu fo tu maftanga ila sa tau ya mo nei te mi le a uli ya ma fa fo mar tatu tu ma tu fa to fa se fua ya la fa so nga sa mo to lu atu polo kala men ya so mai le pespisanga nei mai ya sua felice Mikaele wa su mo wanga ona o lo fa mai no dia te le so a se fo ia